Гэты. Усё. Так, мне павінна быць Ой-ой-ой. Трэба яшчэ накінуць на яго. Накінуць трэба. Накінуць трэба. Так. Усё, музыку я больш не чапаю. Я проста зараз з YouTube уключуся. Фільтры. Трэба тут накінуць лімітэр. Noise suppression. Noise gain. Не шумнее нічога. Кампрэсар стандартны, можна зрабіць. Экспандер стандартны. Лімітэр. Так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Зараз я перазапушчу. Я ўжо перазапусціў. Гульня крыш. В принципе, гульня крыш. Курва. Во. А, слухай, у мяне ж гульня яшчэ выстаўлена тут. Ё-моё. Вось стандартныя лады гульні. 15. Чат. Ну так, конечно, і чат зноў з'ехаў, таму што ў мяне крашнуўся нахрен этот стримлапс зноў. Классное ПО. Там дычалы. Здорово, летотельник. Такс. Ну-ка. Трэба кудысьці пагрукацца. Стримлапс чихае, так. Я гульню ў слухаўках амаль не чую, на стрыме яна крышыць. Што за хуйня? Як гэта? Калі так зрабіць? Раз, два, три. А, я ж мог проста ў слухаўку зрабіць сабе гучней, і ўсё. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два. Нармальна. Так, джаз зараз я ўключу з Ютуба проста, і ўсё. Royalty free jazz. Mix royalty free jazz. Вось нейкі відос на 2 гадзіны. А. Раз, два, три, четыре. Мы, здаецца, усё наладзілі. Зараз праверачка. Можна крыху на. Я зусім не чую гульню, чым? Што за фігня? Ну лупані. Не, гэта ненармальна. Ай, так. О. Ну, бляха, мінус 25 децибел на гульню фігачыць. Это что за фигня? Я яе проста не чую тады. Офигенно. Не, ну классно, конечно, что у вас чутно гульню. У меня-то не чутно. Рэальна ледзь-ледзь. Пераскажаце, можа, вы мне яшчэ і агучыце ўсё? Что за фигня? Минус 15? И не, ну это реально некая фигня ненормальная. Дайте я погляжу, покопаюсь в микшер. О. А што, калі я зраблю по-хитрому? Слухайце, а што, калі я такі? А, ну так. Не. Я толькі твіча бачны. Мне здаецца, ніхто нідзе больш нічога не пісаў. Так, ніхто нічога не пісаў. На відэа павінна быць з усіх сацетак, але я не ўпэўнены. Рыфы пачвароў. Elgato HD. Ну-ка. Так, это вот. Это трэш, не. Оу! Боже, як гучна. Добра, я тады. Ну, мне занадта гучна музыка атрымліваецца. Прычым у мяне ў слухаўках вельмі гучна музыка і ціха гульня. На стрыме просто наадварот усё. Я пакуль не разумею, чаму. Дайце мне пару хвілінак яшчэ. Ёсць у мяне, конечно, падозр. Все замьютить. Мьют, мьют. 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 Угу. Бокс. Аудио тут. Увогуле нахуй. Давать. Сталкер заразіў. Да падобна, што ён пакусаў настолькі, што ўсе аномаліі нахрен сюды. Ну. Зламаў мне нафиг микшер гука. Угу. Присядать. Вось так, реально. Ну-ка. Accept gift. Угу. Ну, я хв, што застаецца толькі, улікваючы, што я гульню не чую, мне трэба зрабіць тады яе тут гучней. Так. Так, напэўна, зраблю. І, можа быць, я штосьці пачую. Не, ну штосьці ж. Да. Не, гэта не першае праходжанне. Я ўжо гуляў у гэтую гульню. Трэба папрысядаць, гульня ўсё яшчэ заціха. Ё-моё. Як яна можа быць заціха? Чую, як яна крычыць. Ну добра, зараз зраблю. Оп. Ось так паспрабуем. Не, ну гэта досыць гучна. Добрай раніцы, Локі, добрай раніцы. Так, ну, я спадзяюся, не будзе больш перакрыкваць. Бярэм пісталецік. Норм цяпер, добра. Тут напісана «ноўтбук». Ого, мне месенджеры ноўтбук далі. Здорово, мужик. Well, I'm just Вельмі цікава. Ну, што, трэба ісці ваяваць. Калося музыку, а ты не чуеш музыку, так? Ось так, есть калі. Што зараз скажаш? Waking. Пагналі ў ярму. Ну ўсё. Працуе, не чапаем больш, не чапаем нічога. Ога. Рукі ад гэтага убралі. Як я кажу? Стримлапса. Працуе, не чапай. Так, можа, трэба, напэўна, зброю нейкую ўзяць. Я ж узяў зброю. А дзе зброя? Што за фігня? А, я не забраў. Ну, добра. Я не забраў сякеру. Клас. Я малайчынка. І гэта маё не першае праходжанне. Так. Я такі малайчынка, што сякеру не ўзяў. Дайце сякеру. Дзякую. Мішка, ну, усіх парвем, так. Не, ну голымі рукамі я не настолькі не першае праходжанне, каб голымі рукамі біцца. Хаця тэарэтычна гэта магчыма, пэўна. Да 100% магчыма, камон. Гэтую гульню ўжо прайшлі на бананах, так што, ну, всё может быть. Поехали. Трэба пазбіраць лут паўсюль. Ну-ка. Мужик, здоров. Что, где тут все кровавики? Реха, дайте реха. Не, не вы, не вы. Тю-тю-тю-тю-тю. А вось тут, што, здаецца, было рэха дзесь. Ці тут. А, тут, напэўна, молата. Ну, ага. Здоров. О. Есть. О, е, можна будзе палепшыць. Ну і чаго ты сеў? Ла. В этой гульні ёсць магчымасць забінзіць жэсты гульца, ну, не гульца, а гэта жэсты персонажа, то бок там памахаць рукамі, сесці, всё такое на гіраскоп геймпада, то бок заціскаецца кнопка, машаш геймпадам, персонаж пачынае нешта рабіць. Але яно не працуе. Кожны раз робіцца нешта іншае. Ці не робіцца ўвогуле. Я буду проста вось так махаць, і ён будзе кожны раз нешта новае рабіць. Вось такі вось гімік, які не працуе. Вось гэта. Ай! Чаго б'ешся, э? Блин. А цяпер ігнорым гэтых хлопцаў. Барбекю зона. А мы не. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Як тут хилиться? Не гулял давно. Ай! Вось, я намагаўся падняць вось гэты айтем, но замест гэтага я просто і уже. Нет, тут можно выключить. Тут? Не, не тут. Ну вот. Ага. Як вырубіць? Не? Добра, придется так бегчы. Не, мне спачатку трэба сюды, напэўна. А ты чего бьешься? Так. Золото, ага. О, і факел. Класно. Дякую за лазішку, зараз викину. Тут легче. О. Ерика зробила комбо. Причина. Cold Blood. В слоненишниковом поле. Слоненешниковая оргия. Ай! Ой, ой, ой. Приперся. Хотя 6 вялов, нормально. О, это ну как тут, конечно. Отъелись, лезть летают. И аллея. Аллеи можно кидаться у гэтых у пачвараў, потом подпаливать их, и будет больше дэмэдж. І сюды, здаецца. Икс. Ось гэтыя собаки могут кусать мне сраку. Я не хочу так. Так, а где я? Ой, я ведаю, где я. Мне патрэбна гэта штука. Ой, сядзіць, інвалід. Угу. Сядзіць, чакае, калі там застрэліць спіну. Так, Катя. Мало? О! А он мне уже хопіць на улучшение, напэўна, так. Зараз праверым. У ідэале зрабіць паляпшэнне да плюс 2 перад тым, як ісці на боса. Ну-ка. О. Fortify. Оп. Круто. Плюс 1 зрабілі. Далей. Ту-тум, ту-ту-ту-ту. І адсюль уже, як адсюль бегчы да пачвары царкоўнай гэтай? Здаецца, памятаю. Так, трэба будзе гэта і вось гэта магчыма. Як гэта карыстацца? Ну-ка. Проверить. Ага. Квадратик. Пойду каменчиками кидаться. Стоп, я не туда пошел. Блин. Угрожаю мне, а? Мужик. Ай, кнопка загасла. Добра, каменчик, гэта, конечно, классно, але не, гэта не классно. А, яшчэ не трэба схадзіць забраць сет. Прыгожа. Забраць яго можна. Я памятаю. Пэўна, кудысьці сюды. Ага, вось туды за гэтых чароў. Здорово. Здорово, собаки. Адсюль. Пэўна, сюды. Це можна піднятися, можна. Я дакладна прыйшоў туды, куды трэба? Пэўна, сюды. Ну, пацушкі. Даруйце, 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 мы не до вас. Ага, тут. Дякую. Ей, першая смерть. Та-та-та-та-тум. Давайте цяперака можна ісці на фэшане да Шварцер. Там под джаз рисовать. И там вот больше офигенно. Так, 12. Ну, вот. Ледзь няма чым амаль Конечно, крытычна. Эй, давай. Ну что, где пошвара? Швара, давай заранее. О, пошвара дала заранее. Ну. Першае, што ты мне зробіш? А, ну так. Ты мне адаб'еш твар, я зразумеў. Апошні раз я праходзіў гэтую гульню 10 год назад. Не, меньше, меньше. А чаму мяне сюды? А, потому что можно записать. Але мне не трэба. Я не хочу. Я не буду прамацоўвацца. Я не буду удасканальваць персонажа свайго. Я хочу паспрабаваць на BL4. Ну, прынамсі, першых трох-чатырох босаў. Іх я ўпэўнены. Не, не сюды. Поехали. О, вялый нават тут, классно. Где она пошла? Иди сюда. Ай ты ж! Валера, что ты робіш? Не ешь, не ешь меня. Ну. Не-не-не-не-не, так. Это лицемерно. Ой-ой-ой-ой. Это что? Отсекши сраку, отсекши сраку. Классичная тактика. Сохранить срак. Ай, мог бы дабіць прыгожа, але не, ніфіга. Дёрся туды. Так, добра, першага боса мы перабаролі. Ой, мяне аж на пульс. Так, цяпер, дзе Гаскойн? Мне патрэбны Гаскойн. Ён занадта шмат на сябе бярэ. Вось гэта реально не прям. Может, здесь. Что с ним? А, не-не-не, мне не сюда, мне не сюда. Напэўна, трэба ісці ў каналізацыю, так. Заунеслай. Коин. Коин. Гэта гучыць як назва крыптавалюты. Ай! Ручечка лянула. Не, маё рэха. Я ж цяпер. Ай. Нібыта яно мне. Хаця, не, насамрэч, ну, чаму не? Трэба забраць, бо трэба неяк будзе накупіць паперы на шанты, на зброю. Плюс накупіць іла. Ти зараз 7, 2, 1. Вже наверх. Треба буде спати довго. Здорово, Гулет. Дзякую за добро. Здорово, здорово. Майс. Так, пайду з гэтага боку. А, і тут. Забыли, да? Экс, о. Ну-ка. Вот жа пацучыная пыса. Аддай рэха. Жрал. Что? Пули. Ну, не бачу гору. Проходим так, я пришел. Пришел. Оп. Давайце мы не будзем пра гэта размаўляць. То, як забіваецца гэты ботик. Давайце, ну, зробім выгляд, што ніхто нічога не бачыць. Хорошо, ну. Бач, вялы. ПК, не, на ПК Bloodborne не выйшаў яшчэ. Але ёсць эмулятар Shad PS4, здаецца. І на ім Bloodborne ужо больш-менш нармальна. Ужо нават пачалі рабіць эфекты. Там эфекты дыма наладзілі, эфекты вогня наладзілі. Так што, калі цікавіць, можаш спрабаваць. Праходжанне Elden Ring, ну, мне спадабаўся вельмі Elden Ring. Я люблю Dark Fantasy, я люблю даследаванне. Даследаваць свет, бегаць. Вось. Таму я і люблю From Software гульні. Так, не, ну 5 вялаў на спокойно. Трэба больш. Вось так, Эрык? Не бачна было мікрафон. Ніфіга сабе ён выжыў. Вось так, трэба ніжэй яго. Вось гэты дэмэдж гэтага так званага рэпоста удара, калі станеш ворага і вырываеш яму усе вантробы. Вось дрэнна было, я зраблю проста. Вось, гэты удар, дэмэдж гэтага удара залежыць ад узроўню персонажа. Таму, калі праходзіць BL4 челлендж, то бок не левелапаць персонажа, гэты удар проста, ну, бескарысны. У выніку становіцца. Проста, ну, не дае дэмэджа. Супакоіўся і ледзь варкатаў? Ну, добра. Я проста зраблю мікрафон вось амаль на максімум. Чуллівасці. Мяне будзе добра чуваць гэту штуку. А, божа. Званочкі, нафіг яны мне патрэбны. Такс. Гандляваць. Ну, 27 штук могу купить. Молотова можно купить. О, таксама класс. Так, ну, так можно же Гаскоина забороть, просто молотовыми закидать. Нафармить или что, и все. Ліхтарык. Я накупил себе. Ду-ду-ду. Не, ну, Эрика, а як мне не супакоіцца, калі, ну, чулова праходзіцца ўсё? Паджаста такі. Та-та-та-тум. Тут есть проход? Тут той бок. Ага, тут няма праходу ў той бок. Добра, придется забивать. Так, давай кулі. О, яны мне патрэбны, ну чал. Ну так. Жа ў гэтага будуць. Дай кулі. О, нормально, 4 штуки. Ну все, можно идти на Гаскоина. Мужики, вы мяне не бачылі. Давно на платину перайшоў. Так, платина Bloodborne. У мяне таксама ўжо Bloodborne. Насамрэч, Bloodborne досыць проста праходзіцца на ўсячы. Няма такого гаўна, як у тых же Dark Souls, дзе трэба сабраць усе пярсцёнкі. Якіх там, некаторыя з якіх там плюс 3, плюс 4 версії, плюс 2, плюс 3. Трэба праходзіць было. Вось. План на ближайшие 10 хвілін — дайсці да Гаскоіна і на ім памерці. Толькі гэта быў план на ближайшие 2 гадзіны ў яго, наколькі я памятаю. Ай. Дзякую, дзякую, дзякую за каву, дзякую за рыбу. Дзякую табе. Ну, зараз паглядзім, хто ў нас памрэ, я ці Гаскоін. О, я гляжу, што я памру. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Не-не-не, складзі сякеру. Складай сякеру назад. Blood. Oh, it seems to me Ніфіга дэмэдж у яго. to make a man sick. Но-но-но-но-но. Но-но-но-но-но. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Лера! To show your true face, eh? But a sporting Are you winning? No. Вітаю, Кацін, вітаю. На жаль, першая спроба. Не. Першай спробы я яго не забіў. За мужчыну на гэтых могілках неветліва. Ён крыху з глузду з'ехаў. Ён падобна, што наразмаўляўся з жонкай сваёй, я помню, так. І она там побач тусуецца. Скажем так. Ой, я ж з гэтай з дзяўчынкай не паразмаўляў. Дачкой яго. Голову зняў? Так, насамрэч. А, у мяне куляў не хопіць зараз на яго. Хутчэй за ўсё. Да якщо, боже, молотовами закидаю, мне их 8 штук. Допустим, все будет прикольно. Дзе там тая дзяўчынка? А я не памятаю, як да дзяўчынкі ісці па скарбонку. Не-не-не-не-не-не-не-не-не, не трэба мне гэты вогонь. Могли бы кулі пакінуць, конечно, на себе. О, дзякуй. Вось гэт чел добры чел, а астатнія не добры чел. Данте з Devil May Cry забіў. Сэнсе, які Данте? А, ну, мувсет насамрэч можа і чымсьці падобны. Дзе ён на мяне? Не, ну лук, а? Не, мне докладно не хочется. Ну, можно так по лесе просто колупать его. Ой! Не-не-не-не, не падыходзь да мяне, не падыходзь! Мгм. Два удара и сваливать. Застагерить его нормально не отримується. А, не-не-не. Ай! Да! В ликантропной форме он, конечно, еще больше агрессивный. Он так звичайно агрессивный. Які мужчынка актыўны, ён вельмі актыўны, гіперактыўны. По железу, ну что по железу? Ну, PlayStation 5, все по железу. Скотина уворачивается, так. Насамрэч яго можна забіць чызінгам. Для гэтага дастаткова просто падысці і стаць у одну кропку. І ён просто зваліцца нахрен за межы ўзроўню. Просто не тактуе. Але ж гэта не цікава. Мужики. Кули. Ну, вялы. Добра, прыйдзецца без паравання яго забіваць. Яшчэ і сабачка. Мара-мара. А ты не бачыла Гаскойна ні разу? Не? Гэта насамрэч першы абавязковы бос, і ён, так бы мовіць, скілчэк. Эць. Ну, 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 ну. Нафига тебе гэтая сякера? Не дурная. Не ў мяне кідай! Huge face, eh? But a sporting hunt it was. Так, гэта якая чацвёртая спроба была? Боже, я забыўся зрабіць каунтер смярцей. Дарма. Дарма. Гэтая сякера нам трэба. Мне здаецца, яна не падыходзіць па параметрах. Можа, і падыдзе. Я не памятаю, якія яе патрабаванні да статоў персонажа. Але, ну, гэтая сякера насамрэч не прышпільная, яна зручная, сет клёвы. Асабліва, калі супраць натоўп, якога біцца. Але ў яе па босах дамаг менш, чым у гэтай вось. Гэтай вось штукі. Гэтай. Ой, не-не-не-не, я не туды хацеў, мне трэба. Не-не-не-не-не. Ай-яй-яй, ай, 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 ай. Дзе? Иди отсюда. Есть там. Вось, не сюды трэба, мне трэба сюды. Раскольник. Я свои волосы увеличить. Ой. Чатыры кулі, ну чатыры маловато. Мгм. Ой, віальчыкі, нормально. Хаця чатыры кулі можа хопіць якраз на першую стадыю, дзе яго нармальна больш-менш можна параваць. Гэта зброя завецца сякера піла. І піла сякера. Неяк так. Дзе яна? Цоплівер. Піла сякера. Ну, бо калі так падумаць, то, ну, такая огроменная штука вось, металічная, такой таўшчыні сантыметры 4-5, яна будзе важыць кілаграмаў 10, напэўна. Вось такое вось огроменное. Ой, нават больш, кілаграмаў 15. Вось такой вось хератой дзяўчынка гэта і маш. Б'е тут усіх. Такая нават калі будзе не наточаная, яна просто, ну, проломіць нахрен чарапушку і всё. Алло, а шарик будзе? Фига себе, шарика не будет. Алло, алло, а! Господь, выйдзе, откиньте мяч. Просто цудам якім я атрымаў. Керапіла. Офигеть, з іх нават молотовы валятся. Классно. Мы моцная жанчына, у нас моцныя рукі. Так. Астатняя зброя, якая ў гэтай гульні ёсць, яна яшчэ цяжэйшая, мне здаецца. Большасць. Вось так ты сустракаеш дзяўчыну. Что ты за говнюк, а? Скоин. Ну. Ідзі сюды, ідзі да мяне. Давай, давай. Добры хлопчык. Не, ну вось страляцца гэта несумненна. Куды ты? Вот же ж говнюк. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Не забивай меня. Иди сюда. Выкуси. Окей, пятая спроба. Я малайчы. Ух. Сардэчка колотится, божа. Ух. Так. Трэба ісці вытрачаць адразу. Грэха вытрачаць адразу, бо цэны падымуцца, і ўсё. І Bloodborne, так, стыль Bloodborne проста практычна. Не, ну так. Асабліва не гляджу на тыя гульні, у якія сама хачу пагуляць. Не баюся спойлераў, калі Bloodborne выйшаў. Ды якія спойлеры ў Bloodborne, камон? Ты праходзіш гульню, забіваеш усіх босаў. Усё. А, як бы, ну тут. Як, ну, тыпу, такога яўнага сюжэта тут няма. Ну, тыпу, ёсць, але ён зусім не яўны, як бы. Калі ты проста пабачыш усіх босаў, як забіваюць, ты ні халеры не зразумееш. Так што, ну, можаш не баяцца спойлераў. Ой, слухайце, я ж магу цяпер. О! Так, Эрыка, зробім калісьці. Касцюмы. Можна ж купіць цяпер. Это. Во, сет Гаскойна можна купіць. Косплей! Ей. Косплеем, косплеем, косплеем Гаскойна. Хоць што сякеру яшчэ дзесь надыбаць трэба, і ўсё. Дзіўна выглядае, конечно, гэтая жанчына ў гэтым свеце. Дзе можна купіць сякеру? Ага, вось тут так за 1100. Ну, добра. Той штаны ў яго класныя. У, гэта нагавіцы. Не, ну калі паглядзець, так то і ланцугі такія вісяць, пас які. Алік, праўда, ён неяк дзіўна носіць. Нафіга ён, ён жа не грэе. Ляжыць на плечах, ну. Пагналі. Так, а я паразмаўляў. Ой, я за Айлін не паразмаўляў. Трэба зараз ісці шукаць Айлін, напэўна. Дзе яна? Ты не голодный, хочешь фотографию? Не, Эрик, я не голодный. Ой, я ж казаў, гэтую жонку пакажу яго. Трэба патусіць пайсці з ёй. Эй, міс Гаскойн. Місіс. Міс, ужо міс. Э-тэ-тэ-рэ-тэ-тэ-тэ. Вось яго жонка. Містэр Гаскойн забіў сваю жонку. Эх, спадарыня. Шкада яе, конечно. Гаскойн быў паляўнічым, паляваў на ваўкалакаў, пашвараў гэтых усіх і з'ехаў з глузду. Гэта ён тут займаўся, забіваў усіх, рэзаў. З'ехаў з глузду настолькі, што забіў такую жонку. Ось так. Ось я йому на голову. Вось, а як яго забіць хутка? Чызінгам. Трэба ўзяць скарбонку ў дзяўчынкі музычную, выкарыстаць яе некалькі разоў, каб ён ператварыўся ў ваўкалака. Стаць вось тутака. Потым чакаць, калі ён прыйдзе, ён зробіць скок, у гэты момант трэба будзе ухіліцца, і ён паляціць вось туды. І здохне. Самы просты спосаб яго забіць. Я ведаю гэты спосаб, але пры гэтым я не карыстаўся ім ні разу. Не, гэта не наш шлях, не, гэта не наш шлях. Наш шлях — гэта вось чацвёртым узроўнем гуляць у Bloodborne. Мне цікава, колькі босаў я адолею. Мне здаецца, Амелія для мяне ўжо будзе ўсё. Мяжою. О, нифига себе куфар. Бладгем. О, класс. Можно теперь бладгемы ставить у зброю. Дзверы якія прыгожыя. Хацелі бы жыць у хаце, у якой вось такія аграменныя дзверы цяжкія, што іх трэба вось так вось распіхваць кожны раз? Такія пашлі ў краму, такія, «Ааа!» А потым назад цягнуць. Я б, напэўна, так і не ведаю, я не ўпэўнены. І мацоўні не трэба так. Вось, ну, тыпу, як фізічная актыўнасць, так, мне падабаецца гэта ідэя, але не, такое сабе, мне здаецца, ўсё ж. О! Здорово, тетя. Тотка. Яна добрая. Не глядзіце, што яна выглядае вось такой вось непрыгожай, але насамрэч яна добрая цётка. Всё. Больш пра Ніпсел не буду распавядаць нічога. Нельга. Бляха, да Айлін трэба схадзіць. Я зусім забыў. Забыўся, трэба схадзіць, забраць там яшчэ пару гэтых каменьчыкаў крывавых. Але як выйсці? Добра, зараз будзем шукаць шлях. Всё нанова. Бабця, збярыся ў канцы канцоў. Гідрацыя. Дзякуй за вадзішку. Дзякуй, Кузьма. Хто у мяне там плавае? А, фух. Ох. Насенне. Костачка з цытрыны. Уже подумал, что моль залетела якая. Водичка с мясом. Не, без мяса. Это костачка была. Так, окей. Пойдзем тады звычайным шляхам. Так? Стандартным. Неяк у мяне гульня дзіўна выглядае, занадта яскравая нейкая. Можа, у мяне HDR уключыўся? Не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не-не. Тут штось ляжыць. Здорово, мужики. Ой, там штось ляжыць. Не, туды я не пойду. Але ж наш звычайны шлях — это не звычайны шлях. Ну так мы не шукаем просто шляху. Ну. О! Ага, вось там дзяўчынка. Як да яе прыйсці? А, і там дзяўчынкі, напэўна, ўжо няма. Ай-яй. Ай-яй. Ай! Чаго? Вы такие агрессивные. Здорово. Так, нормально, гэтых я забару. Опа. Мясцовыя незадаволеныя. Ну, вы меншукі. Я улікваю, що архітэктуру бліжэй за ўсё Гародня будзе, я не ведаю. Дзе, у якім горадзе Беларусі больш за ўсё засталося касцёла там якіх гатычных? Не впэўнены. Здаецца, ну, по одному, максимум по два здесь набіраецца. Не памятаю. Эрика, такое слово нельга, на жаль, выкарыстоўваць на твічы, так что осторожненько. Стрымераў увогуле могуць забаніць за калі такія словы казаць. Так, сюды, сюды. Так, засуджваю, засуджваю, засуджваю. Ад усяго сэрца, усёй душой. Ага. Экс. Куды так? Ну так, мы летаем под радарами, можем тут порно на самом деле стримить. За ўсё. Асабліва па які не ведаю, хайповы, по хайповую катэгорыю, дзе ты будзеш там 1050 у чарзе. Как бы и все, и можно спокойно порно стримить. Никто не заўважыць. Нифига себе она носит. Тина. Зялёная. Ой, яшчэ ёсць. Ну-ка, дайце папробую. Дзе гэта рабілася і як? Неяк можна заскочыць на гэтую агароджу, прайсці па ёй. Туды заскочыць, заскочыць з яе ось на той мост адразу. Гэтай спідранеры карыстаюцца такой тактыкай. Дзесьці яшчэ з бабкай не трэба было нейкай паразмаўляць, мне здаецца. Всё пропускай, ты хрен яе. А не, вось там, напэўна, бабка, ну. Угу. Вось, и все, можно ей отправить в собор. Эйди. О, сюды. Ну, такая есть ништяки. Не, реально вельмі дзіўна гульня выглядае. Колеры нейкія перанасычаныя. Не HDR уключаны. Дайце пагляджу. HDR выключаны, што за фігня? Неяк дзіўна. Хай будзе так. Працуе, не чапай. Так, неяк вось гэту фігню збіць трэба. Самому не полететь долу. Ай-яй-яй. І залітая крывёю жанчына. Была апранутая чорная, а цяпер чырвоная. Пять. Ага, тут стаіць нармальна. Во, вось мне вось гэтай штукі трэба ад яе. Мне мінус інтэлект, таму я ўсё гікаю з коктейлу. У такім выпадку, Костин, у нас с тобой одна гэта брейнсел апошні. Одна апошняя мозговая клеточка. Як і у Эрыцы, бо мы таксама рагочам з гэтага слова. А яшчэ кампот, напрыклад. Слова такое сабе для англамоўнага вуха. Рагочам з Эрыкай на пару. Словом. Ну-ка, мне трэба туды соскочыць. Летели. З якога боку тут? Ага, лут и там, и там. А дзе нармальны лут, а дзе ненармальны лут? А. Пастушки. О, то, што трэба. Там, напэўна, азарэнне. Стаў там такі. Ты чаго там забыў, пацук? Штось ты там знайшоў? Дай паглядзець. Не, нічога няма. Компоту. Ерики. А, у Ериці. Добра. Граматыка моя адзіная хіба. Нет. Помирает от граматыкі. А нафіга я сюды? А, я припёрся сюды за Элін паразмаўляць. Я з ёй паразмаўляў. Бок мне можна адсюль валіць, насамрэч, ісці далей. Атрымліваецца так. Так, гэта мне ўсё больш не патрэбна. Да мяне толькі дайшоў прыкол з кампотам. Ну, спатрэбілася крыху часу. Ну, што паробіш? Ну, нормально. Это нормально. Эй, мужик, а дай вогнемет, а? Дай вогнемет. Дзякуй. Толькі у мяне на гэты вогнемет няма куляў. Трэба пайсці рабіць крыху. Бачылі, як вогнемет стріляє? Зараз покажу. Дай. Не, не отдам. Я отдам. Давай. Ну, где там вогнемет гэты? А я могу его? Здаецца, могу выкарыстоўваць так. Тэкст, мне патрэбная ахвяра. Здаецца, нармальная ахвяра. Ну-ка. Ахвяра, иди сюда. Ух, прыгожа. Але кулі жре. Клас. Не. Да. Зжэрла ўсю шакаляду, ну, гэта, смачна табе было есці, я б скокнуў зараз у часе, каб табе пазычыць гэта. Смачненька было, але, на жаль, я не магу, таму рады за цябе. Малайчынка, і купім яшчэ. Дарэчы, смачная ж была, так? Вавілеўскую з'ела. Я ж не ведаю, як я. Напэўна, яе не каштаваў нават ні разу. Гэтай штуку щось задаць. Old Hunter. Чакайце. А что? Old Hunters? Это я что, в DLC могу уже залететь? А дзе ім скарыстацца трэба і як? Я не памятаю. А, напэўна, дзесьці. Можа, у могілках дзесьці тут? Не? Як? Тут ёсць увогуле. КВ. Что это было? Не. Вельмі смачна. Добра. Яна ў гэтым РКУ суперсамі прадаецца такія. Так што можна браць. Эй, ну і хрен з гэтым DLC. Докупіць чаго? Нам трэба ісці далей, осаў забіваць. Такс. Не, не сюды. Я нешта задумаўся туды. А тут, так здаецца, павінна дзесьці Эйлін стаяць, не? Чаму Эйлін няма? Ну і хрен з ёй. А, это не заўсёды ёсць. Добра, Ірик. Шчыт! Можешь со щитом погулять. Всё. Мужики, что вы хотите от меня? Идите в сраку. Зачинено девайсом. Боже, я не памятаю, куды идти тут. Гамон? А, все, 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 все. Згадав. Ось кудись сюди. Це щитом. Так, ладно, треба щит взяти. Є. Мужик, давай, давай, давай. Ось і все. Щит. Який щит? Просто здек. Это нейкі гэты, боже, нейкі ресурс відэагульнявы. Не памятаю назву. Гэта журналістыка відэагульнявая. Яны аднойчы выпусцілі гайд, як гуляць у Bloodborne. Там прычым у мастацкай манеры напісана было. Чел там так ухваляў выкарыстанне шчыта. Я думаю, гэта быў просто таўсценны тролінг, бо інакш я гэта не разумею. Не іранічна выкарыстоўваць гэты шчыт тут, ну, такое сабе. Шчытом камедыйнае праходжанне, ну. Чаго вы? Ага, яшчэ адзін. Ідзі сюды. Угу. Ту-ту-ту-ту-ту. Иди сюда. Боже, такие агрессивные собаки тут, конечно. Стрельбу в эту. Драку себе. Не, что? Кіну табе. Тут праход, а куды тут праход? Навошта гэта робіцца? Не памятаю. Яшчэ тут можна з непісем гуляць. Вось гэтага непіся можна забіць і сфарміць з яго бясконцыя гэта, як іх, божа, паперу маланкавую. Але гэта не наш багаюз. Take this. Давай, кооперей. А, не маланкавую, в эту племянную паперу. Яшчэ раз павязеш. Ой, не, не трэба мне нічога не распавядай. Я не хачу. Не хачу, не хачу нічога ведаць. Я хачу проста ісці і паміраць. Вітаю, Белгік. Гэта Bloodborne. Гуляю на пятай плойцы. Дзякуй за падабаечку. Дзякуй. Нам хапае агрэсіўных NPC для забойства. Так, я не хачу здраджваць нікому тут. У спіну біць. Нейкі зноў не чутно. Прыйшлося выкруціць на 30. Ну, гэта я, напэўна, проста ціха размаўляў. Давай. Версі трэба мне будзе пасля стрыма і зноў пасядзець, калупацца з наладамі гэтымі ўсімі. Гульню зашу. Давай я зраблю проста цішэй гульню крыху. Ну, 19, няхай будзе так. Так. Ту-ту-ту-дум. А дзе я? Я не памятаю, каб я тут валандаўся. Я не памятаю, што тут шукаць. У, тут кнігі. Што за сходы, а куды? Здоров. Ну что ты? Это все? Это все? Не, трэба гучней гульню. Я яе сам ніфіга не чую. Ну, ось так не. Угу. Bloodstone Shard. Куды тут спуск? Напэўна, ў стары горад. Рыярны. Ніфіга не бачу. Дзе? Во, ёсць жа ў мяне класная штука. О, іншая справа. Прыбачна, і можна біцца. Эць. Ну, дакладна стары Ярнам. Ці трэба мне ў стары Ярнам? Што там? Там крываглот? Угу. Крыніца чумы. Там можна і схадзіць, чаму не? Ту-ту-ру-ту-ту. Давайце, дзверы адчыняйце. Ой, 2500. Трэба пайсці купіць. Трэба. Можа, нават у мяне хай хопіць рэсурсаў, каб зброю удасканаліць. Давайце паглядзець. Ой, даруйце. Ту-ту-ту-ту. Так, паляпшэнне зброі. Ой, Эргана, дзякуй за вадзічку зараз. Мне ўжо падобна, што трэба на дэгідрацыю ісці. Адчуваннях судзячы. Ой. Так, не хапае аднаго шарда. Эх, шкада. Ну і ладно, затое можна каменьчык запіхнуць. Што каменьчык дае? 0,7%. Класна. Я ж магу іншы ўзяць каменьчык. Дзе тут гэтая штука? З Гаскойна. Вось, жонкі Гаскойна. Нейкі бладгем. Ён дае. О, 2,7, ужо лепш. Ой, Гатхампер, дзякуй за душу. Я на добрых руках. Не отдам. Boost Rally Potential, прышпілі. Больш будзе хільваць, напэўна, персонаж, калі будзе біць ворагаў. Так, Олд Ярн. Хадзім туды. Мне з Олд Ярнама што трэба? Бос? А яшчэ з боса можна. Здароў, дзіця Беларусі. Беларусборн. У мяне шмат мінушак. Трэба іх дадаваць проста ў тайтл, бо я дадаў аднойчы гэта Церабунда Гунса ды Ацехі чалавек. А вось потым я неяк падзабіў, падзабыў. Трэба дадаваць. Вось дзіця Беларусі дадаць. You there! Hunter! Didn't you see? Turn back at once. Мужык сядзіць там дзесьці на вежы. А дзе гэта вежа, дарэчы? Is now home only to beasts. Кажа, валі адсюль. Turn back. For the hunter will face the hunt. Да ідзі. А, вось там ён на гэта, на вежы сядзіць, вось на той. Перадзе. Запарыла Дарджилінг. Мне наліць? Я не ведаю, што гэта, але так, калі ласка, налей. Наливай. Нигде дуже мало. Ту-ду-ту-ту-ту. Оп. Добра, хадзім. Ой, забыў вытраціць рэха. Ай-яй-яй. Дарма это. Hunter. Yet, merciless. Half cut with blood. As the best hunters are. Хі. Which is why I must stop you. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Здесь там з гатліга фігачить. Ой, не-не-не-не. А можно не? Ой-ой-ой-ой-ой, щось у вас тут до холеры уже. Я столько не вывезу. Одному, калі ласка. Дякую. Так, Bloodstone Sharp. Ой, я змогу заробити поліпшення зброї. Эх. Антидот. О, гэта таксама спатрэбіцца. Ісці. Туды, напэўна. О, не-не-не, не сюды гэта можа страляць. Вось і я пра што. Не-не-не-не-не-не, вы што робіце? Ахаха. Як я іх. Як Дарлінг, толькі Дарджилінг. Я не ведаю гэтае слово. Што яно азначае. Сядзіць там. Гэта не сумленна з Гатлінгана страляць так. Чога я яшчэ адпомшу? А давайце не. Давайце не. Не. Давайце не. Эй, ратуйце, дарагія. Так, трэба гэтых неяк забіваць, яны не перашкаджаюць. Яшчэ адзін прыперся. Што тут забыў? Глядзіце. Так, там будзе паляўнічы, мне ён не патрэбны. О, што праігнараваў? Хуярыць на націск. А дзе націск? Я не разумею, куды націск трэба. А як гэтую штуку падпаліць? Тут можна падпаліць. Вось гэта вось. Вось там вісіць. Можна падпаліць неяк. А як гэта робіцца? Не памятаю, на жаль. А це ж халера побачила мяне. Зараз прыбяру. Зараз натоўп прыбяжыць дзесьці. Ай! Давайце вы мяне не будзеце забіваць. Ух. Эрых, я не чытаю да халеры паведамленняў. Калі ласка, не трэба крыўдзіцца такое. Я проста магу не заўважыць чагосьці. Камон. Мне не простая гульня, мне трэба канцэнтравацца на ёй, каб не падохнуць. Трэба завесці. Ну, скошыць трэба. А не, усё, зразумеў. Так, чат, хутчэй за мяне. На першым складзе. Ну. Дарджилинг. Дарджилинг. Сорт чорнай гарбаты? Морт? Какой морт? Ой, тут, напэўна, пад'ём так, на дах. Не, мне туды не трэба. Там сядзіць гэты злы дзядзька. Ну яго нафіг. Мне трэба сюды. Морт — гэта лемур з Мадагаскара. Неяк падпаліць гэтую фігню можна. Так? Так. Е. Гарыце. Сорт. Ну, трэба было напісаць яшчэ торт. Можа, горд. І шорт. Перамагла электроннага гаўнюка. Я, напэўна, першае, што раблю на тэлефоне новым, калі, ну, набываю сабе тэлефон. Вядома, мне як бы гадоў ужо не так мала, я шмат тэлефонаў ужо набываў, купляў. Я першае, што раблю, гэта ў клавіатуры вырубаю гэтую аўтавыпраўленне памылак, бо яна толькі перашкаджае. Так, трэба яшчэ туды пераскочыць неяк. Гэта будзе зрабіць ніфіга не проста. О, атрымалася. Яорт. Мог з'явіцца Эвард. Bloody Messenger Head Bandage. А, гэта касметыка для гэтых печалікаў гэтых маленькіх. Блин, а чаго іх там дофига-то выжыла? Яны павінны былі ўсе падохнуць. Голымі. Вось там жа вы стаіце. Вот жа ж халера. Давай, иди сюда. Не иди сюда. Жирный. Ай, нифига себе! Оп, так далеко дійшов. Уже близенько був ліхтарик. Ах, ненавижу клавиатуру на телефоне. Пальцы занадта буйные, как отправлять в правильных литерах. Так, у меня та же самая проблема. У меня огроменная просто колькасць абдруковак, калі я карыстаюся клавіатурай в телефоне. Трэба навучыцца насамрэч прызвычаецца да свайпаў. Ёсць, ну, гэта, вось так, як магію нейкую там маляваць на экране. Але я ўсё ніяк не прызвычаюся. Ну, тыпу, я умею карыстацца клавай, але не неяк. Неяк. Неяк не пачну. Сюды. Потым сюды. Сюды. Эй! Курва. Так, потым. Не зараз, чатик, не зараз читать. Не-не-не-не. Ай! Так, если... Бляха, яны умеюць карыстацца гэтай фігней. Пайшоў нафиг. Ха-ха! Лесвіцы толькі для паляўнічых. О, паглядзіце, пайшлі. Ну, ненавижу, калі Дуалінга прызнае мой адказ неправільным праз одну літару, якая стаіць побач. Так, гэта вар'юе. Сава злыдні, я згодны. А халера яшчэ і пагражаць любіць. Ну, я ведаю, дзе ты жывеш. Какая сова? Токсичная сова. Так, я прыбег сюды ізноў. Платыну ў Bloodborne маеш? Так, я таксама. Ужо шмат гадоў. Але яна тут, ну, не складана выбіваецца. Еп, сюды. Ти-ти-ти-ти-тю. А, можна ўжо туды не скочыць. Вось сюды. Эть. Ой-ой-ой, а чаго іх так да халеры там? Ой-ой-ой. Легче. Все забрал. Так, здесь тут шорткат буде. Ось там, напевно. Так, тут шорткат. Класс. Серка свап мені пише. Часом слово блетає. Угу. В этом годе пообещал, что кину свой маратон у больш за 900 дзён, калі яны не дадуць до конца года курысу ў Дуалінга беларускую мову. Не дададуць. Астаўся прыкладна месяц. Ну, карацей, не будзе у цябе больш стрыка. 900 дзён. Что такое ўвогуле морт? Ну, морт гэта, ну, тыпу, смерць. Смерць. Ну, прынамсі, у лацінскай, здаецца, мове. Што, вы падымаецеся, не? Ідзіце да мяне, эй, вы што? Давайце, давайце. Нармальна. Я іх клікаў за сабой, а яны такія: «Не, ніфіга, ігнор». Ну, добра. Ой, ну ім будзе больш шкада. Ай! Ну-ну-ну. Забіце мяне. Ай! Вы откуда взялись? Иди сюда. Ты мне туда сень. А, напэўна, у той. Ага, у той бок. Не? Ай, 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 ай. Ой, ну, полегче. Где проход? 200. Эй, яшчэ перашкаджаюць. Часам хачу патыкаць саву, але ўзгадваю, што яны замянілі супрацоўнікаў на моўную мадэль, і жаданне праходзіць. Ёсць такое, так. Трэба знайсці аналаг, але без гэтага гаўна. Лінгвалео, здаецца, штосьці падобнае. Але я не ўпэўнены, ці ён увогуле не расійскі. Хто такі? Дзе цюль? Эй, пайшоў. Не, я не хачу замедлиться, ну нафиг. Ты божа! Як ты заколупала, пошвара. Ну што, цяпер з табой паразмаўляем? Што ты там хаваеш? Или же тайненькая, ну. Пар, покажи. Не, лепш не паказвай. Ой, яшчэ адзін пры. Што, нажраліся крывёю? Это. Ну, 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 ну. Есть. А. Як туды прайсці, не памятаю, божа. Гамон! Гамон! Мне трэба туды. Вось там было. Не перашкаджайце паказваць, дзе бос, ну. Вось тут гэты праход. Ах. Вось цяпер можна размаўляць. Вось туды трэба ісці, там бос. А для гэтага мне трэба неяк туды патрапіць. А як мне туды патрапіць? Тю-тю-тю. З іншага боку, яны для нашага рэгіёну крышылі шмат чытоў. У мяне бясконцае жыцці, і амаль нідзе не трэба плаціць алмазамі, ніфіга сабе. Можа, гэта проста ў цябе баг нейкі здарыўся на аккаунце? Ну, неяк занадта шчодра. Даюць карыстацца сервісам бясплатна і бясконца, ну, тыпу, што? Тыпу, карыстайся даражэнькі, мы з цябе грошай браць не будзем. Сумнююся, бо калі выключаю VPN, усе звяртаюць. Хм. Прышпіл. The loot. Фігні. Не патрэбна. Ту-ту-ду-дум. Бі-бі-ду-дум. Мне здаецца, дзесьці тут праход быў, але чаму я яго знайсці не магу? Так. Дайце я дайду на дэгідрацыю на хвіліначку літаральна. Камеру выключыць можна, а? Угу. Так, пракашляўся. А можна ісці далей. Пу-пу-пу-пу-пу-пум. Не, трэба кудысьці туды шукаць праход. Да не падобна, што можна сюды прайсці. Трэба неяк туды патрапіць. Угу. А, магчыма, тут толькі для шортката праход. А ісці мне трэба. А вось сюды трэба. Божа, як я не заўважыў гэты праход. Дзе ён? Тут праваруч і адразу праваруч. Угу. Сляпы! Не бачу праходу. Так. За гэтым дымам хаваюцца пачвары. Я ўпэўнены. Во сядзіць. Хто сядзіць? Ай, ідзі сюды. Ах ты ж, ах вы ж гаўнюкі, ну. Взяли и дали мне забрать лут, ну. Нічога, нічога, я зараз ім усім адпомшчу. Усім хана. Так, ну, чатик не пошло. Глядзеў, што не толькі Bloodborne навечны ў турме PS4, але і Demon's Souls у вечнай турме PS3. Дык на PS5 же ёсць рэмейк Demon's Souls. Demon's Souls. Мы ўсіх запомнілі, каго не запомнілі, запісалі. Так. Зараз мы ім гэтыя твары раздрапаем усім. Раздзіраем. Ось, яшчэ сюды, здаецца, можна было сказаць. Ты куды? Ой! Дай. О. Куды тут ісці? Куды? Угу. Угу. Адзін тут? Бомба. Яшчэ і маем рэмейк у верхняй палове. Так. Тоні насамрэч рэальна дзіўныя нейкія. Яны свае франшызы вельмі папулярныя, супер папулярныя, выпускаюць на ПК, тыпу таго ж Спайдермена. Ці гэта аднолькавыя? А, гэта балюча б'е. Яны выпускаюць свае франшызы суперпапулярныя, тыпу гэтага Спайдермена на ПК, а, ну, не самую папулярную Bloodborne і Demon's Souls. Не. Тыпу думаю, што, ну, тыпу, вытрачаць на гэта грошы няма ніякага сэнсу, не варта, думаюць, можа. Кывы. Я іх не разумею, бо такія франшызы офігенныя. І, ну, камон, той же Bloodborne люди купляли бы, прычым добра купляли б. Сюды патрапіў. А куды мне ісці далей отсюда? Туды нельга. Demon Souls, ну, Demon Souls навряд ці так будуць актыўна купляць. Хаця, ну, тыпу, як гісторыю, чаму не? Так, значыць, мне кудысьці сюды. Угу. Ну, сапраўды лічыць, што затраты на порт не вартыя. Ну, магчыма, але, ну, неяк дзіўна насамрэч, як па мне. Бо ну камон. Мне здаецца, нават гэта паспяховая распрацоўка эмулятара чацвёртай плойкі іх ні на што, ні на гэта не пхне ў патрэбны бок, так скажем. Не намякне ім, яны не все равно не зразумеюць. Камон, гэты эмулятар называюць эмулятарам Bloodborne, а не эмулятарам PS4. Як бы, ну, тут бы ім задумацца, а чаго так людзі называюць гэты эмулятар? Чаму? І вся гульнявая супольнасць менавіта сочыць менавіта за гэтым эмулятарам, потому что, ну, я намалюю Bloodborne. Не, Sony пофигу. Яны просто не хочуць зарабляць грошы. Дзіўныя. Все ж портаваць гульню з плойкі не так лёгка. Ну так, але. Так, гамон! Ой, яны там папаміралі. Ха-ха-ха! Клас. Вядома, што гэта праца доўгая, але, ну, ім жа не ведаю. Не круціць барабан аграменны цяжкі рукамі сваімі. Гэта ж не на галерах грэсці. У вас ёсць грошы, вы даеце грошы кампаніі там тыпу Bloober Team ці яшчэ якіх там рэмейкі добрыя робіць. Просто дайце грошы той же кампаніі, што рабіла рэмейк Demon's Souls. І все, і будзе вам шчасце. Не. Ах ты, вот ты съел мои души. Ой, Реха. Реха крови. Так, забраў. Так, здесь тут быў яшчэ лут бегаў. Мне трэба яго забіць. А, уже сбег? Вот же ж холера. Зараз не на эмулятары. Не, эмулятар не настолькі добра працуе яшчэ. Толькі недавно, дзесьці месяц назад, я бачыў навіну, ці тыдні два, то навучыліся рабіць эмуляцыю вось гэтага эфекта. Дыма гэтага. Дым, туман пачалі рабіць. Не так даўно толькі зрабілі агонь нармальны. Ну, то бок, ну, як бы гуляць-то ўжо ў гэта можна на эмулятары. Але праблемы роўна яшчэ аграменныя. Там FPS дропы здараюцца. І ўсё гэта, ну, не тое, каб яны не здараліся нават на PlayStation 5. Але ось, што маем, то маем. Я думаю, если за паўгады дапіліць да ідэальнага стану. Не шалела. Ох ты курва. Што ступится? Тацку, а? Ідзі сюды. Ну, давай, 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 што ты зробіш? А, куснеш? Добра. Не дацягнуўся. Оп. Колоноскопия. Толькі стрым у 5 таксама пачнецца. Так. Ну, есть же это, есть 5. Reverse Engineer, ну ты там всё такое на Unreal Engine зроблены. Я ж гуляў у яго нават. Але, ну, хацелася б, канешне, ў арыгінальны пагуляць. І Ці будзе працаваць? Ну, слухай, я не ведаю, ці будзе працаваць. А, стоп, так, ён же з чацвёртай плойкі, так. Дзякуй за вадзічку. Ой, гарбаткі выпі. Як там, Дарджилінг? Дзякуй. Дзякуй, Эрыка, яшчэ раз. За гарбатку і дзякуй Яловіченко за гідрацыю. Ось, погнали. Гарбаты морт. А дзе? Дзе яшчэ адзін? Тут жа іх два было. Ваўкалакі гэтых. Можа, там ходзіць. Тут нікога? А тут не да боса? Не, на гэтага боса я не пойду. Тут сидзіць. Ай, туды і нельга прайсці, добра. Там вельмі небяспечны босс сидзіць. Маланкамі б'ецца, як гэта. Як вар'ят. Ідзі сюды. Ха-ха! Грабіць забраў. Як той гэты драпежнік з фільма. Рабетнікі збіраў і чарапы. Так, здаецца, тут дзесьці яшчэ будзе пастка. Але дзе, я не памятаю. А я казаў, дзесьці будзе пастка. Там яшчэ і шорткат, ён мне патрэбны. Мгм. Ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Тетку взялся. Ой, я таксама біцца можу. Не. 13 тысяч. Ой, мне трэба схадзіць на гэтую. На базу, так бы мовіць. Трэба схадзіць да Германа. Не, да лялькі мне не трэба. Трэба схадзіць купіць ілачкі і удасканаліць зброю. Атачыць керу. О, Fire Paper. Не тут праход усё ж. А вось, напэўна. Ну так, з таго боку я не мог адчыніць гэтыя дзверы. Тут жа няма дзірак у гэтых дзвярах, так? Угу. Так, нормально, можна ісці. Для гэтага мне трэба зрабіць вось так. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Можа, я ўсё яшчэ хварэю. Так, а дзе я? А, мяне сюды перанеслі. Вось зараз на PlayStation 5 больш-менш хуткія загрузкі ў Bloodborne. У арыгінале, на рэлізе, на чацвёртай плойцы гэтыя загрузкі былі па хвіліне дзесьці. Ідзеш такі на боса траіць, падыхаеш там за 15 секунд і чакаеш, пакуль загрузіцца. Што я хацеў зрабіць? Так, туды. Божа, які раз ужо гэтая песня? Гэтая кампазіцыя. Днём нараджэння. Дайце пагляджу яшчэ. Royalty Free Jazz. Давайце паспрабуем гэтую ставку. Хвіліна, каб састыць і супакоіць свае нервы, не дапамагала гэтая хвіліна, я табе скажу. Это больш раздражняе насамрэч, бо ты намагаешся вывучыць мувсет боса, а ён, халера, не дае табе гэта зрабіць. Ты, ну, проста тупо чакаеш увесь час. Больш часу вытрачалася менавіта на тое, каб, ну, дабрацца да боса, пачакаць, пакуль загрузіцца гэта ўсё. Занадта шмат часу сыходзіла на гэта. Так, стоп. Чаго ў мяне хартрейт двойчы? Ай-яй-яй. Я і не заўважыў адразу. Так не павінна быць. Дзе там сардэчка маё? Дзе яно? Ой, тут. Оп. Оп. Вось так павінна быць. Угу. Добра. Fortify. Ой, яшчэ раз. Во, гэта апгрейд. Клас. Божа, такая фигня. Як вось сюды. Ну, +1 дэмэдж, ну проста смешна. Ну. Але калі забіць гэтага боса, на якога я зараз пайду, з яго можна выбіць чашу, так бы мовіць, гэтую келіх. Келіх, які адкрывае доступ да пячораў Птумеру. У пячорах Птумеру можна нафарміць шмат чаго цікавага. Мне трэба Олд'ярн. Ай, ё-моё! Не вытраціў рэха. Столькі грошай. Не, не хачу губляць гэтыя грошы. Яны мне патрэбныя. Грошы, грошы. І назад запуск. І вось на чацвёртай плойцы ты робіш такую памылку і чакаеш 2 хвіліны. Спачатку грузішся сюды, потым назад, а потым яшчэ раз туды. Бывае. Класік. Ой, я хацеў сякеру купіць. Была. Вот и почему не? И уже кіркхамерам памахаць. Да не. Так, і трэба закупіцца. О, ой, это что такое? Добра, гэта мне пакуль не трэба. Мне трэба закупіць віалу. Яшчэ мне трэба вось гэтую штуку. Але ў мяне такі, здаецца, ёсць такая. Тры штукі ёсць. Можа, маловато будет. Возьму пару штук. Куплю. Яны мне спатрэбяцца на босе. Ду-ду-ду. Бос насамрэч прасцейшы. Калі ведаць, як яго забіваць. Так. Что? Bloodstone Shard. Их. О, хо. А, дзе? Ага, сюды. Ой, слухайце, тут ж можна ж было проста по лестнице. Да? Ну так. Кувыркаўся тут. Добра. Не, туды ўжо не трэба. Так. О, рычыць ён. Опять же ж. Ой! Хацеў сюрпрыз мазафака зрабіць. Але атрымалася толькі не мазафака. Ай, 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 ай! Вось і я праход. Загрыз мяне, пакусаў. Перастану лікантропам. Буду рычать. Кусаться. Такі сабе лёс. Затое будзе поўсць, будзе цёпленька ў зіму. Так, а дзе тут пад'ём гэты быў? И лестница. О, холера. Я не памятаю, дзе тут лестница гэтая. Ну і чорт з ёю. Ну, згублю крыху хп, ну і ладно. Эй, та-та-та-та. Эй, няхай жыве. Не буду забівацца. Нет, туда я не пойду. А дарма, трэба было ісці. Зараз збягуцца. О, ўжо прыйшоў. Узмацнёны. Эй, ідзі ў сраку. Эй, ой-ой-ой. Чаго? Агрэсіўны які. Ну-ну-ну. Кстати. Добра. Мы прыйшлі да боса. Вадар будзе куса. Ракабоньк. Дзе тут у мяне? Дзе? Дзе мае гукі? О. Эй. А ось, сядзіць. Чвара. Чакай. Не паспеў. Ха-ха. Здох. Памёр ад атруты. Вітаю, Ауш Потейто. Файная музыка, так. Добра пачыліцца проста. У такія гульні пад джаз саме то гуляць. Ну так, і так трохі лягчэй. Ну, не то, ну, насамрэч не тое, каб я бомбіў з такіх гулень, я ўжо. Я ўсе From Software'аўскія гульні прайшоў, так што мне ўжо, ну, мне проста чылова. Гэта ў соусах тактыка самовар такая, так. Адсяканне сракі. Стандартная соусавая тактыка. Працуе як гадзіннік. Трэці год нярэдка паміраў ад атруты. Ну. Ну, вось гэта самае складанае на гэтым босе, гэта атрута. Рэчы. Мне трэба будзе гэта, мне трэба будзе. Вось. А, антидот будзе. Оту-ту! Пу-пу-пу. Гранаты у мяне мала. Чым я атрымаю зараз люлё ад гэтага боса? Так, немагчыма, хутчэй за ўсё атрымаю. Дэмэджа не хапае. Ну, несется ён за мной. Кепскі, кепскі сабака. Бляха, ён мяне пачуў, ён мяне пачуў. Ой, всё. Граната скончылася, мне хана. Давай, иди сюда. Угу. Так я его долго буду забивать. Ну давай, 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 давай. Ой, зараз ён стане. Ой, божа, у яго зараз аура будзе атруты. Ай-яй-яй. Гэта вельмі, вельмі, вельмі дрэнна. Ты шалёны такі, а? Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Давай-ка ты не будешь так небяспечна скочыць, нифига себе. Аж на таргет згубіўся у мяне. Вось і ўсё. Психічно. Психічно-токсично. Реально. Так, яшчэ адзін босс разматаны. І ўсё гэта, нагадваю, на мінімальным узроўні персонажа. Першыя босы вось лёгка можна. Забіваць усіх першых. Ух. А сэрца яко ўсё роўна грукае. Так нармальна грукае. Адчуваецца. Хаця, здаецца, не такі высокі рытм. Не так моцна. Так, куды далей? Ну-ка, дайце праверым. А не, рытуалы гэты, не-не-не, ну нафиг. Трэба будзе праходзіць усё. Не, зараз сюды не пайду, потом можа. Я лепш закуплюся. Чым мне трэба закупіцца? Ту-ту-ту-ту-ту. 2000 гадзінаў. Вульгары з галера гуляе, але не стрыміць. О! Што паробіш? 2000 гадзін у Fallout 76 у яго ці ў цябе? Я, ну, так. Твару не скажаш, што чыліш. І нібы шырнуўся чым. Это просто напружаны. Я быў гэта сканцэнтраваны. Это ж цяжкая гульня, непростая. У яго 2037 гадзін. Ну, гэта ўражвае. У мяне максімум, напэўна, 1200 гадзін у Warframe і 10 каля таго ж у Эпексу. Сумарна там на некалькіх платформах. Кажуць, графіка не развівалася апошнія 10 гадоў. А, ты старая гульня круто выглядае. Гэта просто так стылізавана графіка ў Bloodborne, вось 9 гадоў назад гульня выйшла. Настолькі добра зроблена, што дагэтуль выглядае офігенна. Просто стылізацыя. А так насамрэч, калі паглядзець па баках, прыглядзецца, ну, як бы. Хаця, ну, нормально. Скуркі больш-менш ватныя. Стылізацыя такая, ну, вось на дрэвы, напрыклад, паглядзець, нізкапаліганальныя. 5 палігонаў, ну, на дрэва. Ну і плюс гатычная вось гэтая стылізацыя, потом гатычная архітэктура, ну. Вельмі круто выглядае і без супер крутых тэкстурак. Прыгожанька, ўсё стылёвенька. Лепшая гульня. Лепшая гульня From Software, як по мне. Так, я хацеў купіць гэтыя слоікі. Закупіцца. Ідзі далей. Цяпер трэба. А, курва. Трэба было 10 тысяч набраць, каб купіць ключик адзін. Добра, ідзем у Абафеден. Так, колькі мы забілі босаў? Тры. Атрымліваецца ўжо. Пакуль тры босы ёсць. Трэба яшчэ забіць вядзьмарак і ў ідэале Амелію. Не, кудысь я не туды паляцеў. Але добра. Не, не добра. Мне трэба ў катэдрал ляцець. Ту-тум. Вось. Недавно была размова з Райфам, таму я прыйшоў да выніку, што гульням сапраўды трэба вырасці ў кошце, каб усведаміць выбар і разумець, што ты з адной гэтай гульнёй надоўга, як раней. Ты куды больш яшчэ, і так ужо па 70 даляраў прадаюцца гульні. Што? Нават на ПК. На кансолях ужо пад сотню, ну, як бы куды больш. Разумееш, вось гэтая ўся фігня, пра якую талдычаць распрацоўнікі, выдаўцы, больш не распрацоўнікі відэагульні, што гульні ўсё даражэй і даражэй у распрацоўцы, бла-бла-бла, дайце грошай. Гэта ўсё, прабачце, пиздёж. Ну, як? Гэта не пиздёж, не, гэта маніпуляцыя. Бо як бы так, гульні даражэй сталі у распрацоўцы, але іх і купляе больш людзей. Калі раней гульня прадавалася там за 5 даляраў і у яе быў тыраж 1000 там экземпляраў, ну, яе і куплялі 1000 чалавек гэты, типу. А цяпер вы робіце одну гульню, вы нават не трэба выпускаць нават дыскі з гульнямі гэтыя. Нават на гэта траціцца не трэба. То бок просто тупо распрацоўка і маркетинг. І купляе зараз гульні ў сотні разоў больш людзей. Як бы, ну, якія траты там на гэтыя гульні? Колькі там грошай сыходзіць? Не-не-не-не-не. Я ведаю, што тут будзе. Ага. Вось там сядзіць гэта амігдала. Ось кшталту бога мясцовага. Ей не бачна просто. Не, мне не сюды, мне, пэўна, туды. Здорово. Воу-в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 оу. Ай-яй-яй. Ага, сюды я прайсці не магу. Ну так, 10 тысяч трэба. А куды тады? Ну, паглядзім, куды. Тут. Ага. Конкорд не шмат людзей. Ну, Конкорд захейтили, як бы, за хреновый дызайн персонажа. Сама по себе гульня, калі паглядзець на геймплей, там, ну, нормальная насамрэч. Неблагая такая гульня. Але выйшла не ў той час, не ў тым месцы. Ну і дызайнеры там ляснутыя. Дызайнілі херату. Да і плюс, ну, камон, ад гэтых херашутараў уже ўсе стаміліся. Ёсць Overwatch, тыпу, нафіга рабіць яшчэ адзін Overwatch? Ніхто не будзе гуляць у альтэрнатыўны Overwatch, потому что ёсць Overwatch. Overwatch, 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 Overwatch. Overwatch. Вось, усе будуць гуляць просто ў той же Овер далей, бо там ужо як бы ведаеш усіх персонажаў, ты разумееш усе механікі гульнявыя, як бы, нафіга табе нешта іншае? Ну, камон, это что, нереально 10 тысяч же ісці фармить 10? Не, спадзяюся, не. Ну так, я б насамрэч пагуляў у Конкорд. А, ну і плюс у іх мадэль распаўсюджвання не самая, такая, ведаеш, дачная. Яны крыху. О, я могу до гэтага. Не, я туды не пишу, тогда мне проникает. Схадзіць там кані. Не. Вось, праблема яшчэ ў тым, што гэты Конкорд прадаваўся за 60 ці 70 даляраў. Ну, як бы, камон. Overwatch бесплатны. Сюды можна? Ну-ка. О, шпіль. Як бы, нафига куплять Overwatch, калі есть бесплатно? Чего? Гатлинган у него. Нифига себе. Полил. Гэта што? А, гэта, напэўна, руна лоб. Ну, Fortress 2 таксама 12 гадоў бясплатны. Вось. Нафіга гэта ўсё, калі можна гуляць бясплатна тое самае. Калі б яны зрабілі Канкорд умоўна бескаштоўным, то быў бы шанец. Яны самі яго і зрабілі. Канкорд. Тыпу, бярэце, выпускаеце вось такую гульню з тым же самым дызайнам персонажаў і прадаеце нармальныя скінчыкі на гэтых персонажаў. Всё, профіт. Людзі бачаць: о, з гэтым скінчыкам гэты персонаж нармальна выглядае. Куплю. А ты откуда? Взялся. Пытанне Нубаса: чаму трун не разбіваеш? Бывае нешта ці не варта? Не варта, там нічога не бывае. Гэта Souls-like гульня, тут нічога не вывальваецца. Ніколі ў Souls-лайках не вывальвалася нічога. Ці не служу. Лушу. Брашу? Не, у Bloodborne нічога не вывальваецца. Ды і яно мне не трэба, патрэбна штось. Туды можна было соскочыць. Што там? Блин. Лучше. Катаюся на ліфце. Добра. Ну што тут? А што тут? Нейкі дах. Идея. Опа, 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 опа. Угу. Бесформенный аэдон. И все? И все. Ну да. Пойду туди, налей туди. Ой. Погнали. Я памятаю цябе. О, я з яго хоць гэтых нафармлю. Понял? Набояў. Ты як мою душу съел, а? О. Фіга я сюды ўвогуле іду? Хто мне распавядзе? Я тут забыўся. Реально, что я тут забылся? Ай. Ой-ой-ой. Ё-моё. Эй, холера ты. Рыбатая. Ведаеш что, иди тут сраку. Хе-хе-хе. Прийшов. О, як нам. Пригоже як. Ну-ка, оп. Вось на тую плошчу мне трэба, наколькі я памятаю, а для гэтага, каб туды патрапіць, мне трэба купіць ключык за 10 тысяч. А 10 тысячаў у мяне няма. Прынамсі пакуль. Я думаю, нафармлю яшчэ. Нічога. Угу. Нябёсы і космас адзіныя. Угу. О, гэта вогнямёт. Ніфіга сабе. Шалеў. Всё не вытрымала, что не вытрымала? Сильвер. Всё позабирать, всё полутать. Заказала сало и таран. О. А калі яна прыйдзе? Ух ты. А, гэта мне трэба. Але я гэта выкарыстоўваць не змагу. Дзе прыход? Зачынена. Аўторак. Ідзі ты ў сраку, мужик. Ось яшчэ сюды можна схадзіць. Я правильно понял? Але тут вельмі небяспечна будзе. Так. Тут jump puzzle, у якім вельмі лёгка прайграць. Ага, і ніфіга не бачна. Куды тут далей? Угу. Мне б туды неяк даскочыць, але я туды не даскочу. І тут праходу няма. Застаецца толькі гэта. І, напэўна, сабе шыю і зламаю. Ну-ка, эп. Ой-ой-ой, я выжыў. Ага. Долу, наколькі я памятаю, тут ваўкалак чакае. Ды незвычайны. Давай ты не будешь меня бить. Ты офигел? Нифига себе, фаерболами он кидается. Ага! Вантробы отдай. Мои вантробы. Твои вантробы, мои вантробы. Нагадай, калі ласка, увечары замачыць солю. Ну, я паспрабую не забыцца. Так, куды я прыпёрся? Где я? Вантроба. Які людзі размаўляюць. Ой, я ведаю, куды я прыпёрся. Гэта я абышоў, атрымліваецца. Так, я абышоў браму, да якой ключ падаецца. З іншага боку зараз пераходжу. Так, там небяспечны мужык. Занадта небяспечны мужык там. Я туды не хачу. Ён мяне заб'е. Вот я так сходится небяспечна. Ну-ка. О, ліфт. А куды ліфт? Так, кніжак няма. Куды я прыехаў? О, поўна. Гэта штосьці кшталту будзе ў мяне зараз. Шортката. Так, шорткат. Клас. Што ты на мяне паказваеш? Што ты? Што ты мне зробіш? Нічога ты мне не зробіш. Без вантробу. Ай! Добра. Вантробы не ўсе вырваў, таму яны мне зрабілі. Непрыемна. Уф. Крэпенькая гарбатка. Дарджилинг. О. Ох. Сюды. Тут реха. Здоров. Здоров. Здоров, здоров. Всем здоров. Ще ніяку фігню знайшов. Та-та-та. Ох. Гэта вельмі небяспечны лес. Тут по ўсяму лесу стаяць мужыкі з такімі трохлінейкамі, вінтоўкамі, якія вельмі-вельмі трапна страляюць. Спыняцца тут нельга ані на секунду. Усё, я пра што. Не кусайте. Не-не-не-не-не. Не застраху. Ух. Ребят. Что вы меня кушаете? Ну? Всякие. Угу. Водичку, дзякую. Дзякую вам за водичку. Ой, гарбатку запіў. А, гарбатка крэпенькая застаялася. Рогошу сяду. Ну, амаль. Такі добры план быў. Амаль атрымалася. Закруціць іх у танцы. Добра. Я спадзяюся, мне цяпер не трэба будзе тэлепартавацца туды ізноў, у ту лакацыю. Мяне ж новая лакацыя заспаўніцца. Так. Нормально. На жыццё. Ой, ідзіце вы ўсе ў сраку. Ах ты ж! Фига широкий. Ох, Рамон! Всё, шорткат. Я буду жить даўжэй. Буду хадзіць бяспечным шляхам. Нармальна, у іх тут свая атмасфера. Линдвицу вот закрутили, слушайте. О, Инблад, класс. Можна будзе яшчэ раз проапгрэйдзіцца. Что? Ме. Это мне не трэба. Цяперака будзе яшчэ небяспечней. Бешка. Я не бачна ні халеры. Давай, давай, хутчэй, хутчэй, хутчэй. Ух. Я заберу. Я вочы збіраю. Так, далей. Ага, сюды. Боже, не. Не-не-не. Не-не-не. Бабці. Ідзіце ў сраку. Ой-ой. Ой, як я не па часе выйшаў. О, нармальна. Ігнорыце мяне? Ну, ігнорце. Я все равно. Нагадвае, як на міннай горцы паміж карабейнікамі на тралейбусе ідзе. Теж мінны горд. Ай, Дункаменборд! Усюль гапары? Расці не даюць. Я ў Дункамінгоры быў, напэўна, разы тры. А, что? Не идете за мной, так? Там просто босс. Ай! Якога можна будзе зачызіць. Кожны дзень паміж іх хожу. Пачуваю. Ну, ці гэтая паскуда. Паскуда. Bloodborne беларускую попал у рай. Ну, вось здараюцца цуды такія. Так. Скуть. І ти. Вітаю, Роберто. Роберто? Та, Роберто. Я не ўпэўнены, як слушна будзе. Ну. Роберто. Усё ж. Як напісана. Чамусьці ў галаву імя лезе. Роберто Коваль. Ой-ой-ой. Мне калісьці на тым прыпынку трэба было перасаджвацца. Самае маё нелюбімае месца было. Это ж. Холера. Тут? Вось такі. Дзе яна заспаўнілася? Ну, конечно, у гэтых заспаўнілася. І гэта толькі першая стадыя боса. Зараз вылезе яшчэ другая. Ну, другая вядзьмарка. Петр Ключник неправильно ўваходзе в рай. Ключник. Ай. Што, і дэмэдж не прайшоў? О! Што? Я што, не ту б'ю нейкую, ці што? Што за фігня? Чаму дэмэдж не ідзе? Я не разумею, мне гульня забагавалася ці як? Колькі я памятаю, гэтых фантомаў не трэба, ну, сумон гэта не трэба забіваць. А, вот, другая з'явілася, трэба адну з іх убіць. Ай! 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 Холеры! Чаму іх так хп мала? Рэальна нешта забагавалася, падобна, што на 8. Не! Не, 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 Ну не! Фу. Я думаю, зараз усё не Ух! Так, четвертый босс. Забіт. Класна. Нават з першай спробы. Гэтага боса можна забіць яшчэ лягчэй. Насамрэч. Ой, дзякуй за вадзішку, дзякуй. Ух. Вось, гэтага боса можна прыйсці, ад яго тэлепартавацца абавязкова, вытраціць усё азарэнне, вось яно тут у верхнім правым куце. Здесь 8 штук у мяне азарэння, яго ўсё вытраціць, і калі ты прыйдзеш да боса, босс просто не будзе сумоніць нікога. Это, ну, такая механика ў гульні есть. Чым больш у тебя азарэння, тым больш спаўніцца бонусных пачвараў. Таму калі хочацца каму просто, ну, тыпу, палегшыць сабе жыццё ў гэтай гульні, ну, просто трэба вытраціць азарэнне. А, боже, я ж тут не залутаў адзін айтем. Трэба назад ісці. Копіць на апдейт. Апгрейд. Вот. Угу. Это плюс 4. Плюс 5 будзе яшчэ лепш. Мне б дзесьці закупіцца фаерпейпером. Палымянай, напэўна. Палымянай паперай. Мне яе трэба будзе да халеры на Амелію. На наступнага боса. Так, сюды. Вось там айтем застаўся адзін. Ну. Палёныя нейкія. Во. А, фигня. Стой, стой! Ну ты там не патрэбна, так? Так. Два твиншарда, офигенно. Ой, што, можна ісці траіць Амелію? Ох, цяжка будзе. Жаль, паперы не закупіцца. Не ж? А, можно. Правда, она дорогая. Ого-го. Бляха. Добра, закуплю. Не, ну того варто. Так, Cathedral Ward, напэўна. Та-да-да-да-да. Ведаеце што, я ж забыл новы чэлендж запусціць. Я ж яго нават падрыхтоўваў, здаецца. І О. Не. Так, ведаеце што? Давайце я зраблю сабе невялічкі перапынак на 3 хвіліны. Пакуль разбяруся, дзе. Ну як? Вы сабскрайберы нічога не заўважаць, а запусціцца рэклама зараз. Не палохайцеся. Працягнем пасля яе. Я пакуль запушчу чэлендж. Ну і на дэгідрацыю скажу. Вось. Так. Рэклама павінна ісці. Угу. Где челленджи? Где він ховається? Що за фігня? Може, тут? А ось челленджі. Угу, знайшов. Тільки прийду. Неўзабаве буду. Такс. Amount. 2, 3, 4, 5, 6. О! Угу. Нормально. Так, тут павінна было скончыцца рэклама. Пагналі. Няхай будзе чэлендж. Няхай вісіць. Оп. Пагналі далей. Амелія. Амелія, Амелія, Амелія. Амелія там. Стоп. Айлін. Чаму яе тут няма? Можа, яна ўжо б'ецца там з адным чэлам? Давайце я схаджу пагляджу. А? А? 2000 пайшлі. Дзякую, Лавішенко. Будзе вам куды вытраціць гэтыя тысячы. Пакупленыя. Ага, Айлін ужо тут стаіць, чакае. Мне трэба гэтага шэліка забэкстабіць. Ха! Это мне не дапамагло. А дзе Айлін? Что за фигня? Айлін няма. А вось Айлін. Ай! Вы меня не бейте, а? Удвох б'ем. Удвох ледзь забіваем. Ну, яго, конечно. Просто огроменная крутость. О! Малайчынка, Айлін. Добрая дзяўчынка. That wasn't necessary of you, but you have my thanks. You must have killed Gascoigne as well. Окей. Дала ўзнагароду мне нейкую. Это ўсё частка яе квеста. Пагналі назад. Ой. З ёй да гэтага нават не размаўляў ні разу. Звычка. Так па звычцы можна яшчэ і гэта, і персонажа мацаваць. Ну. Не-не-не. Так, что у меня есть? Вялы, Сильвербалец, Реха. Ой. Угу. Дык, а які мне сэнс ад гэтага ўсяго? Моблат, Эхос. Якія ў мяне руны такія сабе на выбар. Нічога мне не дадуць. Просто. Такс, добра. Што далей? Далей, куды далей? Я на Амелію хацеў. Так. Цяпер можна ісці забіваць Амелію. Здесь яшчэ што трэба. Телефон. Десь треба було title. Ті-рі-ті-ті. Бяжи, бяжи, Рогнеда, бяжи, Рогнеда. Рычаць там штось, C5, вже колдри. Гэта мега колдыр. Мужики, идите в сраку. Не-не-не-не-не. Так. Ой, у меня ж новый сет есть. О. Стиль. Это все стиль. Ой, зараз будзе мультик. Лера, 5000. Не хочу его гулять, але придется. Добрый день, Амелия. Мгм. Ой. Не трымаю сабе, не трымаю. Так. Выпустила. Ай. Прыгажуня. А! Нифига себе. Топнула ножкой. Ну, вось тут я і вытрачу яшчэ гадзіны дзве. Бо гэтую фігню я вам забіваць не ўмею. Хаця і з ёй насамрэч ёсць чызінгавая стратэгія. Ну, як чызінгавая? Не, ўжо не чызінгавая, а багаюзная. І гэта такая стратэгія, такая тактыка ёсць ва ўсіх гульнях From Software. Зараз пакажу, як гэта робіцца, але рабіць так не буду. Пакажу, як гэта. Набяжым толькі. Ай! Ой-ой. Бобо. Ай. Вось, ва ўсіх гульнях From Software. Скрыпт, які кантралюе боса, актывуецца, калі праходзіш скрозь туман вось гэты, але не менавіта скрозь гэты туман, а скрозь небачную сценку, якая нацягнута вось дзесьці між вось такой калоннай, вось такой калоннай. Менавіта вось на гэтым босе так. І калі заходзіць у туман дзесьці адсюль, вось і глядзець кудысьці ў той бок, так неяк заходзіць, персонаж робіць некалькі крокаў наперад у тэкстуры, заварочвае і абыходзіць гэтую сцяну. І пасля гэтага бос стаіць проста і нічога не робіць. І можна тады просто, ну, адлупцаваць боса беспакарана. Ну, але гэта ўжо, ну, багаюз. Так рабіць не цікава. Ой! Не трэба пляскаць так. Ух ты ж ё! Ну, ё-моё. Всё, конечно, я не ведаю нифига. Ай, успел. Ай! Ах. Раве нібыта ўпершыню сраку адсякаюць. Ну. Ну, здаецца, шансы ёсць. Добрыя шансы. Праўда, калі ў мяне скончыцца папера полымяная, будзе хрэнова. Дэмэджа ў мяне не будзе. Б'е мой персонаж слабенько. Потому что ён нулевого ўзроўню. Ну, четвертого, конечно. Але гэта можна лічыць нулевым. Ну-ну-ну-ну-ну. Ух. Дзве паперы вытрасіў на ёй. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Отсекать сраку. Так, это что за трансформ? Ой-ой-ой. Я табе пакастую. О. Газуйся так. Нормально ж с тобой усилие. Вот и все. Ха! Е! Чарговая элегантная перамога. Усё тым жа чацвёртым узроўнем, божа. О, зараз падыхаць. Бо неяк сардэчка тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. Адреналін! Окей. Я неяк запомніў гэтую Амелію больш складаным босам. Неяк яно неяк просценька было. Так, а гэта што? Актываваў гэтую штуку? Ух, божа. Master Willem, I've come to bid you farewell. Мастер Oh, I know, I know. You think now to betray me. Лёгкая, элегантная перамога, так. No, but you will never listen. Я рэальна не чакаў, што я Амелію так I tell you, I will not forget our перамагу. adage. Я да такога не быў гатовы, калі шчыра. Я думаю, я дзесьці яшчэ гадзіну на ёй правяду. Я казаў дзве, але ну, я думаю, дзесьці за гадзіну спраўлюся. Не. Усё ж, Are yet to open. усё ж вырашае досвед гульні ва ўсе гульні From Software, гэта ва ўсе I Souls-like. must take my leave. Ой, дзякуй, не... дзякуй Ніхіліус за кантрыб'ют. Дзякуй. Будзем абсірацца ўсе разам. Мэдысон, дарэчы, не просто так называюць самай страшнай гульнёй. Замяралі, праводзілі так, ну, тыпу, даследаванне. Сажалі людзей гуляць у розныя гульні, розныя хорры, там, у тым ліку Візаж. Візаж, PT, Мэдысон, сажалі гуляць у хоррары з пульсамерам, тыпу, як кшталту майго. Дзякую, Лавіченко, за вадзічку. Вось. Я прилетел. Здарылася. А, всё нормально. Вось, саджалі гуляць у хоррары і выліквалі потым сярэдні пульс людзей у розных хоррарах. І у Мэдысон самы вялікі. Самы вялікі лік. Самая вялікая лічба. Так што Мэдысон самы страшны хоррор. І я хочу сказаць, што не просто так. Реально самы страшны. Ой. Божа, мне дагэтуль адреналін яшчэ гэта не выйшаў. Што тут? Всё? Нельга памацаць Людвіга. Нельга. А можа... Ой, слухайце, можа, я магу схадзіць... Ой, 20 тысяч трэба вытраціць. Трэба аддыхацца. Пульс. Не, Эраку, у мяне там 120 з левым быў напрыканцы бойкі. Трэба ж наладзіць сабе ўсё ж гэты максімальны і мінімальны паказчыкі. Я зараз скажу, пагляджу, які у мяне быў максімальны, які мінімальны. Так, не тое. Не тое, ты, божа. Камон. Не, напэўна, гэта не тут глядзець трэба, а на пульсоідзе. Хочаш памацаць Людвіга? Пульсоид, не? Конечно, хочу. Дэшборд. Максимум у мяне быў за стрым 141. Магчыма, канешне, трындзіць крыху, ну, там, на 5, на 10, але, ну, як бы 130 ніфіга не маленькі пульс. Это, типу, худнеть, сядзець і худнеть. Это сидеть и гулять у Bloodborne. Пульс будзе зашкаливать, и нормально, схуднеешь. А мінімальны 67. Ніфіга сабе, у мяне такога пульса, здаецца, я не бачыў гадоў 5. 10. Даўно, карацей, не бачыў такі пульс. Добра, пагналі далей. Такс. Вось цяпер я магу ісці ў DLC. DLC. Атрымаць там па пысе. Угу, а чаго не хапае? Shards. Blood Shard. Так, добра, а куды тады? А, здаецца, памятаю, куды ісці. Не. Дайте я загуглю. Кудыся пасля Амеліі. Биден Вудс. Угу. Куды бегчы? До. Угу. Десь сюди. На цю ліворуч. Ага, я зрозумів. Дякую, ютубчик. Я тепер ведаю, куди мені йти. Топ. Закупиться на усі гроші. І йти отсюда. Ад гэтай келіхнай. Царква добрага келіха. А, не, стоп, не отсюда. Не, я помилився, я не туди прилетів. Не, може, тут. Більше нічого не горить. Что я открывал там? Что за фигня? А, Гранд Кафедрал, напевно, ось сюди. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Классно так чилится. Абсолютно чилово проходится. Але трэба адзначыць, Demon Souls праходзіўся значна прасцей. Ну, бо ён реально прасцей за Bloodborne. Сюди. Иди ты в сраку, чел. Ай! Кусають. Вось кудысьці сюды. Здорово. Just as you know, Так, а что у the меня? Healing Church У меня is the fountainhead of разладаваліся blood healing. слухаўкі, так что. Well, I'm a simple hunter, quite unfamiliar with the рекомендуется. Ins and outs of the institution. But I have heard that the holy Я medium посижу. Of blood healing is venerated in the Меньше. Main cathedral, and that councillors of the old church reside Далеко in the high сховались. Stratum of the cathedral ward. If you seek blood healing, and the church is willing, you should pay them a visit. Лох. I bid you farewell. It may the good blood Farewell, farewell, farewell. Farewell, good hunter. Да-да-да-да-да-да. Чел запытаў у мяне пароль і памёр. І згніў. Вось так. О, гэта хуткасць. Усё жыццё ён чакаў гэтага моманту, падобна што. Та-да-да-дам, та-дам. Дун-дун-дун, ту-ду-ту-дун, ту-ду-тун. Ага. Ну, трэба на ліхтарык бегчы. Паглядзець. Роўна шлях я прыкладна ведаю. Кудысь. Не-не-не. Не пейте мяне. Так, здаецца, я кудысьці не туды пайшоў. Даруйце, даруйце. А во, ніжэй. Вось сюды. Та-да-та-дам. Куды тут ісці? Здаецца, туды кудысьці. Ай-яй-яй. А можа, і не сюды. А можа, і сюды. Ну. Стреляется он тут. А мне? А я могу? У-у-у. Можно пострелять с гарматой? Гармата. Мгм. Куды тут? Я амаль упэўнены, дзесьці тут ёсць шорткат. Але я ніфіга не памятаю дзе. Не. Хутчэй там. Ну-ка. Ту-ду-ду-дум-дум. Ой. Не звяртай увагі, чел. Не опера... А. Як то? Ну добра, тады буду бегчы. Куды тут можна дабегчы? А, стоп, ведаю адзін. Здорово, Коби. Кубло. Так, это один шорткат. Или их тут два. Угу. Ну давай, join, окей. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так, адсюль куды бегчы? Першы раз, калі я прыйшоў у гэты лес, я абсалютна не разумеў, куды ісці, і тут усё такое аднолькавае. Я блукаў тут да халеры часу. Ну, дзякуй за вадзічку. Зараз я кудысь забягу, дзе больш-менш бяспечна. Вып'ю. Але гэта Bloodborne, тут нідзе не бяспечна. Ну, у сэнсе, паўсюль небяспечна. Хавацца няма дзе. Ну. Змеюкі гнёздамі ходзяць проста. О, Twinblood, тое, што трэба. Яшчэ Twinblood. Выдатна. Бегчы, бегчы, бегчы. І яшчэ. А бегчы мне кудысь туды? А можа, і не сюды. О, гэта кубло. Мега кубло. Трыпафобам лепш на гэта не глядзець. Падайду бліжэй. Дзякуй за вадзічку яшчэ раз. Божа, а гукі якія страшныя. Якія страшныя гукі робіць гэтая халера. Ну і не нафиг. Мгм. Ага, хренушки. Калі я не памыляюся, мне кудысьці туды. Ой, не-не-не, туда я не пойду. Ай! Ай-яй-яй-яй. Тут сон хилить! Ну, бо музыка чыловая, я так чыловенька сяджу. Штосьці там патрынжваю. Асабліва не крычу, не мацюкаюся. Вось табе і хіліць сон. Бо чыл, чыл, чыл. Охо-хо-хо-хо. Та-та-та-та. Так, здаецца, я прыбег куды трэба. Калі тут будзе парсючок, то я там, дзе трэба. Гэтага пацучка не чапаць, конечно, але это за ім чакаць. Ось і я пра што кажу. Лишь бы я яго не чапаў. Шлёп. І колоноскопия. Да. Мерзота. Где? Сюды? І не сюди. О, іншопланетники. Боже, демеджа по їх просто у мене нема ніякого. А у їх по мне есть, конечно, конечно. Или мне... Не, мне не сюда. А можно не? Дякуй. Я пошел. Ну нафиг. З якого боку тут шукати? Вже там. Не, это не подобно на шуткат. Итак, я тут пришел. А там? Ну-ка. Загадка. Курок. Значит, Ох, наперадзе у мяне вельмі складаны босс. Що ви хутко будете робити, коли ви чуєте за канапи, як кот кричить дурним голосом? А, прибирать ваниты? Я ставлю на ваниты. Так, нет, витаминчики. Ну, насамрэч, дарма зараз бегу да боса. Мне б лепш схадзіць. О, так, бинго, так. Мне б лепш схадзіць, конечно, паспрабаваць памацаваць зброю, натачыць. Ох, нифига себе, чел, у тебя хп. А, иди-ка ты это, как? Я отсюда. Так, наперадзе ўжо босс, так? Ну, бляха, не. Трэба мне схадзіць на базу. Я не хочу так просто померти. Не. І у Hunter's Dream. Ох. Ах. Пацягнуцца. Можна працягваць. Fortify. Оп. Што трэба яшчэ? Ага, яшчэ 4 Twin Bloodstone шарда. Ё-моё. Дзе мне іх знайсці? Не, ну я падазраю, дзе мне іх знайсці ў DLC. А ў DLC як мне патрапіць? Вось тут паразмаўляць з гэтай фігняй. Не. Што яшчэ магу купіць за азарэнне? Што тут ёсць? Звычайныя Bloodstone шарды. Сет Хенрика можно купить. Няхай будзе. Чаму не? Оп. О, таксама неблага выглядае. Божа, капялюш які афігенны. Нейкімі пярынкамі. Пер'е нейкае торчыць з яго. Шпільна. Ну і паліто такое класнае, плашч. Шалік таксама на плечы накінуты чамусьці, а не на шыю. Але добра. Клас, мне падабаецца. Так, ляцім на Гранд Катэдрал, напэўна. Можа, не вытраціў брэха. Ай-яй-яй. Не? А як мне ў DLC залететь? Ну-ка. Угу. Один Chapel. Угу. Добренько. Толькі вытрасіць гэта. І. Да, сюди, напевно, так. Сюди, сюди, сюди. Ці не сюди. Напевно, сюди. Дзе там гэты айтем? Нельга завязать нельга, значит, туды ісці. Помирать. Як помирать? Эй, Мигдала, ты где? Дзе ж тут? Я не памятаю. О, не тут. Где? Где Мигдала сидит? Здорово. Так, Bloodborne выдатная гульня. Я ось праходжу на BL-флоп, намагаюся. Без левелапа. Давай, забирай меня. О, здесь нам обещал. Cursed Мгм. fiends, their children too. Тое, що треба. And their children forever true. А вось і DLC. У DLC, здаецца, можна дзесьці налутаць гэтых крывавікаў каменьчыкаў для паляпшэння. Угу. Так, я патрапіў куды трэба. Вось тут я дакладна нікога не змогу забіць. Не адчыняецца. Адзін, трэба яшчэ тры. Гэта каменне ляжыць? Не. Тканіна нейкая. Што? Дзіўна выглядае. Ой, хтосьці памёр. Офигел? А, гэта Хантер. Не. Конечно, офигел. Я ж не прамацаваны, а ён прамацаваны. Вось мне. Балюченька. Неяк знайсці тут тры крывавіка. Для гэтага спатрэбіцца пэўны час. Yes. А, вось што там адбываецца. Там гэты хантер забівае. Яшчэ адзін? Да вы здзекуецеся. Ну вот не ведаю, бегчы. Ё-моё, бальтовочки. А. Ой. Цяжка. Ту-ру-ру-ту-тум. Але крывавікі патрэбныя. Он пілікне чогось. Давай ты проста да мяне заскочыш, і ўсё. А я пабегу туды. Ой, дзякую за ваду. Ай! Соскочыў, соскочыў, соскочыў. Зараз вып'ю, чакай, чакай, чакай. Божа, як прыгожа тут. Офигеть, конечно. Скриншотик, так. Бля, загрыліся. А. Холера. Яны баяцца святла? Яны баяцца мяне? Ну? Тыпу, я хантэр, таму яны мяне баяцца? Міла. Мне падабаецца. Ой, дзякую. Дзякую, Лавішенко. Ёсць загадка, але з карцінкаю, давай. Чаму не? Кідай спасылку. Паглядзім. Спрабуем адгадаць. Так, тут няма праходу, няма. Ну, Холд Хантер там дае жару. Ты мяне не бачыў, ты мяне не бачыў. Можаш уйти перадаслаць, так? Зараз пагляджу. Я так гляжу, калі добра бегаць, то Bloodborne вельмі бяспечная гульня атрымліваецца. Ай! Ай! Так, давайте вылезем на загадку. Агульнага паміж Гітлерам і гэтай пячаткай. Яе трэба націскаць вось так? Тыпу. У мяне няма ідэі. Пакажы нам, ну вам зараз будзе ніфіга не бачна, бо у мяне крыху. Ну, паспрабуем зараз. Я не ўпэўнены, як гэта зрабіць. Так, ну давайте паспрабуем. Інакш тады. Window Capture. Chrome. Во. Можна вырезаць будзе. Ладно, неважно. Вось, што агульнага паміж гэтай пячаткай і Гітлерам? Давай яшчэ падумаем, потым пакажу, што. Окей. Ну, окей, мне реально ніводнай ідэі, вашы варыянты. Це Old Hunters. Так, гэта Old Hunters, але я зайшоў сюды проста палутаць. Я ў Белфу гуляю. Яна таксама была ў крыві, я яе запраўляла. Воу-воу-воу-воу-воу. Да, яны ўсе шалёныя гэтыя. Абедзве забараняюць габрэяў. Я сабе. Як пячатка можа забараніць габрэяў? Ну так, абое. Гітлер забараніў габрэяў. Ён не забараняў іх, ён іх знішчаў. Гэта рознае. Не-не-не-не-не. Што гэта за горад такі? Чаму тут? Гэта мне не рады. Гэта Ярнам. Даўнейшы горад на планеце. Колькі іх там было, божа? Не звярнуў увагі. Жыццё, усё сраку. Delayed Molotov. Мило. Я іх нават не намагаюся забіваць, бо. Бумхаммер. Воу. Цукерачка. Цукерачка, гэта класна. О, не-не-не-не-не-не, мужик, не. Божа, мне хана. Можа, яны паміж сабой будуць біцца. Так, окей, тут тупик. Куды туды ісці? Ну. А вось сюды. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. А, та-та-та-та-та-та-та-та-та. Дайце мне крывавікаў. Калі ласка. Ой, усё, зараз. Так. Ой, назва фюрер. Зроблена ў Германіі. Калі яна ў Іране ці недзе побач, то можна. То можа, ага. Так. Таксама правая, таксама добры варыянт. Дзе карыстаецца і левая. Фёдор Слава. Усё банальна, шчыра кажучы. Ну давай пагляджу. А, ну так. Оп. Усё рэальна банальна. Зроблена ў Аўстрыі. Усё проста. Але я не ведаў, што дзе быў зроблены Гітлер, так што вось. Та-та-тум. Дзе там мой? Вось. Эп. Рагатала тупа. Ведаеш, тупыя жарты, яны вельмі рогатныя часта. Тэнкс, мне не хапае ўсё роўна крывавікаў гэтых. Іх там трэба было 8, здаецца. Добра, калі смешна, гэта ж класна. Яшчэ два трэба. Можна яшчэ ў Кейнхёрсце пашукаць. Як у Кейнхёрст патрапіць? Дайце я гляну. How to get to Cainhurst. Ага, Юзефка клініка трэба. О. Ох, добра, зараз будзем валандацца па лесе. Шукаць праход. Прыйдзецца па лесе пабегаць. Крыстаф Вальц таксама быў зроблены ў Аўстрыі. Я не ведаю, хто гэта, калі шчыра. Яшчэ мне трэба адысці на дэгідрацыю. Бінуц. Няхай будзе. Тутуру, пупуру, пупупу. Могу зрабіць. Не памятаеш цудоўнага Хансу Ланду з «Бясслаўных вырадкаў»? Не. Не памятаю. Я гэты фільм не памятаю. А актораў я па імёнах ведаю чалавек 5. Ну, можа, 10. О! Вітаю, Квадраце. Як яно? Даўно не бачыліся. Як маецца? Нешта на мяне навалілася, я гляджу. Ну, бачу. Дзякуй табе за сабачку, дзякуй табе за падтрымачку. Мне вельмі прыемна, і для мяне гэта шмат значыць. Вось. Ну. Даўно не бачыліся з Хедхантером, так. Эх, пачуць бы яшчэ раз гэтае славутае «Мардапрыг» Квадрата. Праца, праца, яшчэ крыху працы. Толькі раскапаўся, каб заняцца нечым цікавым. О, это класна. Так. Ту-ту-ту-ту. Так, я кудысьці збег. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну забыл. Не-не-не-не. Здаецца, мне туды. Цікава, ну ты займайся, займайся, мы ўсе чакаем. Вот, да. Чилим. Я выбрал самую человую пыль. О, бунт! Яшчэ бунтаў кідай. Так, часы былі. Ай! Курва. Ах же ж. Навошта чакаем стрымы? Потому что любили твои стримы? Эх, часы былі. Маляваў пад іх. Класна было. Ну, а вы што не чакаем, так? Бунт! Так, як мені туди потрапить, мені не згине. Воно тут буде. То-то-то, то-то-то, то-то-то. Ой, що тут щось було, пам'ятаю. О, все, мене буде зараз копать. In Bloodshot. Блін, Кингхерст все одно треба йти. Гэта зноў кудысьці туды. Простыя часы былі, так. Все было больш-менш яшчэ. Ой. Страшна, што будзе ў наступным годзе. Трэш. Лепш пра гэта не думаць, напэўна. Бо неяк яно з кожным годам усё горш і горш. Яно усё. Яны мне адкусяць. Так, гэта... Мне всего-то трэба б знайсці праход дзесьці. Дзесьці вось гэты, напэўна. З сабакамі. Так, усё, знайшоў. Было ўсяго 10 тысяч тартанаў. Таму бунт нядоўга са мной будзе. Ох. А, гэта ты гэтым анлокам робіш? Анлокнуць эмотку. Зразумеў. Я. О! Болото. З волотами. Не хочу з ними розмовляти. Не. Не вось туды. Волоты гэтыя небяспечныя занадта. Ну, я прыйшоў адсюль. Фу, вы. Бомж. Темы крыху. Бомж. Ну, так, сюда. Да Юзефкі. Дзесьці ў яе тут ключык ляжыць, які патрэбны, каб патрапіць у одну лакацыю. Асаблівую. Правда, мне не тое, каб штосьці там патрэбна ў гэтай лакацыі асабліва. Менчыкаў я і так назбіраў. Заўтра скончваецца No Nut November. Якія вынікі? Ну, як табе сказаць? Ты хочаш даведацца, колькі разоў паспелі за месяц? Проста гэта прасраць гэты чэлендж. Шмат. Безліч. Так. Дзверы адчынілись. Дзе, куды да СФ ісці? Фейл першага дня? Ну, я не памятаю, але хутчэй за ўсё. Угу, так, сюды. Не сюды. Сюды. Тук-тук-тук. О, не-не-не-не-не-не-не, гэта курва мяне ваншотніць. Иди в сраку, курва. Так, курва, ты в сраку, а я вось на гэтую лестницу. Иди сюда. Счастливо и добро, да? Так, ну помнишь сюда? Та-ра-ра-та-та. Не, я там не пойду. Я тут пойду. Там бароны. Ага, ось. Так от не треба. Ну, які бок тут ісці, я не памятаю. Дзе патрэбны мне айтем ляжыць? А ось ён, напэўна. Так. Здорово. Як? А не буду я с тобой биться. Живи! О, інший бок, що? Та-дам, да-да-да-дам. Тут. Выход. Где выход? Ah, moonlit scents. How did you worm your way in here? Well, I won't make any excuses. Will Окей, прошу. Добра. Прогнала мяне. Злая тетя. Так, ну прости, будем не насамрэч телепортоваться просто и все отсюда. И у меня там это. Вот рассмотрим. Водички нальюся. О, дзякую, Хедхампер, за контриб'ютик. Дзякую. О, і за водичку дзякуй. Так, трэба ісці. Ну, сюды. Трэба палепшыць зброю, і можна ісці ваяваць з Ценем Ярнама. Это будзе цяжкая бойка. Бо бос там не один, боса там три. Угу. Repair не, бабки. Ось. Сюды можна паставіць. B continues to recover. Неплохо. О, нифига себе. Ох, это классный гем. Угу. Ну клас. Добранька. На наступны ўзровень трэба. Ага, Bloodstone Chunk. Каго ў мяне няма. І наўрад ці калі з'явіцца. Ну. У сэнсе, не сёння, хутчэй за ўсё, з'явяцца яны ў мяне. Куды мне трэба ляцець? Ой, Хампер, ты, конечно, матэматыку матэмач, але, ну, я ж проста працягну потым, і ўсё. Націсну дадаць часу да чэлленджа, і ўсё. Так што. А можа, і сам буду часцей стрыміць, ну? Як ты? Чаму не? А калі я буду стрыміць, як сёння, я сёння 34 разы запускаў стрым. Угу. Калі ў мяне такое будзе паўтарацца, то хуценька збярэм. Эрика сижу. Ну, напэўна. Я не глядзеў. Не хутчэй за ўсё. Цэнтральны Ярнам. Тым я хацеў. А, у лес трэба. Bloodborne, так. Вітаю, Могильщик. Ну, дзякую за кантрыб'юцік. Не проста Bloodborne. Яшчэ і гэта. BL4. Так, Джаз, што за фігня? Чаму я нічога не чую? У мяне адключыліся слухаўкі? Дзіўна. Ну-ка. А дзе гук? Ах. У мяне проста знік гук. А што калі? Гэта, конечно, нифига не классно. Бо я ніфіга не разумею, чаму. Быў гук, няма гука. Бля, гук где? Что за херота? Что ты мигаешь, блин? О. Ну-ка, зараз будзе гук? О. І знік. О. Є гук. Ой, як складана ўсё. Не хоча працаваць нармальна. Так, на чым я спыніўся? А, не, глядзіце. Не спіць. Можа, паспала крыху. І ўсё, это, лягчэй стала. Калі хварэеш, паспаць гэта карысна. Это, ну, гэта самае, што патрэбна. А, драмала, але пасулася. Ну, даруй, я хацеў бы. Так, где? Так, сюда. Здорово. Давай. Ну, я думаю, Эрицу уже Эрике значна лепш. Так. Уже склонение. Мой вораг натуральны. Мне спас кіткі супраць склонення ў мінус 10. Я ў іх просто не умею. Склонение. Ну, до босса треба. Я просто що тут зістати? Ну что, колоноскопия? Просто что? Колоноскопия. Ту-ту-дум, ту-дум. Ох, зараз будзе, конечно, балюча мне. Ох, ну. Я не ведаю, нават гэтую паперу, напэўна, вытрачаць няма сэнсу. Просто тупо змарную. Нічога мне не дапаможа супраць ценяў. Ценю? Я не памятаю, Shadows і Shadow. Легчайший бладик, ну так. Прасцейшы бладзік, асабліва на чацвёртым узроўні. Добра, будзем спрабаваць. Ой! Ваншот! Ну, вось тут я, карацей, і правяду яшчэ гадзінкі. Гадзінку ці паўтары. Та-та-та-та. Мне падабаецца, як у Тиктоку. Людзі залятаюць на расійскай мове, пішуць: «О, вітаю, там Bloodborne, класна». Потым я адказваю па-беларуску, і яны сыходзяць адразу. Ой, гэта смешна. Так. Пакуль што не фонтан. А, ну, са здароўя так. Дык і ў мяне таксама, ну, такое сабе. Нешта я ўжо ізноў хрыпець пачаў, не да канца адчуняў мой голас. Ну і так, мы з Ірыкай, звычайна, доўга хвараем. Так, сюды. І... Так, сюды. Цені ў Ярнама насамрэч таксама можна багам забіць. Ну, у сэнсе не багам, а выключыць у іх скрыпты баявыя. Але гэта яшчэ складаней. Значна складаней замене. І, вядома, я такое рабіць не збіраюсь. Тыпу, так. Але на спідраны людзі робяць такое. Бо бос небяспечны. Можа лёгка забіць. Ці бяжаць да яго да халеры доўга. Калі шчыра мяне вырубае. Так. Ох. Добра. О! Я думаў, вогнём фігачыць той, што у каго полымя ў руцэ. А гэта чэл са свечкаю. Ай, можна мне тэлепорт, калі ласка, туды? Ну, пабегаць доўга. Да, доўга. Можна засумоніць, паспрабаваць непіся. Але мне здаецца, NPC не дапаможа. Там здохне літаральна за хвіліну, да менш. Так, што тут ляжыць? Нафіг не патрэбна. Физика, конечно, тут ураживает. Легче, легче, легче. Топ, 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 топ. Парсючок, ідзі ў сраку. Нельга было зрабіць бліжэй боса гэтага, а? Так ужо незручна, да яго шорткат зроблены. О! Тікай. Да ё-моё. Ох. Трэці. Трэцяя спроба. Угу. Амелію я з другой ці з трэцяй спробы забіў, з трэцяй, здаецца. Вядзьмаркі з першай, Гаскойн з чацвёртай. Пятай. Чацвёртай, здаецца. Пачвару царкоўную з трэцяй. З другой. Трэцяй. Дзякую, што натхніў паслухаць песні беларускіх гуртоў. Слухала толькі замежную музыку. Ой, беларускіх гуртоў да халеры класна. І калі гэта я сябе натхніў так гэтым? Не памятаю ні такога. Каб нешта такое рабіў. Я іду не проста так, ну, на фоне не включаю звычайна песні. Бо аўтарскія правы, всё такое, не хочу парушаць іх. Ну, есть. Пенсія. Бо хрен яго ведае. Ну, хутчэй за ўсё, праблем не было б з гэтым, але. Ды і яны звычайна не вельмі пасуюць фон. А, Аліварэ. І толькі піва маркі Аліварэ. Гэта на пакаёўка стрыме. Выкинете. Так, на драниковом стриме. Зрабіць сабе. О! Ну, чацвёртая спроба. Иди ты нахрен со своим огнеметом. Мне б зараз які аўтамат. Каб іх тра-та-та-та-та-та-та. Ой! Рэальна, адзін раз патрапілі, і ўсё. Хілься. Фул хп. Ай! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Божа. А далей будзе толькі складаней. Бо калі я заб'ю аднаго, яны выхіляцца і новы мувсет засвояць. Ай! Гэтым сушыць трэба, бо ён мяне ваншоцне нахуй. Ау! Ау! О! Ай-яй-яй-яй! Живий, живий, живий. Я зусім не памятаю іх мувсет. Што далей будзе? О! Ах вы курвы! Ах, змеюки нейкія. Не, ну я доўга з імі біўся, нармальна даваў рады. Не так і складана насамрэч. Калі выкарыстоўваць якія цукеркі, якія ў патвару ператвараюцца, павышаюць дэмэдж. І паперу полумяну, ну, нармальна можна было б зрабіць. Я не сквапнічаю, яны мяне застанлочылі. Хаця, ну так, пасквапнічаю. Сама правда. Але там, ну, там далей будзе толькі горш. Тое, што з іх маленькія змеі вылезлі, гэта фігня. О, далей будзе яшчэ весялей. Але ёсць, наколькі я ведаю, ёсць парадак і забойства гэтых маўлюкоў, што ў выніку аграменныя змеі не вылазяць, нават маленькія змеі не вылазяць. Вось я і яго, на жаль, парадак не ведаю. Калі і каго як забіваць з іх. О, наш рады. Он не полез, а? Ну, паскакам, што будзе. Пятая спроба будзе. Самае смешнае, што пасля іх значна прасцейшы босс. Гэта Ром. Дурны павук. Давайце, давайце, шарыкі, за мной, за мной, за мной, за мной. Дзякую. На-на-на-на-на. Танец. Рэальна нейкі танец проста. Босамі. Ніфіга у іх рэндж цяпер. Гэта яшчэ і з палымянай катанай цяпер, ё-моё. А, ну так, конечно, два удары и все. Чым гэты удары яшчэ іх там? Клас. Ай-яй, ай-яй. Так, гэта лепшая, я згодны, лепшая соус гульня. Лепш пакуль не прыдумаю. Так, а не знаю, я не туды веду. Не-не-не-не. Эх, мне б дэмэджа больш. Я бы их там просто разорвал. Але дэмэджа няма. Дэмэдж можно, конечно, сходить у келихи, в данжены. В данженах можно нафармить офигенно крутые каменчики, які подвышаюць physical damage на 25%. 20-25. И таких можно будет поставить 3. Бок плюс 70, плюс 60, там 70% дэмэджа. Супраць того, что у мяне зараз, у мяне там максимум 10% зараз сумарна каменчыкі даюць. Як бы, ну, заўважная лічба. Ай! Два фаербола, это было не вельмі прыемна, конечно. Ох, складана. Та-да-да-дам. Па-па-па-пам, пам-пам. Уже реально сходить в этой каменчики пофармить. Думаешь, але гэта ж таксама да халеры. Калі гуляць нармальна без гэтых каменчиков, ой, з удасканальваннем перса, з левелапамі, Ды калі фарміш гэтыя каменьчыкі і ставіш у зброю, просто, ну, фейсролам праходзіцца гульня. Настолькі да халеры дэмэджа ў персонажа адразу становіцца. Просто, ну, вось гэтыя цені Ярнама адлетаюць літаральна за тры удары кожны. Ну, за чатыры. Кожны з іх, як бы, ну, просто прыходзіш, станлочыш аднаго, потым станлочыш другога, пакуль яны трансфармуюцца, забіваеш іх нафиг. Мне так не трэба не свеціцца. Ну. Прыгоженькие. Ползают на пузе, а? А? Мужики, у вас тут гэта гарачая крынічка? Что тут? Плавают. А вы вось, людзі, вы вось калі купаецеся у возеры, там, моры, всё, неважно. Вы з вады вось вылазіце, як гэтыя чэлікі? На пузе, типу, каб пазней з вады вылезці? Бо я памятаю, я так рабіў, асабліва дзіцёнкам. Да самага берага. Да самага берага на пузе выплызаеш. 19. 19 слоиков. Ай! Не, у мяне так тут слоікі скончацца. Трэба ісці ў келіх. Прынамсі, трэба разблакаваць магчымасць нафарміць этой крыві грэха. Придется ісці ў слоікі. Не памятаю, правда, што там прайсці трэба. Напэўна, трэба будзе забіць сабаку. Полымянага. Может, ритуал лжет челюсть. Что? В принципе. Ага. Дзякую за вадзічку. Логично, дзякую. Зараз вып'ем вадзічкі. Рытуальны. А, у мяне 1000, трэба 1000 гэта. Окей. 1000 рэха у мяне ёсць. Это не проблема. Вось так. О! Курить. Ох, нап'юся тут. Chamber. Погнали у келих. Можа, хоць нафармлю слоікаў. А можа, і паперы. Можа, пашанцуе. Добра, больш не буду. Не, ты кідай, кідай гідрацыю. Мне ж трэба шмат вады піць. Напіўся. Не, яшчэ не напіўся. Трэба больш. Так, куды мне тут? Здаецца, кудысьці туды. О, померанцы. Нифига себе. Бомба молотов. Нифига себе. Ай! Не, я думаў, праскачу. Не атрымалася. Хрен мне. Ай. Мгм. Прыйдзецца павольна там ісці. Ме. Не мой метод. Можа, гэта? А? Это без комбо? Ах ты курва. Гунюк, а? Ну-ну-ну-ну-ну. Ты што тут так сумоніш? Ну-ну-ну. Ніякіх сумонаў тут. Не ў маю змену. Ідзіце вы ў сраку. Не. Дзесьці дзверы адчыніліся. Ты ведаю, дзе яны адчыніліся. Трэба алкагольны стрым, як мы там даўно казалі. О, ніфіга сабе. Я упіўся тут. А, ну, сабраць можам зладзіць. Можа, праз тыдзень які. Чаму не? У пятнічку не ехаць нікуды мне, а проста на твічы набухацца. Запустить сталкера, взять там гитару в руки, все, сидеть, спяваць песни, рветь. Цену поставить надо. Просто КД поставить, и все. Так, это что за? Это босс. Это босс? А чаго ў яго так ХП, это, ты ХП падзелася? Што яму я так патрапіў? Што яго так ляснула? Вау! Ай-яй-яй! Эй, пасквапнічаў. Гэта была вялікая памылка з майго боку. І што ж мне тады піць на гэтым алкастрыме? Толькі не мне, а нам. Бо 100% Эрыка, як бы, ну, будзе з намі. Не буду ж я адзін піць, ну. Знайшоў болевую кропку. Падобна, што я там прыш нейкі ў яго выдавіў. Ён такі: «Ааа!» Прыш. Можна мне так некалькі кропак намацаць у яго? Ваншотаць нахрен. Дзе там гэты прыш у яго? А во у яго на назе. Реально прыщ. Ну-ну-ну. Ай! Як я не па часе болта зрабіць вырашыў. Давай, скоч. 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 Курва. Напэўна, што трэба вызначыць шотыць. Можна рабіць гэты смачныя шоцікі. Это что, фарминг стрим, типу? Лучше, божа! Сцяну мяне запхнуў. І сярэднія кактэйлі. Ты, божа, ты хоць проста піва. Ты проста піва будзе не цікава. Божа, якія маргарыты рабіць, махіта. Ты нават шалёнага сабака там, калі шо ты. Ой, гуляць у гэтыя, у мемы. What do you meme? Камеру на стол. Як дранікі, толькі кактэйлі. І на столку можна якую гулять сидеть, насамрэч. У нас есть добрая з мемамі. А? Я письма прыгнул. Ай-яй-яй! Ай! Он не поспел найти. Письма придумал легко. Так, это просто, ну, сходить у краму, набрать, что там под руку потрапится, и все. Готово. Важней придумать, во что гулять. Можна ў гэты ў кроул затусіць. Фігачыцца. Напрыклад. Ён вясёлы, толькі больш народу трэба. Ай, які ж я сквапны ўсё ж, а? Я так тут на ім усе свае слоі. В Лігу Легенд добра пачынаеш гуляць пад півам. У мяне насамрэч такое таксама пад півам у Apex Legends. Ну, я гуляю у Apex Legends і ў Overwatch, карацей, у любую гульню. Это завецца звычайна пікам Балмера. Есть такі тэрмін — пік Балмера. На падпітку вось быў заўважаны тыпу у Microsoft. Ну, то есть жарт. У Microsoft Балмер заўважыў, што шмат якія праграмісты, большасць, на невялікім падпітку атрымліваюць значна вышэйшыя когнітыўныя здольнасці, чым іх звычайныя. Просто пікуюць сваімі здольнасцямі когнітыўнымі. Але праблема ў тым, што гэты пік Балмера, яго вельмі лёгка пераляцець. Выпілі больш — всё. Выпілі менш — працуе. У-у-у, якая душа. Да нифига ты за себя бьешь, а? За спину. Нифига себе. Ого, ты для Не атрымліваецца пераляцець. У Эрыкі пік Балмера кароткі даволі. Шкада. Спачуваю, у мяне то больш-менш ён нармальна трымаецца. Галоўнае яго падтрымліваць вельмі акуратна. Бо вылеціш з яго, і ўсё, і больш. Не патрапіш у гэты дзень. Ужо ўвогуле на ім не выкарыстоўваць гэтае слова. Ён жа мяне так ужо і заб'е. Ай! Б'еш? Эх. Гэтая славутая, я ж націснуў, я ж націснуў, ну я ж націснуў! О, Хільчык прилетела падабайкаць TikTok. Здорово. Дзякую за падабаечкі. Пацучок, не-не-не, ідзі, ідзі, ідзі па сваіх справах. Пачынаю адчуваць сябе стомленай. Мне, ну, можа быць, гэта не пік кароткі, а я проста стомлены ўвесь час. Ну, хутчэй, Эрыка, другое. Проста стомлены ўвесь час. Ой, ж ты. Што ты яшчэ зробіш? Здзіві мяне. Закранула ўсё роўна. Я, здавалася, праляцеў скрозь гэтую. Магчыма. Ого. Яго па гэтай назе і трэба лупіць. Увесь час. Яна яго стагерыць. Ну давай, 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 давай. Давай. Ой, не-не-не-не-не-не, што ён. А, не. Здалося, што ён збіраецца нейкую гэтую шайтану. Гэта называецца. Мгм. Полез. А? Нифига себе! Это просто тупо ваншот амаль? Это чым менш у яго хп, тым ён балючэй б'е? Ну, такое сабе, мне не падабаецца. Трымайся жа ўжо, клупашык, дзякую, Мікульшык, дзякую. Лупашу. Як магу. Ай. Задзеў блох варыць. О, нифига себе! Окей. Можа, у мяне ад фізухі ёсць палепш вопратка? Ну-ка, дайце паглядзець. Так. 50. 110. 50, 60. Ну, класіка. Стандартны сет самы то. Крыху больш, конечно. Абарона, але я не думаю, што гэтая броня мне дапаможа. Без ваншотаў. Абсалютна не дапаможа. Ну давай, лети. Да нифига себе, какой лыж. Болюченько. Вельмі болюченько. Гульки? Нифига себе. Было восьмой уже. Час ляціць проста незаўважна. Не жыеш, здароў, Джакома. Не жыву, таму што я гуляю персонажам чацвёртага ўзроўня, мінімальнага ўзроўня ў гэтай гульні. Воно, чэлендж Белфо завецца. Таму і не жыву. Мне проста няма хп. Наш один удар мне зносит две трети. Чаго ты не паваліўся? Ты, мудила. Гаўнюк. На-на-на-на-на-на-на. Ой, зараз ён пачне біць мяне проста ваншотам. СКП. Трэба было молотова в руки взять, что я конечно. Это что было? Што ты зрабіў? Што? Можна ты будзеш рабіць? Можна ты на мяне спокнеш проста, як звычайна гэта рабіў? Будзь ласка. Да ну давай, ну. Эх. Так, не сквапничать. Не сквапничать, не сквапничать. Ух ты ж. Ой, молодчинка. Е. О. Нифига я гэта з холоднай крывёю гэта прайшоў усё. Не, всё. Паскараецца сэрца, паскараецца, пайшоў адреналін. Не? У мяне проста зламаўся нахрен пульсамер гэты. Мне здаецца, ён зламаўся. А, ну так, у мяне тэлефон вырубіўся. Всё, пульс больше не показываю. Мне трэба, ну, у мяне гэты пульсамер падключаецца да тэлефону, тэлефон апкай закідвае дадзеныя в облако. І з облака ўжо это ўсё працуе. Выводзіцца ў браўзер стримлапсом. Так, что тут есть? Чым можна падладаваць? Вось і не падвышаецца так. Але максімум за сёння быў 141. Зараз я знайду, чым падладаваць можна. Боже, а дзе ладаваркі? О! Twitch. Донорствуй. Є! Я знайшоў донара. Падладоўку ад свіча. Так, пакуль схаваю, напэўна, туды гэты, як яго. Heart rate 5. Каб ён не муляў вока, пакуль тэлефон падладуць на пару адсотачкаў. І можна будзе падключыць назад heart rate. Так, а дзе выхад? Не, не сюды. Боже, а калі ўпершыню праходзіў Bloodborne, здавалася, такія ўсе складаныя босы. А яны насамрэч не складаныя. Тыпу заходзіш і забіваеш. Та-та-та. Мгм. А тут что? Здорово, мужики. Не, вы меня не наполохали. Такие, ага, на меня выскочили. Я такие, а мне похуй. Може, сюди? Гэту курву трэба першай забіваць, яна сумоніць чырвоных. Ой, як жа добра без яе, гэтай курвы. Ай! Скачу хтось. Воу, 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 воу. Так, мне трэба зрабіць гэта. Абавязкова. Вось гэта срака, конечно, в экран залетела. Ай, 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 ай. Дзякую, водичку. Нап'емся. О! Колькі тут у гэтым збаночку? 2 літры, 3, напэўна, 2. 2 літры выпіты. Ой. Добра зайшла вадзічка, дзякуй. Зараз. Так, куды тут далей? Куды, куды? Це стоп. О. Тут наступны бос зараз будзе, яшчэ адзін бос, так? Гэтым данжаны, келихі, яны гэтым прышпільныя. Офигеть, тры аграменных. Яны гэтым і класныя, што тут бос за босом. Не, ну у іх прынамсі хп не тое, каб да халеры. О, боже, а зато б'юць яны ого-го. Молотовы, мне патрэбныя молотовы. Ай. Классные, конечно, меткие. Трахнешь это всос. Да, нормально, даже Ё-моё! Я патрапіў толькі адным молатавым з чатырох. Ну, гэта я майстар, конечно. Барменам мне працаваць нельга. Или я хреново. О! Чого? Да ё-моё! Просто нейкі здзек. О! Так, кончыліся молотовы. Придется з гэтым неяк воевать. Ух. Нормально. Можно и так. Так. Можно и так. Ну, не заўсёды атрымліваецца. Е. Чарговая элегантная перамога. Ручаліс. Я не ўпэўнены, колькі мне прайсці трэба, каб дабрацца да кам FPK. Это код от келіха. Можна ўвесці код, патрапіць у асаблівы келіх. Ну, па сутнасці, усе келіхі, усе данжаны — гэта генерацыя, тыпу, якая робіцца на базе ключа, які ўводзіш. Ён звычайна, тыпу, рандомны, але ёсць вось, тыпу, ёсць зробленыя, тыпу, рукамі, не згенераваныя келіхі, а ёсць вось рандомныя келіхі. І ў адным рандомным можна зарабляць аграменную колькасць валюты мясцовай. Прычым для гэтага нічога рабіць не трэба. І вось я хачу гэты келіх сабе разблакаваць, каб мець магчымасць нафарміць сабе рэха ды, ну, слоікаў, куляў накупіць, паперы. Ось, здаецца, мне ось тут боса трэба забіць, і ўсё на гэтым. Олег. На-на-на-на-на-на. Ой, боже, я ведаю гэтую лякацыю. Боже, як яна мяне бесіць. Вар'юе просто по-страшному. И шалею просто. Зразумела, куды ісці. Не зніклі? Здесь яшчэ дзяўчына, значит. Одна. Боже, а гэта что за скалопендра? Не, я туда не пойду. Я не хочу туда. Куды ж тут бегчы? Напэўна, усё ж я слушна бег. Ну, я спадзяюся, прынамсі, што я слушна бегу ў слушны бок. Дзе дзяўчына? А, вось там. Так, валим отсюда. Лут. Забрать. О, знайшоў. З гэтым пабадацца трэба ізноў. Не, не трэба. Дзесьці дзверы адчыніліся, я нават ведаю дзе. Відавочна на пачатку. А, не-не-не, идите, идите. Аху. Не бейте меня. Не бейте. Не бейте. Так. Не бейте. Бейте. Ох, не сячыце, не лупите, не колотите. О, не колотите. Это мне больше подобается слово. Не колотите. Як так атрымалася, што яно мне падабаецца, я нават не ведаю. Боже, дзе я? О, куфар? Вар. А ну што тут? Пыл? Мука? Едь. Чым магільная мука. Дранікі такую лепш не гэта не дадаваць. Добры вечар, Зубар Блэк. Добры, добры. Эмбіенцік прыемны на фоне. Так, рады, што падабаецца. Ну тут сапраўды нейкі такі джаз павольны. Лишыўся класна. Кокс. Можа, і кокс, так. Я насамрэч, мне вельмі спадабалася гуляць у Demon Souls пад джаз. Я вырашыў спрабаваць і ў Bloodborne. Пабелчыць. О, гэта я прыехаў, конечно. Камісія па сустрэчы. Тара-тара-та. Камісія вяртання, ці як там гэту херату завуць? Называюць. Стрэлю ўжо. Добра, мне все равно якраз ось сюды. Гэта быў fast travel. А зараз будзе, напэўна, вогненны сабака. Бос. Так, і стаіць там. Складаны бос, небяспечны. Божа, а прыгожы які. Ліса ў яго офігенная, конечно. Не прыгожа. О! Ніфіга ў яго бомбануло. Так, зараз штось будзе. О, наванітаваў. Ай! Дзе зрабілі кусь? Балюча. Балючы кусь атрымаўся. Так, что там телефончик? Портрейт уже можно вертать? Можно. Ладно, что пишется. О, можно паспрабаваць фантома паклікаць. Глядзім. Вашыя стаўкі, колькі пратрымаецца фантом супраць боса? Колькі ён знесе босу? Я ставлю адсоткаў на 10. Ну, можа, 15. Так, а яшчэ мне трэба схадзіць в гідрацыю. Притом гэты фантом мяне дагоніць. Я якраз паспею схадзіць. Оп, АДС. Глянуть. Зараз буду. Оп. Экс. Ну что, протягиваем наш цудоўны вечар. На-на-на-на. 2 літра вадзішкі. Гэта так. Прыходзіцца бегаць. Але гэта карысна для маіх нырак, так што я лепш пабегаю. Во. Ну давай, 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 фантом. Покажи, что ты можешь. О! О, які класны фантом. Падобна, што я его переоценил. Я реально? О, нифига себе, он хилиться может. Ты босса ты лупи, что ты... Что ты, фантом? Что за дурный? Давай, лупи босса. Ох, як я яго пераацаніў. 10% ён боса здыме. Ага. О, гэта, конечно, майстер. Ён яго адзін-два разы ударыў. Ох. Бойка двух не концу. Давай, давай, Олег. Все, зараз здохну. Ох, як я яго пераацаніў. Тут нават 5% няма. Ой, які класны фантом. Так, а дзе ў яго яшчэ будаўнікі гэты? Хлопец. Мне патрэбныя прышчы, побачаю. І чаго там гэта шалееш? Ай! Ой, гэта быў амаль ваншот. Ай! Ну-ну-ну-ну. Благі! Благі, щаню! Вітаю, паема. Сліва смактання. Ой, вельмі, ведаеш, вельмі весело, хлопчыц. Дякую за оружие. О, дякую за оружие. Як там? О. Дякую, дякую. Забираешь? Боссы смокшуть. Забиваю ее просто. Прычым персонажам нулявога ўзроўня. Тыпу, чацвёрты мінімальны ўзровень гульні. І вось у мяне персонаж чацвёртага ўзроўня. Ужо забіў колькі там, 4-5 сюжэтных босаў, здаецца. А гэта так. Ай! Ух ты ж, ё-моё, як болюча! Ай! Нет! Ну что ж, Да водичка. А, гэта ты мне на водичку скинула. Зараз я тады пойду гэта, наберу водички и попью. Водичка! Як у цябе там справы, Магіма? Як маешся? Як злева, як? Кудись я не туди налив водичку, але пофіг. Для водички у меня ось есть дюнтиитовская шклянка. Все. Я и буду пить. Розповідай, як там день пройшов, як настрой. Тільки вернулася до хати со споткання сяброў, збираюся плакать. О, слей. Як сябровочка? Жива, здорова, все добре у її. Надіюся. Плакаць гэта карысна. Ого! Попиздануло. Собака. Сюда. Ой! Ой-ой-ой. Мої составники судаки боліть, податок в этом місці. Ой, ё-моё, 32%. Сустав яшчэ боліць, божа. Що ж усё недобре у людей. Гэта туннельный синдром у яе. Что такое? Ай! Эй, собака, не бомби. Ай! Оу! Это что за стан был такие? Нельзя было удивиться. Так, жорсткий. Ох, жорстко, жорстко. Ну, гэта трэба да гэтага, да артапеда ісці, напэўна. Так, даецца ортодонт. Ортопед. Ортопед. Ортодонты гэта коронки ставіць, так? Протэзы в это, в рот. Віцу. Я не упэўнены. Я дагэтуль не упэўнены. Не. Я не упэўнены. Ніколі нельга быць ні ў чым упэўненым. 100%. Ужо была гэта хранічная, о божа. Ну ё-моё, ну что за гамон? Ортопед. Собака бомбить, конечно. Так, окей. Передні лапи у яго зносяцца лёгка. Угу. Боже, які ж прыгожы бос. Есть. Гульні 9 гадоў. Какая прыгажосць да гэтага. Можа, яму і заднія лапы можна так падаць? Так. Ага. Патрапіць у яго не. Цягнуцца. Ай, ё-моё. Тут два грошей, тому ортодонту нічого не досталося. Це бідному, ні хрена собі ён. А увогуле. Так, это калі з шыяй у цябе здарылася. Пэўна. А, нет, слухай, яшчэ ж рука, боже. І рука, і шыя там, напэўна, і тады налутаў ён грошай сабе. Ну, і шыя, і рука. Боже, бедная богема, я тебе навалился. Холеры. Голова разом с шеей. Ну. Ой, його, здається, фаза змінилася. І він став значно більш агресивним, потому что. Ну так, хутчэй став. Это что за? Фига себе. Не, ну прыгажу. Босс. Калі заводзіць собака, то такого, только такого. О, его ноги потухли. Спасибо. Фух. Ей, перамога. Чарговая, лёгкая, элегантная перамога. Экспульсоид. Можно включать назад. Падладаваўся телефон крыху. Зараз паглядзім, колькі ў мяне пульс пасля боса. Ну-ка. 107. 190. Не, у мяне пульс падае. Не, сэрца, не спыняйся. Не, што ты робіш? Давай, сэрца, разганяйся. Назад. Гляди мне. Гляди мне, сэрца. Один прием у ортопеда 300 плюсом злотых. Руку спотребилося 4 прийоми. Ё-моё. Пиздец просто. Это гамон. Кошты неадекватные просто. Так, и что теперь? Теперь, я, напэўна, я могу уже идти у КАМ FPK. Я спадзяюся. Є два прийоми, безтерміновий прийом у іншій країні за цалком свої гроші. Плюс 2 МРТ і рэнтгены. Ніфіга сабе. Не, ну шыя тут увогуле ніякіх пытанняў няма, бо гэта вельмі важна. Насамрэч, ну, рызыкавала па сутнасці. Ну, параліч можна схапіць, пашкодзіўшы шыю. Просто, ну. Лёгка яшчэ, можна сказаць, аддзелалася і як бы і добра. А грошай, ну, грошы заробяцца яшчэ. Так, дайце я пагляджу, якія ў мяне руны. Уже нейкія новыя ёсць. Могла бы скончыць подписочку на жыццё, так бы мовіць. Ну, реально. Так што будзем все ж думаць, што да лепшага. More blood, full damage, full poison res, M boost, boost max HP. Уже такая фигня. Это просто нейкі здзек, а не руны. Типу я могу больше слоиков носить с собой. Окей, классно. Ой, а у меня-то их и больше нема. Ой-ой. Ну что, кам FPK? Так, а які потрібна чаша для кам FPK? Ой, дзякуй за водичку, Еловишенко, дзякуй. Зараз я. Будьмо. Ой, добре зайшло. Потрібний шаліс. Ага, чи змогу я увогуле зараз туди зайти? Насамрэч. Можа і не атрымаецца. Гуляю на ангельскай, таму што я не хочу на расійскай. Відавочна. Саджорн у новым скіне выглядае цудоўна. Ой, слухай, трэба паглядзець. Душу не отдала. Ой, дзякуй, Богема, за ружу. Дзякуй, дзякуй. Гуляю на PlayStation 5. Екс. Тумеріан. Напэўна, Тумеріан. Як зрабіць? Же гэта? Отдала котика. О боже, дзякуй за котика. Боже, які миленький котик. Ой, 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 ой. Сардэшка тебе за котика. Дык і гэта, що там за скінчик у Саджорн? Можа схадзіць паглядзець? Не хочаш схадзіць паглядзець? Сілы няма. Ды я не... Боже, Максимус, мне не патрэбныя субтытры, не хочу. Я ангельскую добра разумею і гуляю ў арыгінале. Так, Shard Fixed. Не, як туды патрапіць? А, той самы скін, што і Bloodborne. Я зразумеў. Так, гэтую можна забіраць. Як яе забраць назад? Як гэтую забраць чашу? Эй, келих. А, ну давайте. Онлайн мод трэба включить. Я себе. Можешь? Ты можешь. А ці ты хочешь? Ну, як у тебе з гэтым, з ресурсом на сёння? Можем погулять. Овер побегать. Можам як на стрыме, як і без стрыма, як табе захочацца. Так, онлайн, ну-ка. Network status. О, у меня еще подписка есть. Классно. Добра. Куды вы? Зараз. Прапанавала ў чаце, куды таго, як сюды зайшла, дзе ў якім чаце? А, у тэлезе я не бачу дарогу. Я ж на стрыме не па гэтых не лютую. Посмоктать у овердрочи? Трайхарду? Конечно, хочу. Так, Эрика не кажа. Эрика не плача, але плача. Так, ну добра, давай тады залятаць у Дыскорд куды. Давай, напэўна, да цябе зараз заляцім. Зараз я зайду. Включайся. Так, где там? Где там твой? Пип. О, залетел. 15 хвілін. Ну добра, ты там гэта, take your time. Не спяшайся, спакойненька рабі ў сваім гэтым сваім тэмпе, колькі там табе трэба часу, я вось мне яшчэ босаў пазабіваць можна. А вось remove chalice, боже, вось, прыбраць. Вось dungeon search. І не search. О, гліф. А цяпер уводзім чароўны заклён. Кам, М, М, Ф, И, К. Е. Ну, так, на маім. Я не буду скончваць стрым, калі богема не хоча. Ну, у сэнсе, калі богеме нормально. Есть ресурс. Кому не? Ну, у сэнсе гуляць на стрыме, а не па-за стрымом. А что это? Ты что ты робіш, Хантер? Норма в гостях будзе. О, все добра. Все добренько. Все дамовіліся. О, заходим, атрымліваем бабло. Бабосики збіраем, и все, и сыходим. И все, у нас можно лишить бясконцая папера, теперь бясконцыя логікі. Што значна паскорыць працэс гульні. Давай, памірай. Не? Они кам FPK пофиксили? Не, не. Вы здзекуецеся? Что за фигня? Моё АДХД сказала, что здесь только школы, и я обманулся в ТикТоку. Ты яшчэ ў ТикТоку на стрым завітай да мяне. З двух. Глядзець. А, не пофиксили. Ну-ка. Не пофиксили. О, 83 тысячи. Просто, ну, максимально просто ці куди ж де треба поставити. А потым ціснем гэтую кнопочку. А там была шотландская жанчына з шыкоўным акцэнтам. Шотландская жанчына з шыкоўным акцэнтам. Гучыць класна. Ну і калі вось і вось дзякуючы вось гэтаму келіху, дзякуючы вось гэтаму гліфу кам FPK, это я лічу, што гэта вельмі іранічна, што такая назва ў гэтага гліфа. Ну, такое спалучэнне літар іранічнае. Дык вось, на гэтым моманце можна насамрэч проста зламаць сабе гульню, бо, як вы бачыце, рэха даецца проста за да халеры. 80 тысяч за некалькі секундаў — гэта, ну, проста неадэкватная колькасць. Тут проста паўгадзінкі пабегаць туды-сюды, і ўсё, там 200 левел сабе бярэш і ідзеш проста фейсроліш босаў. Так, але ж я не буду так рабіць. Для мяне важны мой чацвёрты ўзровень. Не ведаю, яго бачна ці не. Не ўпэўнены. А, вось бачна, так, пад female, гэта ўзровень. Чацвёрты. Я малайчынка. Так, оп. Буду купляць зараз усё, што хачу, усё, што ёсць, што можна. Трэба. Да халеры віалаў трэба. Прыйшоў галаву ламаць, а тут гульню ламаюць, так? Вось такія паўнюк. О, 53 штуки. Можна будзе нармальна біцца з гэтымі, з ценем Ярнама. Адкуль буду? З Беларусі. Беларус, размаўляю па-беларуску. З Падбярэзця, з Кобрыня. Кобрын, Кобрынь. Будзеш есці шатландскае печыва? А, ты, Эрыка, там дзесьці шатландскага печыва рэцэпт? Малады, конечно, буду. Калі яно будзе без цукра, будзе ідэальна. Что я хотел? Я хотел купить Хантерс Маркаў. І на астатнія амаль суседзі, а сам адкуль? Калі не сакрэт, вядома. З Гомеля, ну, амаль суседзі, амаль, так. Крыху далёка. Праз усю Беларусь крыху. Ну, па перыметры. Але так. Что я хотел? А, гэтых накупіць. Паперы. Мне трэба дофига. Что у мяне па кулях? Так, Квиксильвер. Сколько их у меня? 24 в запасе, ну яшчэ штук 20. Астатняе все увялы. Е. Зусім блізенька. Так, мне трэба цяпер ісці назад на ценяў Ярнама. Это ў лес. Это с ТикТоку, так. С ТикТоком. З ютуберскім я не ўпэўнены, што на Ютубе хіба хто быў. У мяне нават не выводзіцца чат, я не ведаю. Так, мне сюды. Тю-рю-рю-тю. Здорово. Здорово, змейки. Ох, тени, тени. Она мне зараз будзе ад ценяў гэтых. І зноў. Затое у мяне цяпер ёсць папера. Праходжу на PlayStation 5. Четвертая плойка, четвертую я продал уже давно. Ой, не продал, а продал. Потом купил себе пятую. Думал, будет 60 FPS, а вось хрен там. На пятай плойцы патча ніякага няма, і тыя ж 30 FPS в упор. Нічога Sony з гэтым не робіць. Гаўнюкі. А, на ПК не, на ПК яго няма яшчэ. Ну як, ёсць сімулятар. Але эмулятар пакуль яшчэ не ідэальны яго запускае. Хаця 60 там 100 FPS ўжо выдае. Там праблемы з эфектамі яшчэ, ўсё такое. Але, ну, дзесьці праз паўгады, я думаю, будзе ўжо паўнавартасны эмулятар Bloodborne. Ой, вярнуўся з піўком. Ідзе? Ды добра ідзе. Я нафарміў сабе гэтых слоікаў з крывёю. Ось і накупіў сабе яшчэ і палымянай паперы, так што цяпер я буду. Падвоіў сабе дэмэдж, можна сказаць. Ой. А што ты бачыш, дзе там 3160? Так, я бачу добра гэта. Насамрэч, чалавечае вока, асабліва ў трэнаваных там, у якіх пілотаў, напрыклад, з гэтых знішчальнікаў, ці пілотаў гэтай Формулы 1, чалавечае вока можа распазнаваць 10, 200, 300, 400 кадраў на секунду. Разбежка такая ну, нефіговая атрымалася. Ва ўсіх гэта індывідуальна. Хтосьці не бачыць розніцу паміж 30 3060, але, ну, как бы 3090 заўважыць хутчэй за ўсё. Далей, ну, чым вышэй уже лічба, тым складаней там адрозніць штось, пабачыць розніцу. Але, ну, я добра адчуваю гэтую розніцу. Нават там 90-120 таксама добра адчуваю. Дык вось, трэнаваныя пілоты тыя ж самыя, яны могуць дзесь вось 400 кадраў распазнаць, то бок у іх будзе, як гэта вы высветлілі, паказвалі, выводзілі відэа 400 кадраў на секунду. І дзесьці у гэтым відэа быў адзін кадр, ну, то бок там просто белы экран, і адзін кадр быў з выявай знішчальніка нейкая канкрэтнай мадэлі. Дык вось, гэтыя людзі, яны нават канкрэтную мадэль назваць змаглі. Знішчальнікі, гэтай пілоты. Бок яны не проста пабачылі, што там самалёт неяк пралецеў на 400 кадраў гэтых секунду. Або у адным кадры. Яны яшчэ і мадэль распазналі. Некаторыя. Так што вось. Настолькі яно ўсё весела. Ну і вядома, гэта яшчэ таксама залежыць ад узроста, там, стана, там, гідрацыі і всё такое. Гідраванасці. О-о-о-о-о-о. Танашкі і куткі, дзякуй за рэйтынг. Ай, ай. Зараз я трохі пазніз. Зараз. Ай, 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 ай. Ратуйце! Як што гулялі, як злева, як справы. Ну, ці, Ерика, ти зробі що ці? Ти ж можеш, напевно? Не, ну, слухайте, з паперы то гэта, да мы значна вышэй. Ай! Здаецца, яны мне сталі менш дамажыць. А, не, ніфіга не менш. Просто я офигел. Давай. Ай, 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 ай. Ой, ё-моё, да что ж я так згубіў увагу, концентрацию. И все, и мяне не выносит. Что реально по адчуваннях у мяне персонаж стал больш дэмэджа атрымаць. А, ну можа праз тое, што я яшчэ і сет змяніў. О, братко! А, ось і здох. Іп. Опа! Так. Так, што я прапусціў у чаціку, пакуль біўся? Чаму мне штось не напісана? Угу. Не бачу розніцы паміж 360, але хутчэй за ўсё не таму, што не бачу. А таму, што проста не заўважаю. Ну, магчыма, Эрык. Можа, ты проста не прызвычаілася. Ну, я ж кажу, гэта індывідуальна ва ўсіх. Але часцей за ўсё, ну, калі. Ну, людзі могуць проста не разумець, што яны бачаць менавіта гэтую розніцу 360 і вельмі важна. А відэа гэта не так добра заўважна. Гэта вельмі добра заўважна, калі гуляеш у штосьці. Чаму мне толькі 8 паперы? Халера яе купіў. То бок мне, каб паперу забраць, мне трэба хадзіць сон? О, Багема піша, яшчэ хвілін 10 і будзе. Угу. Вярнуўся з піўком. О. А, дык вось, вярнуўся з піўком, ідзе, ідзе, я казаў, ідзе добра, але праз хвілінак 10 будзем у Overwatch гуляць з Багемай. 8 паперы. Чаму? Я магу толькі баніць і анбаніць. Добра, я пагляджу тады потым гэтыя дазволы. Overwatch, так. Рагатаць. Ну, я насамрэч ужо крыху стаміўся, гэта ніфіга не проста гуляць у БЛФО. Трэба пераключыць увагу на штосьці. Бок мне трэба рукамі хадзіць забіраць гэтую паперу. Е. Так, ну, Overwatch, ну, шутанчик веселенький. Я яго ўспрымаю толькі іранічна. Да чаго-небудзь добрага. Насамрэч я з тобой згодны, гэта да, як бы. Мне вельмі падабалася гэтая гульня да таго, як Blizzard яе скралі нас. Бо я купіў Legendary калісьці. Edition, да халеры грошай аддаў, а яны потым взяли і зрабілі з яго free-to-play. Што, праўда, не перашкаджае ў яго гуляць далей, насамрэч. Так, я хацеў. А, это у лес, у лес, у лес, у лес. Ясно. Мне трэба будзе хадзіць забіраць паперу это, уласнаруч хадзіць кожны раз. Эх. Можна пагуляцца ў нейкую гульню ў 60 FPS, а потым абмежаваць да 30, розніца адразу заўважальная. Так. Ну ці нават заўважальная, калі проста, ну, у тебя вышэй за 60 FPS, а потым хопа, фреймдроп до 40 і всё. Ці опа, ніфіга собі. Адразу бачна. А, ну, это Егор, як сур'ёзна ставіўся да шутера. Калісьці я больш-менш упарываўся ў Apex Legends, я нават трэнаваў гэты aim свой, трапа трэнаваў у Коваку і ў Aim Labs. Што насамрэч, ну так, моцна дапамагло, я цяпер добра, больш-менш добра страляю в такіх гульнях. Вось, я там у рэйтынг гуляў, рэйтынгавы матч і всё такое. Але гэта быў досыць кароткі эпізод майго жыцця, скажем так. Ну, як бы, ну, больш-менш нармальна, толькі што ў рэйтынгах такіх гуляць, ну, душнавата. Няма фану. Сядзіш, трасешся за гэты рэйтынг, каб потым прайграць і всё такое. Прасцей вось заляцець у тыпу овер, які лолокае, проста разваліцца. Цябе. Rainbow Six Siege быў добры. Быў. А чаму быў? Я не ведаю, я ў яго хацеў пагуляць, але так і не пагуляў. Што такое зрабілі з ім? Зламалі ўсё нахрен ці што? Так, Fire Paper есть. Space Marine не гуляю. Ай! Ой! А, могилки! Ай! Живы! Живы! Так, каго наступны забіваць? Ужо гэтага? Самы небяспечны, здаецца. О! Дзе я? Фу. Ай! Близко. Яны разышліся, мне не падабаецца. Мне вельмі складана іх кантраляваць. Збегліся яны. Розныя бакі. Ай! О, прыйшоў з трая пятага, но я на БЛ4 гуляю, так что это не так просто. Дамага не хапае, хп не хапае. А так, бос не складаны. Прыйшоў бы з кімсьці з нашых стрымераў каапу, які алдовы шутан, кшталту Quake ці Дума. Ой, Quake 3 калісьці, ну, немало гуляў. І Unreal. Unreal Tournament да халеры гуляў. Space Marines не. Space Marine я не гуляў, да і насамрэч, ну, тыпу, Ваха мне падабаецца сваёй, як гэта завецца, атмасферай, стылістыкай. Карацей, ну, свет падабаецца Вахі, але ну, не цягне, что ли, давай. Space Marines. Неяк я не чакаў гэтую гульню, яна выйшла, яна відосы б яе не глядзеў. Яна чым? Мне кажуць, ну, вясёлы шутан. Ну, натоўпам, хутчэй за ўсё, весела. Ой, гідрацыя, дзякуй за вадзічку. Зараз выйду. Зараз, зараз. Зараз все буде. Эй, не то. А, балюча. Не, ну наливать воду и адначасова гулять у Bloodborne, гэта я, конечно, уже зусім охренел. Это я, ну, крыху зусім. Такс. Водичка. Ой, дзякуй, Елович. Водичку. О, нейкія нататкі. You must accept madness. Hunter is never alone. Кажуць. Так, ну нармальна ўсё. Можна траіць. Ай! Прывёрак, губа. Не. Ніфіга сабе я яму комба зрабіў. На траціну хп. Угу. Яшчэ б разок такое комбо зрабіць. Ай! Ёсць злыя сябры яго. Не я. Ох, дарма я, конечно, гэтых абудзіў. Вось я пра што. Гэта што было? А ну давайте-ка сюда. Вот што гэта было такое? Што гэта? В сэнсе не могу Fire Paper завязать? Да ёкаламане! Аж ты ж... Карадзівы магдалысія! Які добры край быў. О, Богема на інфаркт занесла. І душу занесла. Дзякую. Да, дзякую, дзякую. Гатовы? Ну то пагналі. Ох! На гэтым Bloodborne сканчаецца на сёння. І праўда, трохі часу трэба будзе яшчэ пераналадаваць усё. Зараз паглядзім, карацей. X. Exit Game. Як мне выключыць гэта, потым тут трэба будзе, напэўна, павырубаць. Оп. Так, як мне пераключыцца цяпер сюды? Потым, о божа. Extend экран. Экс, нічога не развалілася. Усё працуе. І Богема, заходзь туды ў Discord. Калі гатовая. Я зараз запушчуся. Так, дзе тут? Battle.net. А, так вырашыла. Добра. Ту-ту. Дару. Так. Здорово. О, чутно Богему. Врубаю твой стрим тогда. Гэты цудоўны голас. Рада цябе чуць. Дзякую, узаемна. Толькі трэба гучней зрабіць, напэўна. Ці не, я, напэўна, увогуле вырублю музыку у сябе. Окей. Так, мяне не загучна, таму што мяне не загучна чутно, таму што я паглядзела запіс учорашняга, і я там просто раву ў мікрафон. Чаму мне, блядь, ніхто не сказаў? А так мы і не чулі, што ты равеш, як бы. Ну, на запісе, асабліва на пачатку і в сярэдзіне, як я ў Сталкера гуляла, я занадта блізка была да мікрафона, і гэта пиздос быў. Чаму аніводная душа мне не сказала? Вы не слухалі мяне, напэўна. Ну, вось такія засранцы. Ну, Мы цябе проста не слухалі. Так. Ну, я зразумела. Такс, обновить, обновить, обновить. Где тут кнопка «Обновить тайтл»? Оп. Перанагляд. Overwatch. Done. Чацвёрты done. Ой, неяк яно дзіўна. Боже, што? А не, стоп, нормально. Як трэба стало ўсё. Ого, яно нават усё як трэба стало. У мяне Экс. чамусь усё на высокія налады з'ехала ў оверы, так трэба. Так ўсё ты ж, на напэўна, у гэтым же Force Now гуляла ў Не-не-не. яго? Не, я зараз гуляю овер на сваім Таму што менш затрымка яна адчуваецца ўсё адно у такой гульні. Таму Вось, трымай адразу шоцік табе. Зараз, Я зараз. думаю, правда, тут усе свае. Так што Я ўсё зараз на мінімалкі выключу, потому А, што ён ставіш мінімалкі, ён усё адно пакідае некаторыя рэчы, А ты кшталту рэфлекс, раздзяляльнасць. Мне вось гэта ўсё не трэба, мне трэба картапляны графон. Всё. Potato mod. А ты хочаш... Боже, што я хацеў запытацца? Ага. А, боже, у меня из головы вылетело, что я хотел запытаться. А, ты со своего ноута гуляешь, не с гэтага? Так. Не с GeForce? Ну, Не з GeForce. можа, Ну, со будзе свайго прасцей не. табе цэліць у кагосьці. Ну, Ну, там, трапна можа быць. страляць. Ну, просто не ведаю. Яно трошачкі больш... Ну, я чую гэтым пралаг у GeForce Now, ён супер маленькі, але ўсё адно вось гэты дэлей, яго адчуваеш у FPS, таму. Ну так, это input lag, ён... Я таму і не магу гуляць у шутаны, ну, па воблаку гэтаму. Толькі у Алана Вейка больш-менш нармальна было гуляць, бо ён ніфіга не хуткі. Яно кшталту насамрэч не так пагана, але адчуваецца, калі ё мажлівасць, канешне, не на стрыме, я гуляю на сваім кудахтары. Экс. Зараз, хвіліначку. Я Рэгай нас куды? Што тут ёсць зараз? Так, Арыгана вярнулася, а тут ужо баема. Ага, вітаначкі, Арыгана. О, я чацік сабе заведу таксама, а то чаго гэта я? Буду трындзець таксама. Так, трындзі з чацікам, чаму не? Тваім чацікам. Яшчэ адна спантанная калаба. Так, я вымушана папярэдзіць, у мяне будзе дэбаф на маё ability быць Ability чаго? эфектыўнай гэтай гульні, таму што я сёння была на спатканні з сяброўкай, у яе былі такія класныя ногцікі, я подумала: «Бляха, я таксама хачу пазногцікі». Я пайшла ў краму, купіла сабе прэсонс, і цяпер я магу вось паказаць нават табе, чат можа не падглядваць, я магу паказаць, уключыць камеру, паказаць мае пазногцікі цяпер. Давай. Гэта капец, гэта Я не магу ведаю, як паказаць і ў гэтай, у Twitch, мне не складана. Ну, пакажы. Так. Як, правда, гэта зрабіць, хрен яго А ведае. дзе Як. моя камера? Дзе твоя А, вось. камера? Я зараз пераключуся на камеру. Тут пу-пу-пу, пу-пу-пу. А дзе? А, вось настройки відэа, і я выбіраю сваю. Камеру нумар 2. О боже, які slay, яка Вось, ж ти вось slay. бачыш? Зараз, Глядзі, чакай, чакай, я яшчэ не ўключыў. Я табе показываю. То бок я не ведаю, як з гэтым гуляць, але мне так захацелася, ну, пазногціку, у мяне так даўно такіх не было. Ну, бачыце чат? Просто пазногці сучкі нейкай з тыктоку. Ну так, это. О! Так, глядзі. Гэта кроў. Ну, таму што так. Вось. У H&M. Я просто так, у H&M 25 злотых. Я просто хадзіла па крамах, і я такая думаю: "Блин, я так хачу сабе пазногцікі". І ўбачыла вось гэты прэсонс, і вось я іх прыклеіла і зараз хожу з імі. Але карыстацца тэлефонам і ўсё такое, капец нязручна, не ведаю, як зараз буду гуляць. З мышкай нармальна, але вось уф, будзе складана. Так, Эрыка, хадзі, карацей, у H&M. Калі ў вашым H&M няма, можна на сайце замовіць. Ці я табе куплю у нашым і вышлю, таму што вось такіх пазногцікаў з крывёю у нас просто дохера засталося з Хэллоуіну. Так, вы мне там скажыце яшчэ, калі ласка, як добра чуваць Багему, як добра Так, чуваць мяне. Мабыць, я раву просто знову. Мяне ізноў не чутна, е-мае, боже. У мяне тут праблемы з гэтым, з гукам нейкія намаляваліся. Зараз я цябе зраблю цішэй тады. Рабіце, рабіце. Гэта, Вось гэта так. не мой стрым. О, боже. Нас чешется. А! А! Мне Гук з'явіўся. Сталкер другі мне канцэптуальна падабаецца, а вось пагуляць яго складана нават ну, на стрымінгавай платформе. Ну, карацей, Так, учора намагалася. Як табе? Ну-ка. Паўтары свае ўражанні. Ну, кажу, канцэптуальна ахуенна. Тэхнічна з пытаннямі, але яны і сёння патч выкацілі, то бок яны учора выкацілі патч і сёння выкацілі патч. І мне нават шкада зараз QA і прогераў, яны хутчэй за ўсё кранчаць зараз неверагодна, мне 100%. безумоўна, іх супер шкада, праўда. Вось іх хутчэй за ўсё, вядома, барда ябе куды толькі можна і куды не можна таксама ябе. Вось, і мне сапраўды супер шкада, я не ўяўляю, які там пиздец. Ой, не, ну Вось. там жудас, ты што? Ну, спачуваю, карацей, ад усяго сэрца, праўда. Ну вось, але вось аб'ектыўна стан тэхнічнай гульні пакуль даволі сумніўны. Я ведаю людзей, ну, якія даюць рады пагуляць. І шчыра, яны стараліся, таму што на маім кампе, які ўжо абсалютна не топавы, ён такі мінімальна прымальны, на маім ідзе Сталкер. І чамусьці на маём кампе ён ідзе нават больш стабільна, чым у стрымінгу. Але ў Potato Я не Mod, ведаю. так? У Potato Mod, але Ну, конечно. нормально. Memory leak, вядома, застаецца, і мне прыходзілася перазагружацца, але не настолькі ўсё хуёва, як на стрымінгавай платформе. Мне здаецца, Nvidia спецыяльна гэта падсірае ці ў них Чаго? іхні- Яны самім сабе падсіраюць, ну, у такім выпадку. Ну так, ну гэта нейкая пізда, калі шчыра. Ну, модары дапіляць, вось мы Егор, Ну. слушна пішаш. Я Ужо думаю, дапілілі насамрэч, ужо ёсць мод, які падвышае FPS там на нармальны такі адсотачак і паскарае кампіляцыю шэйдерам там у разы 2-3. Ну, Як бы так. Я думаю, яны і самі дапіляць. Просто я разумею, як гэта працуе з пункту гледжання распрацоўкі. Хутчэй за ўсё, іх прымусілі знову выдаць прадукт, які быў не гатовы, і карацей, яны ўжо да рэлізу, гэтыя патчы былі гатовыя, і яны над гэтым працавалі, таму што як гэта працуе: ты ствараеш білд рэлізны для гульні. Я не ведаю, я зараз гэта мэнсплейню ці не, ці гэта цікавы факт, які вы не ведаеце? Я хв. Я ўвогуле так кашляю, што адключыўся. Карацей, як гэта працуе, асабліва з кансолямі: ты, каб рэлізнуць гульню, гэта стан і білд гульні, вось гэта 1.0, які мы бачым на рэлізе. Ой, я так класна, прабачце, па з ногцікамі зараз раблю. Файна. Вось, карацей, бля, так, карацей, гэта стан гульні 1.0, які ёсць вось, асабліва калі гульня выходзіць адначасова і на кансолях, гэта стан гульні месяцы за 3 да рэлізу, разумееце? Таму что для таго, каб адправіць Ну так, там усе апрувы гэтыя пазбіраць. Так. Гэта апрувы ад выдаўцоў, ад рэйтынгавых агенцтваў, кшталту, гэта шмат часу займае, і заўсёды гэта трэба рабіць з запасам, і ўжо гэта дасведчаныя распрацоўшчыкі заўсёды гэта робяць з запасам ці выдаўцы, таму што калі штосьці пойдзе не так і штосьці трэба памяняць, ну, гэта зноў запускаецца працэс нанова, і таму гэта можа быць нават версія якой 4-5 месяцаў. І, вядома, увесь гэты час, нават калі гэты білд ужо ёсць, трэба знову, ну, трэба рабіць патчы, ўжо ўсё адно паралельна робяцца патчы, і так з'яўляюцца патчы першага дню, якія потым закідваюцца гульню. Але зноў ж, чаму гэта ўсё адно гэтыя патчы не такія класныя, як хацелася б? Справа ў тым, што гульня, пакуль яна не сабраная, так бы мовіць, до конца, яе выпраўляць памылкі значна прасцей, чым калі яна ўжо сабраная, і патчы рабіць складаней, чым проста фіксіць гульню. Таму і ідзе працэс зараз больш складана і цяжка, гэта больш працы просто літаральна. Вось цяпер вы ведаеце больш. Як вам мой ток? А? Что? Які? Як вы мой ток на тэму патчаў? А. Давай рэгай нас куды. Погнали. Я уже кібершкарпетку нацягнуў. Кібергетр. Кібер шкарпетка, будзем гуляць у аркаду Містер Хірос. Погнали. Смактась, дык смактась. О, а давай, вось у мяне ёсць вадзічка, і калі чат будзе кідаць вадзічку, я таксама буду піць вадзічку. Будем... Упьемся водичкой. Уп'емся вадзічкай. У меня водичка с цитринкой, а у тебя с чем? Ні з чым. З гарачай вадзічкай. Водичка с горячей водичкой, то бок это здесь на полову горячая водичка, так? Так, Блядь. цёплая вадзічка. І яшчэ ёсць холодненькая вадзічка побач. О, нифига себе Каб выбор. рэгуляваць сваю тэмпературу. Нифига себе. Во гэта выбор. То бок, калі будзе занадта спякотна, ты просто холодной воды себе на голову так шух, и все. Ну. Будзе спякотна, калі Эрыка зойдзе ў чат. Будзе Эрыка, і так занадта ёсць у спякотна. чат, Яна зайдзе пасіпіць гэтым сваім хворым голасам. Яшчэ больш сіплым, чым у мяне зараз. Нізкі сексі голас Эрыкі. Мгм. Мужиковы. Я занадта пансексуальна, каб мяне гэта засмучвала. Ну так. Не, Эрыка, дзякуй, не трэба. Ой, о, як у мяне гэтыя пазногцікі на ВСД пагана кладуцца. Айо. О, але ж ну. А, бляха, у тебя ж не гэта, не ноутбучная. Высокая клава. А паўнапамерная, так? Боже. Так, Ай! у мяне дарослая для вялікіх дзяўчынак. Шхіл, боже. Ай. Зрабі подложку под чат. Так, зараз, Ерика. Якраз мёртвы. Боксе. О, о, ты Мойва. Вось ты. О, всё, усім хана. Стой, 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 стой. А. Глядзі, павярніся да срачкай. У, о-ла-ла. Пачакай, пачакай, пачакай. Это, а? У, о, Идем. Идем. Ой, харасмент. Добра, Идем. добра. Всё. Харасили богему, идем далей. Ну, і мы зараз усё адно прасрэм. Нормально, зараз мы всех пераможем. Что? Та не такі ўжо. Ой, блядь. Не доскокнула. Ой. Не, ну, з пазногцікамі, якія не гель-лакавыя, а клееныя, гуляць Вай! складна. Дашь рады. Виноват. Ой. Ну, бляха, я не могу всех так забить просто. Зараз мяне заб'юць. Не Я просайся подумала, тут. што з гэтымі пазногцікамі я дакладна пачну гуляць у Драганагу нарэшце, таму што на геймпадзе з пазногцікамі легче. Бляха. Вай! Стреляй, иди в бой! Да Ку. я зараз не магу. Не боже, яны там зараз усе здохнуць. Я не могу один их всех забить. Я ўсё. Я вельмі стараюся, але ў мяне не атрымліваецца. Всё. Гэта трайхарды, мы не вінаваты. Абсалютна дакладна не вінаваты. Ну, так, сто, сто, сто. Defeat. Ей! Не, у Доту мне больш падабалася. Там увесь час пісалі Victory. Не, А ну мы, тут конечно, defeat. не можам дотку запусціць, але Засуводзіць палатка. там я дакладна будзе хуёва. Ой, не. Не, ну калі у лігу Not запусціш, today. я тады просто возьму гэту котачку, буду на покісіць сябе і ніхуя не рабіць больш. У мяне ліга не усталяваная. От Але, ну, так. насамрэч можам неяк сабрацца і ў ліжку пагуляць. Яна мне больш падабаецца, чым дота. Ну так, там ёсць Юмічка. Всё. Угу. І яшчэ 142 героя, так? Ой. І чэмпіёны, як іх там завуць? Ай, Так, ага, чэмпіёны. так, стоп. Мне СМР заказал. Defeat. У. Тут Інвель зашла Overwatch. Цікава, як яе можа гэта запрасіць? Хочаш? Ну чаму не? Погнали. О, Шаркать ХВ. Я чуў усё. Няхай залятае. Чаму не? Зненацкавыя гэтыя капы. Калабы. Дык і ў Дыскордзе як ліж. Будзем трындзюнькаць усе разам. Вы будете трындзюнькаць, я буду ў асноўным маўчаць, таму што голас ужо і так напружыўся за 6 гадзін Бладборна. Уже хрыплю моцна. Мне трэба, напэўна, просто таблетачку якую з'есці. Я зараз адыйду на гэта на хвілінку. Мгм. Ой, я успомнила, тут голосовый чат ёсць. А, Інвель кажа, добра, Зайдзіце зараз А. у Дыскорд. што яна не з гарнітурай. А, ну І добра тады. прабачце. Тады так, погнали. Так. Hello, Інвель, ты мяне чуеш? Не? Так, не. Я просто писать. О, ты мяне чуеш. Добренько. Глядзі, ты калі што можаш просто включыць, ну, калі табе зручна, ты можаш просто зайсці ў Discord, я могу табе патэліць. Ты просто нас чуць будзеш, вось будзем каардынавацца і гуляць утрох. Можаш нічога не гаварыць. Ну, карацей, як табе зручна, калі нашыя гукі нашых галасоў будуць табе замінаць, то не праблема, можам проста пагуляць так. Я что так? Ты не будзеш нас чуць, проста з намі будзеш як экспертачка. Ну добра. Дзякуй табе вялікі. Тады кікаю цябе з групы, прабач. Не хоча. Не хоча, дык не хоча. Ну, Шкада, конечно. Шкада. Я на срэбры. А, на рэйтынг хоча ісці? Так. А, не, ну. Ну, добра. Блин, Не. я насамрэч дужа хацела б пагуляць, просто капец. Але добра. Вам са мной будзе не цікава. Ты гоніш, Інвель? Я бронза. Я бронза, золотая бронза. В сэнсе, просто бронза. Я так сабе гуляю. Я бронза. Ды і я не той, каб добра. Дароў, дарэчы. Таму кажу, калі хочаш у класіку, кажу, можаш без нашых галасоў, просто будзем гуляць утрох. А я такая не отпускаю Інвель гуляць. Зайшла пагуляць, налетели тут, ну. А давайте в классику. Ура, ура, ура! Все, уломала. Уломала. Уломала чарцяка. Інвель, ці табе окей, калі я пакіну, ну, voice у камандзе, ці не? Давай гэты voice. Добранька, добранька. Цудоўна. Ту-ту. Е, класіка. Ой, боже, я так люблю класіку. Гэта просто Ой, капец. гэтыя 6 бастионаў? О. О. Ой. Не кажы, што табе не падабаецца. Адчуць сябе маладымі. Я і так адчуваю сябе маладым. Верните мой 2016. Сёмы. 2007 верните мой. Блин, слухайте, а на клавіатуры сапраўды ноутбукавай з пазногцікамі прасцей гуляць. Так, зараз я працяну руку. Баема з рэхам, таму што яна і ў дыскордзе, і ў гульні адначасова. Ай, дзякуй. Гэта эфект гэтага Overwatch voice чата. Такі дзіўны. А, так. Я магу, не ведаю, давай у дыскордзе выключымся, таму што мы зараз Я... Оба. А я цябе не чую ў гульні амаль. І ў гульні ты мяне не чуў? Ой, ледзь-ледзь чуваць. Не, давай назад у Discord. Это дзіўна, але ну. Можаш у гульні замуціць. Ты нормально. Я буду салатам. Класічны салат, моя любоў. Так, что мне тут брать? Раз, два, три, четыре. Салат есть. Есть хил. Есть хил. Трэба танка брать. Ой, ой, ты сядзіш. О, як мило. Three, two, one. Погнали. Е. Давай назад, кажуць, богемки мало не бывае. Мало? Мат не бывае, напэўна, ўсё ж маецца на увазе. Наадварот, мабыць, я ўсіх ужо задзяўбала. Не, нифига. Мінус Ханза. Классно. Ой, мне патрэбны хіл. Ой, мне Хто мяне таксама. выратуе? Ой, Хто? Ой. Нашу иммерсию развалили. Ай! Пабегли, пабегли. Інвель за нас усіх цягне. Не, як вы маглі забіць Інвель? Паскуды. Паскуды. Ну, Угу, добра, дзякую, Эрика. не. Не прабачу. І нашу Мерсюжу завалили, у сэнсе. Ну так, у цябе турэлі. Ой, слухай, 5 турэляў, я так сумавала па гэтым. О, яна зараз турэлямі усіх разваліць. Ну, які ж гэта секс, 5 турэляў? Не, не патрапіў. Ну куды ты вылазіш? 6 турэлек, а матачка боска. Ось гэта я разумею. Не, ну турэлі гэта жорстка, конечно. Это. Обожаю турэлі. Калі яны ў маёй камандзе. А, ну конечно. Гэта просто урон Талат на урон. ззаду. Дзе там хто? Батл Не. Мерси! Мне біць няма каго. Ой, а дзякую, а дзякую. Няма каго біць. Во, Гензі, Гензі. Бі Гензі. Ура! Блядь. Мяне тры хелспоінты. Телепорт. Найс. О, Іннель зацягнула, я кажу. Ну. Вось адразу бачна срэбра, а не нас. Хаця у цябе які А не быў нас рэйтынг, дрэва. А? Які у цябе быў рэйтынг, калі ты гуляў у кампетыцію? ХВ, золото, можа, вышэй. Я недоўга гуляў рэйтынгу. Слухай, так гэта атрымліваецца, што, блин, я забыла ўжо, як гэта тэлепорт працуе. Гэта проста імба. Абсалютная. Вау. Не дарма яе гэта панёрфілі. Каго? Таму што занадта сильная сіметра была, моцная, капец. У нас другі дзень знянацкавых калабаў. Дарэчы. Таму што учора стрыміла сабе Сталкера другога, а скончылася тым, што мы з Малаточкам і Тодзі гулялі ў дотку. Доту. Так. Сёння Тодзі стрыміў сабе Bloodborne, а скончылася вось тым, Overwatch'ом. Так, што прыйшлі да яго дзяўчаты і прыцягнулі Overwatch. Я не супраць. Я толькі за. Girl Power. Girl Power. Пауа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я атрымаў ніфіга не. А-та-та-та-та-та-та. Куру, дык куру. І мы ўтрох находимся. База. Ой, кудысь я паляцеў не туды. Ну, чаго ты задаеш? Like, Так атрымалася. There is no tomorrow. Мне патрэбны На хіл. На хіл. О. Яшчэ, мне Салат? патрэбна больш хіла. Ну, соры, вось Мерся прыйшла. Салат гэта Мойра, калі не было О, Мойры. ты бачыш, што Эрыка піша? Кажа, што калі яна бахне тарафлю, і калі палепшае, то далучыцца да нас. О, Інвель, ты чула? Да нас можа далучыцца Эрыка. Эрка, заставайся з намі. Навошта табе кампеціці? Так, яно табе не трэба. Поспех і поінты, за якія можна купляць прыгожыя штукі. Калі можна слухаць. А, з усіх бакоў б'юць, мяне б'юць. Боже, які тэлепорт. Ай! О, мінус, мінус. Мяне забілі ўсё ж. Блядь! Доўга трымалі. А. Што чула, карацей, Інвіль, да нас хоча далучыцца пані Інвіль. Э? Ты два разы Ой, сказала Інвіль. Божа, пані Эрыка хоча да нас далучыцца. Не хоча, а магчыма. Магчыма. Яна ж хворая, ну, зараз выпі Тэрафлю, паглядзіць. Так. Ці хочаш паспрабаваць дачакацца яе? Ой, заэндоршу Інвіль. Заэндоршу Тодзі. У цябе узровень. Ендорс. Вау. Клас. Мая павага. Ну. Багіня. Багіня. Давай, Ракію. Пісні Ракію. А, блин, я Погнали. не націснула. Я забываюся. Overwatch Introducing Hazard. А, гэта новы перс. А, ну новы герой, так. Вось які плюецца гэтымі сценкамі. Мeh. Фіга собі відос, можна на паузу поставить у гульні. Шо? Я думала, у мяне будзе па ОТГ, было трипл кіл. Ну, блин, несправядліва, я згодная. Ты там цягнула сіметрай. Божа, якая ж класная сіметра была раней. Я уже забылась, я так ее любила, потому что просто ставишь турелечки просто разумненько. А як Ставишь гэта? телепортик, и ты лепше. А як гэтае под гітарбом? Дзе Не, Тор просто стаіць і малатком сваім маша па турэлі, а? У мяне захаваны, мне здаецца, от, якраз сіметрай, дзе я просто стаю і турэлькі робяць трипл-кіл. У нас тры хіла. Не, ну нам танк мусіць быць трэба. Ну окей. Добра. Ага, ты торбу взял. А я тады буду салатиком, потому что я люблю. А не, буду Мэй. Я ж свіч, я магу кім заўгодна гуляць. Bastion, you would make the perfect research Тыц, assistant. тыц, тыц. О, Інвіль. Ну, Не, ну тры хіла просто павінны мяне паглядзі на вытрымаць нормально. Ты просто паглядзі на Маць. яе. Дзе? Thank you. Dhanyavad. Вось так. Enchanting, is it not? Vielen Dank. Enchanting, is it not? Погнали. Адзін. Мінус хвін. Ой, там гэты стаіць. Бастыён. Так. Ну зараз мы яго заб'ем. А не, не заб'ем. Не, не заб'ем. Мне неяк таксама не вельмі добра. Трэба чымсьці яго, напэўна, я зфішнуся на Зару, калі мяне заб'юць. Зара плюс фарочка, напэўна. І ці салатик. Салатик добра ідзе. І фарочка. Я возьму пакуль салатик. А. А. А у іх яшчэ торб'ю. Боже. Всё. Зара. Дык супер! Торб будзе зараз Зару карміць маю. Ох! Ну. Together we are strong. Ох ты ж! Вось такога я не чакаў. Забілі? Такой падставы. Забілі. Можа, нам трэба два танкі? Не? Ну, так што Інвіль сказала? Эрыка запытвае. Інвіль не супраць, мне здаецца. Мне падалося Ну, па рэакцыі. Ну, мы ж не ў рэйтынг гуляем. Ну, мы фанимся. Ностальгируем. Ідзі наперад, наперад, наперад. А, поздно. Я всё. У іхняга салата ульта ёсць. А, умираем, фидим. Інвіль, як будзе час, мабыць, пасля У іх там ужо каткі два бастыёна. Як табе? Мінус бастик, Не, ну окей. А, я не могу бастика взять. мінус турбасін. Ай, бляха, Мерся ўсіх падняла. Трэба больш ДД, мне здаецца. Інвіль, ну, я па рэакцыі заасюміла, што ты не супраць, як да нас далучыцца Эрка. Гэта так? This ain't gonna dispense itself. Ай. Ой, ой, мяне мёрз. Ага, Ох. Ты пераключыўся зары. Так, ну нам трэба неяк вышыбаць іх. Нам Але трэба гэта. У нас ёсць Уінстон, Уінстон падойдзе тут. У нас дамага не хапае крытычна проста. Ну так. Ой, блин. Мне здаецца, камба Уінстон плюс Заря зараз было б файна. О, давай, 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 давай. Давай. Так. Турбо зафігачылі. Мяне таксама. Бяры Зарю і бяры і разам са мной і пагналі. Гэта вельмі агрэсіўна будзе. Погнали. Погнали. Я буду со сваім шчытом. Я могу на тебе а кинуть я со свой. сваім. О, так, як мы туды трапім. Давай. Ой, О, поздно. так, куру. Пропускаем Ладно. куру. Ідзем. На. Бляха, не туды, я промазал! Нічога страшнага, бяжым. Ох, слухай, там дэмэджа Ой, столькі. бляха. Так, Я просто не живу, я моментально помираю. Блин. А ідэя была файная. Так. Боже, что там за киберкотлеты такие? Абсолютно нічога зрабіць не. Боже, як жа яны хутка збрываюць мяне. Не, гэта жорстка. Ну. Трэба было нешта прыдумляць яшчэ. О, зараз будзе тра-та-та? Ну так. Ну, так. Тра-та-та. Шчыт мне бабл моментально А, знесла. Інваль... Добра, калі што, вяртайся. Заўсёды радыя. Як Можа, што, Эрика потым гукніце падключыцца. да нас. М? Так. Да. Прывітанне чаціку, кажа Інвіль. Чаціку, Прывітанне вам чаціку, прывітанне. Інвіль кажа, так. Так, всё, вы зачараваныя. Зачараваныя. Да боже, мы давно Інвіль зачараваны, камон. Ну так, то правда. То правда, чистюткая. Гэтыя Ну рожки. што? О, так. Не глядзіце, што ў мяне рогі на мікрафоне, гэта не Інвіль. Яна жывая, яна толькі што з намі бегала. Так. А, так, хвіліначку, я зайду зараз у шоп, тому што У шоп? У шоп, тому што я гэта атрымала Якія зомбі? Mystic Points. Ну, дарэчы. Mystic Points, таму я хачу іх зараз Прызмы? змарнаваць. Так, прызмы. Я І што хачу ж ты купіш? змарнаваць на скін для Мерсі. А, ну, бляха, якія могуць быць пытанні? Ну, ты што? Багема можа змарнаваць грошы на скін, гэта будзе Мерсі. Так. Валюту гэтую гульнявую. Вядома. Гэта ўсё, што мяне, так бы мовіць, цікавіць. Які ж кайфны скін. Гэтая, кіцуне. Так, у мяне ёсць, дарэчы. У цябе Так, ёсць? у мяне ёсць А, ён, так. Бачу. Енны скінчык. Меха сама по сабе, ну такая на гэтым скіне, а вось сама дзіва, просто офигеть. Я уже кіцуне. Давай зойдзем у гэты. Куды? Ты можешь не націскаць, ну, можешь выключыць гэты, о, боже, як яго? Голосовый канал можешь выключыць. Нормально гучаць. Тренінг, залетай. Так, толькі я зараз перапрану сваю багіню. О, гарбатка. А ну-ка, Бакіма, схожи, гарбата. Гарбата. У-у-у. Мне здаецца, недастаткова сексі. Паспрабуй яшчэ. Гарбата. У. У. Ну, Я спадзяюся, гэта было чутно. Не ўзровень малатка, конечно. Ну, што паробіш? Ну, не все мы молоточек. На жаль. Не ўсе мы малаточкі, так. Так, я спрабавала учора, але, канешне, да ягонага ўзроўню мне яшчэ расці і расці. Ф'ютьха. А мне яшчэ шуніваць і ашуніваць. Ну, расці, таму што малаточак высокі. Ну, дарэчы, так, я ось ніколі не лічыў сябе нізкім нейкім, але малаточак як бы ніфіга не нізенькі. Я чуў сябе нізкім. Побач з ім. Блин, страшно. Вымахаў, Трэба конечно. Што? Селект Боюсь. Хіра. Встречу. Ой, гэта звычайны рэжым? Так, гэта просто. Не, гэта practice range. А, practice. Я просто скінчык хочу показаць. Скінчык? Давай, паглядзім на скінчык. Боже, якая у цябе ўдава. Уф. Ну, давай так. I aim to Охо-хо-хо-хо. БЧБ, экстрэмістачка. Экстрэмістачка. Не кот, канешне, але таксама не блага. О. О. Это лепшая эмотка. О, На-на-на-на-на. так. Ты. Ага. Чакай. Пошло. Боньк. Не, всё. Так. А, здесь уже. Сяжу, пяржу. А гэта ў яе трубы. Не, не трубы. Падалося. О, якія рухавікі тут. Не, нормальны скінчык. Ну, вельмі такія класныя. О, балерына ў той дзе- Сайберпанк. у цябе ёсць. Балерына, здаецца, была, але зараз я не магу пераключаць Рэальна, скіны. гэта А, не магу. Арасака Мерсі, Мерсі Сака. Strike from above. Балерына, а як я Равёр. назвалася? Адзіль і Теодет, і там два. А, падобна, што няма. У мяне няма. Зато есть Керриган. Ну, Керриган у мяне I таксама aim to ёсць. devastate. Керриган сраж лепш бачна. Your tragedy begins. Е, double kill. Ось гэта скін. Triple kill. Балерына эмотка там ёсць. А, не, у мяне няма такой. У мяне ёсць, так, пачакай. Пачакай. Дэманстрацыя эмотак. Так. А гуляць калі будзем? А нафіг увогуле гуляць? Нафіг нам трэба? А што там гэта Эрыка? Як ты сябе адчуваеш, Эрыка? Эрыка, як ты сябе адчуваеш? Так, глядзі. У, гляджу. Гляджу. Ой, ой, як я гляджу. У. The performance is about to begin. The performance is about to begin. А? Фига у ей, конечно, пропорции. In your dreams. Ох, не холеры. Шкада, у меня О-ла-ла. А? Шкада, скінчыку няма у балерыны. Ну так. Здаецца, экран ужо бачу. Нават міміка нейкая ёсць. Ну так. На сервіці. Нават міміку анімавалі, пакуль танчыць. Зараз прыйдзе Ерка. Ей. Performance is about to begin. Хто ў мяне танчыць? Humanity is shackled. А, I will find the Мойра ўрываецца на танцпол. Ну. Е, кібергот, погнали. Кіберготы. Реально, слухай, реально кіберготы. Трэба музычку ўключыць некую ябанутую. У мяне нават Ёсць вовер чаго-небудзь выключаны. Spotify? У мяне джаз ёсць. І ўсё? Гэта вельмі дзіўна выглядае. Careless Whisper Гачі. І будзе ўсё цудоўна. Ride version. Канал Лил Олка на Ютубе. Конор Мейн. Як ён завецца? А, песня? Канал просто Лил Олко. Там Careless Whisper фігня. ці што-небудзь, што А, зачэпіць твой. я апіску зрабіў. О! Boy next door, your like my car. Не, слухай, я ведаю, каго трэба. Ці ў мяне няма танца? Вальса гэта? Ёсць. Ці музыка? Зараз я ссылку табе знайду. Зараз. Успомніла, што я, дарэчы, не стрымлю, у мяне не адляціць нічога, калі я зайду на YouTube. Што, у цябе адлятае, калі на YouTube заходзіш? Часам. Ты ж ведаеш, гэта хром, я хром карыстаюся. Horny ass. Зараз. О, я магу ўключыць вось, скіну табе гэты мікс, які учора. Погнали стрелять уже. Жону. Чакай, чакай, і мастацтва, разумееш? Мастацтва, мастацтва. Стрелять хотим. Ай. Ось, на. Ось, неўміручая класіка. Ты разумееш? Ну, так я уже играю у меня. А, я не чую. А, на стрыме я Ну, так, а як ты думаешь, я табе ў Дыскордзе выключу? А я ў Дыскордзе слухаю. А я. Так, забылася. Так, Эрыку трэба дадаць. Ж гэта на твой сервак трэба ісці? На мой? Так, я зараз. А, ну, можна і на ваш, можна і на мой. Да, я включу твой стрым. Чакай. Божа, якая музыка? Так, а у Эрыкі есть доступ на твой канал твой? Я не ўпэўненая. Зараз. Ну, добра, хадзем туды на наш. Мы можам нават не канал, просто дадаць. А, тут можна так? Туды дадавай просто і Так. всё. Всё. Тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю. Можа, я пакуль знайшоў кнопку «Далучыцца да званка»? Чалем? О, Эрика все еще не подключается. Боже, хтось знайшов кнопку долучитися. О, Эрика, Эрика. Это что? Так, я себе чую. Прычым я чую себе з мінулага. Так. Так. Эрика? Можа, гэта мікрафон пераключы? Калі ласка. Давай я пакуль выйду гэта і дадам Эрику да паці. Давай. А я пакуль адыйду на паўхвілінкі. Дзе Эрика? А вось Эрика. Ага. Што адбываецца? О. А цяпер? О, Эрика! Ура, Эрика! Бляха, я забыў. Чакай, чакай, ведаеш, што трэба зрабіць? Эрика, давай мы зробім выгляд, што ты не заходзіла. Давай. Эрика! Вось так. Всё. У тебе дропсы? Ты мяне клікаў. Какие дропсы? Я прыйшла. У мяне дропсы? Так, у тебе дропсы. Клас. Ну, Всё жыццё Я марыў. Про дропсы? Про дропсы, так. Каб раздаваць людзям дропсы ў Overwatch. Добра, я зараз Что пойду. такое дропсы? Дропсы — гэта гэтыя самыя. Это калі ты глядзіш штось на твічы і табе даецца лут у гульню, якую ты глядзела. А, я хотела сказать, что гэта порынгі, якія ў Мароке жывуць. О. Ага. Моя першая ММО была Ragnarok Online, такая карэйская 2000 года гульня. І там былі такія монстры, называюцца порынгі. Яны выглядаюць як кропелькі. Тыпу як слаймы потым пайшлі ў кожнай другой гульні. А, як у Геншыне, зразумела. Ну, толькі Геншын значна пазней з'явіўся. Я ведаю, просто для мяне гэта як у Геншыне. Так, стоп, які інстал Overwatch? Не, у мяне ён інсталяваны, што вы ад мяне хочаце? Ідзіце нафіг, я не буду нічога заново Заходзь, інсталяваць. давай. Заходзь да нас. Вось, і карацей, там былі порынгі, былі папорынгі, а такія ружовенькія ў адной з лакацый, яны называліся дропсы. У. І таму, калі ты кажаш «дропс», моя галава ў першую чаргу малюе вось гэтага такога бежавага порынга. Ага, окей. Цікава. В тым сэнсе, што я ніколі не думала пра тое, што слова «дропс» можа ў кагосьці іншае выклікаць. І іншую ну, іншу асацыяцыю, вось. Помніла слова. Пагналі. Пагналі, а Другое можа. значэнне, якое ў мяне ў галаве ўзнікне, гэта ледзяшы, тыпу вось як ад кашля. Lemon Слухай, drops, напрыклад. Эрыка, прапаную пайсці у трэнінг, каб ты разагрэлася трошкі. Хочаш? Ну, вось пайшлі. Я амаль упэўнена, што я дам рады здохнуць нават у трэнінгу, так што мне, ў прынцыпе, без розніцы. Я ўключыла трэнінг. Не думай пра сябе так пагана. У Overwatch смерць — гэта частка гульні. Смерць. Прымі. Прымі смерць як благаславенне. Прымі смерць. О. Гэта як у міфалогіі нардычнай, скандынаўскай. Там таксама смерць — гэта толькі частка шляху. А гэта хто? Джуна нейкая? Хто гэтыя людзі? Новыя персонажы. Нам дадавалі Я тут. увогуле ўпершыню такое бачу. Годзі, ты што, не хочаш Мойру браць? Не? А, добра. Тады я буду ў гонар сваіх А мы што, пазногцей. куды пайшлі мы? Супраць ботаў пайшлі? Так, А? так. А? Так. Так. Всё. Нормально. Зараз мы ўсіх Зараз мы развалім. праверым, ці можна гуляць з пазногцікамі за Мойру. С ногтиками. Не, ну пазногці, конечно, офигенные. Слей. Слей слейный. Ну, мне здаецца, іх можна нават замовіць на сайце іхнім, я не правярала. Таму Калі іх можна замовіць онлайн, то я, можа, нават куплю. Бо ісці я дакладна нікуды не пайду. Ну, еще Темперацу так, нам не близко. Ну, Ідзі. всё. Але табе трэба. Дакладна. У тым сэнсе, што яны класныя. Вось па ощущениям, хутчэй за ўсё, яны разваляцца даволі хутка таксама. Але зараз я адчуваю сябе, ну вось просто мега шмексі. Ей. Ну, бо так и есть. Ногтики разъебные. Табе Ну, давай пасуе. будзем шчырымі, яна і без іх была слей. Ну так. Уй. Stop it. Так вот. Добра, окей, больше не буду. Ззаду господарства. Так. Мінус я. Я кідала ў цябе хілкі, але нешта, здаецца, я не Ну, патрапіла. так. Зашмат урону было. Всё нормально. Ой, я ж могу ешку націскаць. Ё-моё. Этого персонажа не ведаю, што за ён, што ён робіць. Я ўвогуле Навошта? ніякіх персонажаў, здаецца, не ведаю. Нават тых, якіх ведала, калі ўпершую гуляла. Ну дык вось гэтая персонажка Кірка ж, яе ж не было ў першым. Ну, Здрасте. у арыгінале. Кірыка не было. Здрасте. Кірыка Яна не была ў першым, я гуляла за яе. Не-не-не. У Кірыка не. Кірыка дадалі з другой. Гэта я табе адназначна кажу. Хрен там, я ў другую зайшла гуляць вось мінулым разам, калі мы з вами гулялі ў першым. Але Я яе гуляла за праўда Кірыку першым. Яе не Overwatch. было. Была, Не было. была. Перад самым Што яго канцом яе піш? дадалі. Нет, яна была ў пачатку другой. Я табе кажу, што ў мяне другой яшчэ не было, калі я яе гуляла. Гэта, Типу, ну, я табе кажу, што я зайшла ў другую вось Блин, сёлета, а я всё. за Кірыка гуляла яшчэ ў мінулым Да не. годзе, здаецца. Не, ну у мінулым годзе ўжо была другая Overwatch. Овер. Я табе Overwatch кажу, што 2. я ведаю, калі я ў другі Overwatch зайшла, ты мяне чуеш? Ну дык Overwatch. А. То бок гэта было ўжо ў другой год таму, всё. Я Не, гэта было ў першым Overwatch. Я ў другі Overwatch зайшла з табой у першы раз. Але Нядаўна. калі ты гуляла ў Кірыка, ў якім годзе? Не памятаю, тут, дарэчы, вот ты маўчыш. Ну, вы ж, ну была ж Кірыка ў першым Overwatch. Я не была яна. памятаю. Ты не памятаеш? Не, не было, я ж з рэлізам дадалі. Зайшла з Багемай? Не, я дадалі з рэлізам. Ну, з рэлізам другой часткі былі Рэмастэра. тры персонажы: Саджорн, Кірыка і яшчэ Так, хтосьці быў. Сажорн, Кірыка і І яе ўвялі ў першую частку. Потым кветачку дадалі кіла. Не. Яе не было ў першай частцы. Я абсолютно было. Я зараз упэўнена. пайду гугліць. Прабач, што я зараз спрачаюся, але ну праўда. Я зараз пайду гугліць. Вось Дык цяпер загуглі, ну. Мне цікава, як так атрымліваецца, што я ў яе гуляла, калі яе не было. Ну, яе не было першай. Яна была на рэлізе другой. Тут, Да гуглі просто, бо я ніфіга не памятаю такого. А, Джанкер Квін. Вось хто трэці быў персонаж на рэлізе. Кірыка, Джанкер Квін і Соджорн. Really underestimating me? Мне не дуже падабаецца ідэя спрачацца і ўсё такое, але просто, ну, на 100% упэўненая і І у нас боты, камон, спокойно, у нас есть Я час. таксама на упэўнена, што ў другі Overwatch я гуляла да вось нядаўна. Таму што гэта быў прынцыповы момант для мяне. Ну, я Таму што тады не папярэдні- ведаю. Ну, як. там, Пердзена. Я зараз у гэтую гульню зайшла толькі таму, што вы ў яе гуляеце, і я не бачу сэнсу сядзець і дуцца, калі ўсе сябры твае ў песочніцы. Ну, Нават калі песочніца належыць гаўнюку. Я прынцыпова не гуляла у Overwatch 2, таму што я была там на рэлізе. Мне не спадабалася, і таму я не гуляла. Але я гуляла у Робіце, так. Але потым здалася. Ну, гэта як Кураё, толькі ізічна. Не, ну, як у Ханза, карацей, але я хіліць. Што, пайшлі гугліць? Боже. Мы не спрачаліся. Боты, Давай. якія посцяць ГГ, пішуць. Ура. Story, background. Не, гэта нам зараз не цікава. Нам зараз цікава. 4 красавіка? Не, стоп. Красавік, кастрычнік. Лістапад. Не, стоп, кастрычнік. То выйшаў у кастрычніку, напрыканцы кастрычніку 22-го. Гэта я так дакладна скажу, таму што я стрыміла. Не ў дзень рэлізу, 4 October. Ну, я Ну, гэта на дзесьці пачатку. праз тыдні два пастрыміла. Дакладна, у мяне быў стрым. Я не кажу, калі яна выйшла. Я абсалютна не ведаю, якія даты гэта былі. Я кажу, што я гуляла ў першай, і яна там была. Ну, просто, ведаеш, мажліва, просто даты табе Яе там дапамаглі не было. Я кажу зорыентавацца. табе, што я гуляла ў першы Overwatch, і яна там была. Ну, яе не магло там быць. Ну, праўда. Ну, яе дадалі, гэта тры персонажы, якіх дадалі з апдейтам, на які назвалі Over 2. Ну і іх пішуць, што першае з'яўленне ў Overwatch 2. Ну. Не ведаю, мабыць, у цябе бэта была версія Overwatch, ну, кшталту тэставы сервер. Да не. Таму. Ну, тады дзіўна. Ну і можа, щось і пераглючыла ў галаве. Ну, можа быць. Ну вось у жніўні. Мантэлы. Стоп. Ніхуя не разумею. Так у сэнсе пераглючыла ў галаве. Яны адключылі першы Overwatch, Официальный ці не релиз адключылі? 23. Официальный релиз Овера 2 у жніўні 23-го. Релиз Кірыка 4 красавіка 22. Там же было доўгае Красавіка. Там была доўгая памежная, гэта памежны стан быў, тыпу. А я пра што кажу? Калі Так рэліз, што то я тут адразу як перастала бы гуляць. Не, стоп. Рэліз афіцыйны, хутчэй за ўсё, таму што Overwatch 2. Так. Так, але яна рэлізнулася ў 22 годзе. Яна выйшла ў 22 годзе. Ну, а Але рэліз рэліз 2, але рэліз Overwatch 2 23 год. Праз паўгады. Ну, так я паўгады пагуляла Кірык, а потым яны выпусцілі Overwatch 2, я перастала гуляць. Дзе я не права? Да. Не-не-не, зараз нейкі пиздёж, таму Ды, што боже, погнали уже. Ніхуя, всё, зараз цяпер мне прынцыпова даказаць вам усім, што я маю Усім рацыю. дакажы. Вось. Зараз я ўсё всем дакажу. Дзе мой стрым на Ютубе за 22 год? Хіра, 4 кастрычніка 22 года. Кірыка саппорт. І гэта быў Overwatch 2 ўжо. Ну, бля. Боже, якая розніца, гэта ўсё роўна і Overwatch там быў, і Я не зараз маю Overwatch. рацыю. Не, Мне ўжо розніца цікава. ёсць. 1-2, розніца ў манетызацыі, ўсё. Вось у тым і розніца, што першы Overwatch я купіла, і ім была нармальная манетызацыя, а не вось гэтае гаўно, якое зараз. Вось, і яна была бескаштоўна для тых, у каго быў набыты Overwatch першы. А, Ну вось, але яна была 2. Тут 2. Можа, яна на бэце была просто была. Overwatch 2 Ну, выйшаў у 23 годзе. Ніхуя. Зараз я скину яна на ссылку. бэце просто была доступная, тыпу, ці штось А яна не такое. была доступная, нельга было ўжо запусціць Overwatch 1. Всё. Зараз я покажу. Можа, гэта было так давно. Зараз я всё покажу. У меня Так калі есть. быў рэліз 20 самага Overwatch 2? I have receipts. Стрым за 22 год. Всё. Так тое, што сёння стрым, не даказвае, што гэта быў другі Overwatch. Блять, паглядзі просто. Якая там дата і які там інтэрфейс і што за гульня. Гэта быў ужо Overwatch 2. Складана, дзе тут дата, дзе тут што? Павінны быць сёння быў Пу-пу-пу. Я не бачу ні бельмеса, пачакай са сваім пу-пу-пу. Я ўжо не глядзела. З мятлікам. Я нікому не раю. Я по другой ссылке пераходзь, потому что першая яна там спачатку размеркаванне Хогвартс, а пасля Overwatch 2. Потым увогуле карцінка, што, якая з гэтых ссылак, о боже. Другая спасылка, другая. Я у другой ёсць гэта з часам прывязка. На вот Терабонь, гэтую бонь, першую. Бонь, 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 терабонь, бонь, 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 терабонь. Посраліся на За терабонькую вас усіх тут терабонь, бонь, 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 терабонь. Карацей, Терабонь! я не бачу даты рэліза Overwatch. Богема, я не разумею, куды мне Глядзі, глядзець нават. відос, глядзі. Я Ну? скінула, я скрынула скриншот, бачыш? Там ангел, і у яе два скіна: Overwatch 1, Overwatch 2. Далей глядзіш унізе, 17 праглядаў, 2 гады таму відос выйшаў, 2 гады таму, 22. Далей, нават на Ютубе, калі паказваецца Overwatch 2, глядзі, што у дадзеных Ах, Overwatch 2 2020. Боже. Ну, блядь. Прабач, Можем давай. уже Чакай, просто давай пойти поглядзім. стрелять, боже, вы Зараз заколупали. пойдзем стрыляць. Ах. Бок вы мне хочаце сказаць, што яны лоўкі зрабілі Overwatch 2 і нідзе пра гэта не пісалася ў гульні? Пра І то бок гэта ты типу заходзіш. пісалася, але ведаеш, гэта было настолькі seamless, таму што ты запускаеш Дзе нібыта тут свой ярлык soundboard? Overwatch 1, а гэта ўжо Overwatch 2, у гэтым самая пізда, разумееш? Ты нібыта То бок хочаш мяне пагуляць наебалі, атрымліваецца, двойчы, цудоўна. Мяне яшчэ больш нагодаў цяпер ненавідзець сраных блізоў. Так, цябе наебалі. Так, мы гуляем у які рэжым? Не ведаю. Ну, давайте unranked і Выбірай, мне всё роўна. Ну, шчыра, я як бы смакчу гэтую гульню настолькі, што без розніцы, куды смактаць. Добра. Ну, я ну реально кажу, нават ярлык стары працаваў. Ну, кшталту І гаўнюкі, значыцца. Так, гаўнюкі. То, гэта, вы абірайце сабе ролю. Свіч! Свіч. Добра, Свіч! саппортер. Ну, вось. Таму вырашаны спор тым, што проста праз тое, што яно запускалася з таго ж Значыць, я ярлыка. просто не ведала, што гэта ўжо другі. Так. Ну, гэта Гэта гаўно, нармальна. ад гэтага яшчэ больш крыўдна насамрэч. Так. Ох, боже. Ну, мы высветлілі, бачыш, мне насамрэч, я гэта, ну, працягвала, тому што мне было цікава, адкуль вось пайшло гэтае, ну, Так, я непаразуменне. таксама задаволена вынікамі, мы высветлілі, як яно Ну, насамрэч всё было. Я просто буду сядзець і клас. думаць, што гэта за гаўно было такое. О, шчыра, што мы ў розных гарадах, таму што зараз бы па піўку вось кшталту. Блядь. Ну, гэта мы просто я адчуваю сябе зараз бы рэдактарка, ну, на сваёй старой прафесіі. Вось кшталту, калі ты ўбачыў абсалютную хуйню, якую зрабіў аўтар, нейкая абсалютна незразумелая, дзікая, абсалютна вар'яцкая памылка, якая паўтараецца ў тэксце, мне больш за ўсё заўсёды было цікава даведацца, якога хуя, адкуль ён гэта ўзяў. Вось, таму па кайфе, абсалютна па кайфе. Дык ты прыязджай. Ну, я кшталту, калі ўпэўнена ў нейкай рэчы, тыпу, я ведаю, як яно было ў мяне, і мне кажуць, што не, ты не маеш рацыі, ўсё было не так. Мне прынамсі цікава даведацца, што за фігня і чаму не сыходзіцца рэчаіснасць. Так. Таму вось мы высветлілі. Ого. Цяпер адразу Так, стала класна. О, мне далі Кірыкай пагуляць. Ну, возьму яе. Я злая мерся. Я БЧБ мерся. Дай ім усім люлей. Усім гана. Іх гамон, усім. Хутчэй за ўсё нам гамон, таму што я па зногціках. Ой, І я фіга. тут. Галоўнае О, прагатаць. таксама БЧБ. Эрыка, ты БЧБ. Дык я ж Кірыка, яна заўсёды БЧБ. А Як у мяне можна просто не любіць іншы гэтага скін. персонажа? У мяне скін просто іншы. Паглядзі, я экстрэмістка. Мгм. Я бачыла яшчэ ў Тодора, яшчэ калі тарафлюшку піла. Каго любіш? Феміністы. Беларусь. Люблю Беларусь. Твоё ўзаемна. Буду вас хіляць, значит. Вы Астатніх прайшлі не? праверку. Так, не буду. Яны не любяць Беларусь. Обойдутся. Вы прайшлі праверку ад хіла, таму у вас будуць хілы. Мардапрыг кажа, БЧБ Мерся гучыць як дзеяслоў. БЧБ Мерся. БЧБ Што Мерся. можа значыць гэты дзеяслоў? Давайте пазаймаемся словаўтварэннем. А! Я тебе Мяне не бачу. увезлі. А шо памерлі тут? Да мяне гэта электрычка падхапіла. Ой, электрычка до нас поехала. Бяжым, бяжым, Эрка. О, куда? Я ад электрычкі збегла, але ён больно махаецца. Не, я побегла, а мяне забілі. Па ходзе нам трэба штосьці рабіць. Трэба штосьці мяняць. Ну, Не, мне ну, трэба быць Мойрай, напэўна. Але мне не хочацца быць не БЧБ. Навошта табе Мойра? Ну, таму што яна прабівае шчыты, а ў іх рань. І можна рана не Ну куды яна заляцела? Што яна робіць? Хто? Джанк. Джанкер Квін. У нас ззаду, ззаду, ззаду ідуць. Я тут хіляла, хіляла, і ён сваліў за вугол, і мяне забілі. Я Мойра. Прычым мне за спіну зайшоў. А що ж. Поймали мяне. ЧБ мерч. Мерч. БЧБ мерч. Ну так, БЧБ мерч. А, то бок мне трэба купляць скіны з БЧБ? Всім. Всім трэба купляць скіны. Ззаду! Эхо. ЧБ мерчся. У мяне ёсць шмат, так бы мовіць, шмота, за якога можна прысесці. Ой, ну і пайшла ты ў сраку, мойва ябучая. Pushing forward. Cut them down. Горш, чым дота. Ці не? Што? Горш за доту ці не? Ну, я не ведаю, я ў доту не гуляла ніколі. Блин, электричка повезла. Ай! У нас Райн на респе. Райан. Ну, яны перамаглі. Мы дабілі Райана на рэспе. Файна. Не, яшчэ не перамаглі. We must stop the enemy from advancing. І шо? Excavation. Excavation. Excavation, deactivation. О! Бля! Не ад'еўся я. Душкой. Engaged. Reaper. Пускай. Дзіўна. Ты не ад'еўся птушкай? Птушкой так. Наша Джордыя. Трэба мне гульню менш зрабіць, то я не чую цябе. Мінус. Блин, рэальна трэба было адразу Мойву пікаць. Такі контрпік. Просто адшмурэць. На каго? На Райна. І на Мерсюк, дарэчы, таксама. Дзе мы, дзе мы, дзе? Праўда, у іх таксама Мойра, гэта благая навіна. Заколупали уже. І зноў тайм-аут? Тайм-аут. Тайм-аут? Ух, там нейкі там аут там. Выдаляю ўсё, выдаляю свае паведамленні. Так, А, пайшла. Ну, пайшоў, пайшоў, пайшоў. Жа, як балюча. Ах ты ж! Капец, забіла мяне. Ну, это жорстенько. Ну, жыццё такое. Ну, так. Тю-тю-тю-тю. Adaptive circuits engaged. Yep. Junker Queen. Бан. Бот прилетел нейкі. Helden sterben nicht. Блін. Що, ачмурыў. Хаем, хаем. Да я нясу, нясу. Chief Viewers дадаць у спіс забароненага. Добрая ідэя. Ага. Чіп? Чип и Viewers. Ампер раіць Гэта што дадаць. такое? Это дадаць да спіса аўтабана. Ну, аўтамадэрацыі. А, тыпу адразу ботаў Так. баніш? А, Дуна ідэя. Ну, і он так у цябе зрабіў. Б'ема. А, так? Так. Блін, я забываюся, які у мяне цудоўны ўсё ж такі мадэратар. Лепшы. Ну, Арыган таксама неблагая. Арыгана і Хедхампер просто. Чаму Хедхампер быў тайм-аут? Таму што ён сам выдаляў. Сам себе выдаліў. Команда такая есть. Чаму Ой. кожны раз, калі я выходжу з рэспа, вы ўжо мёртвыя? Сорі. Я трошачкі дайванула. Я вас жывымі бачыла за два за гульню. Ну всё, я зараз буду жива. Буду. Всё будзе добра. Я іду, карацей, шукаць каго-небудзь жывога і паміраю сама, а потым, калі я рэсаюся, вы ўжо зноў. І так усю гульню. Ну вось, мою сраку можаш бачыць. Так, бачу. Цудоўна бачыць сваю сраку жывой. Ей. Ну што. Так, была Энвіль, але ззаду, яна нас ззаду. Нас адвалілася. фланкуюць вельмі жорстка зараз буду. Будзе. О! Мне патрэбен хіл! Так а як цябе хіліць-то можна? Калі мне сраку адрываюць. Бля. Неяк. Я ўжо ляжу. Ну, Так, з намі всё, була я зрабіў, што Ірина, мог. але яна ўжо пайшла. Так. Пайшла так. Па справах. Ну, яны моцныя, што я магу сказаць. Там мітычная Мойра. Ды мы таксама малайцы, што, малайчыначкі. What is our relationship? О, вось гэты момант я памятаю, я вас намагалася адхіліць. Калі вас уранілі. Ема, у тебя Мерси Мейн? Ну, я Мерси, так. Так, Мерси Мейнерка. Ну, пакуль што. Пакуль. Пакуль не выйдзе Што? чагось пацікавей. Ну, мажліва, нічога не выйдзе цікавей за Мерсі. Не выйдзе. Так а што, навошта ты пытаешся, Хедхампер? Хочаш мне сказаць нейкія ньюс пра тое, што яе знову гэта нёрфяць? Там Ды куды там скін нёрфіць? Збіраюцца выкаціць, каб я засталася цалкам без грошай? Давай. Давай. Сорвалася. Як Ну, наркоманка, я дайте ўжо дозу, новые скинчики на Мерси. Ну, я намагалася завязаць з гэтым, але, бачыце, вельмі складана. Я люблю насамрэч вельмі на Лусю скінчыкі, якія музыку мяняюць. Правяраеш стэрэатыпы, ну, я супер стэрэатыпная. Я гуляю за Мерсі, таму што я не таму што яна дзяўчыначка і ўсё такое, не. Я просто гуляла дагэтуль у Team Fortress 2. Мне вельмі медык падабаўся. І Піра. Піра і медык. Мае два улюбёныя персонажы. Я таму Мойру люблю, таму што гэта Піра насамрэч. Ну так. І за Мерсі я пачала гуляць, таму што я вось уключыла Overwatch у бэце, такая гляджу, хто падобны на майго улюбёнага медыка. У Мерсі нават вось гэтай кадуцай, гэта літаральна як у медыка штука такая, ну, паспрабуйма, і гэта літаральна медык, то бок мне нават не трэба было асабліва трэніравацца, таму што у мяне ўжо ёсць навык ад медыка. І ўсё. Протрындела свою Мерси. Ай, перажыву. Будзе Мойра. Так, Вось. трэба кагосьці. Зато я з парога ўжо магла цягнуць. Таму я і гуляю за Мерсі. Не таму што. Вось, а Піра, гэта ж гэта Мэй. Мэй была Піра першапачаткова, пакуль яе не панёрфілі. Вось, цяпер хутчэй Мойра, Мойра. Піра. Ну. Таму я за яе гуляю зараз. Бля, а Піра. Можа, трэба неяк зайсці ў Team Fortress 2 і паглядзець, што з ёй нарабілі. Ну, я не так давно заходзіў у Team Тады Fortress. Я не змог у І гэта гуляць. Так. Я на рэлізе не гуляў яго, ну, тыпу. Я на рэлізе таксама не гуляла. У мяне інтэрнэта тады не было файнага на той момант. Гэта ж 2007. Які інтэрнэт у нас ва ўсіх у 2007? Бляха-муха. Мерсія мертва. Лепш бы быў Рыпер. Да я працую над Рыперам. Я таксама. Я Бляха, выжыў. Дзен дабіў. Ебой. Насамрэч так, стэрэатып такі ёсць пра Мерсі мейнерак. Я ведаю, што Увогуле ёсць стэрэатып, што ўсе дзяўчынкі гуляюць за хілоў. А таму што хлопцы не даюць ім гуляць ні за хілоў. Самі хочуць дамажыць, Ну, прыводзіць всё, сваю дзяўчыну гуляць, і ўсё. я бачу. Давай, давай покіці мяне, і ўсё. Ай! Ну. Прыблізна гэтак і адбываецца, чаму я стала хілом, таму што вам трэба быў хіл. Як яны Потому мяне што Мерси балюча б'юць. насамрэч яна супер, ну, не патрабуе аім. Вось, яна супер навічок фрэндлі. Таму вядома, што вельмі часта гуляюць, ну, дзяўчаты за Мойру. Ну і плюс так, калі яе, напрыклад, у гульню прывёў хлопец ці хтосьці іншы, хто гуляе за дамагераў, вялікі шанец, што яе, ну вось, захочуць навучыць гуляць менавіта за Мерсі, таму што яна простая, Аж же ж. Цягнуўся. простая, і яна хіл. Чаму яны мяне забіваюць? Блядь, забіў. О, ён націснуў кнопку. Націснуў. Класна, Рыпер. Каціна. Лайшына. Ну і плюс я думаю, што гэта асаблівасці жаночай гендернай сацыялізацыі ў тым сэнсе, што нас, ну, вучаць быць больш такімі лагоднымі і не гуляць за ДПСераў, ну, я не ведаю, як гэта патлумачыць яшчэ лепш. У тым сэнсе, што нас вось з дзяцінства прывучаюць, што мы мусім быць супраць гвалту. Не ў гэтым нават справа, нас прывучаюць быць карыснымі. Ну так, гэта таксама. Ды ё-маё. Тыпу, ніхто не хоча гуляць за саппорт, але ўсім трэба саппорт, саппорт гэта карысна, вуаля. Дзяўчыны гуляюць за саппортаў. Дарэчы, таксама. Вось. Таму карыснымі, вельмі выгоднымі. Там, І пажадана яшчэ не амбітным. Так. То бок не гнацца за кіламі. Воля. Але Мерсі, яна вось вельмі падыходзіць пад стары дэвіз, адзін з правілаў залатых блізоў: «Easy to learn, hard to master». Hard to master. Так, у тым сэнсе, лёгка навучыцца, але складана стаць лепшымі. Блять, маску мэйніў тарба? Что? Блядь, гэта шмат чаго тлумачыць. Бля. Гэта, блядь, шмат чаго тлумачыць, я вам кажу. Пиздец. А чым вам Торб не падабаецца? Мне шкада Торба. Не, Торб файны персонаж, все персонажы файныя, але гэта, ведаеце, супер Ё-моё. кэнсерны персонаж быў на рэлізе. Менавіта Торб. Як нас жорстка забіваюць. Ну. Што у нас за кіберкатлеты кіраюць ужо за пар? Вечар Таму суботы. Ну, падобна на то. Вечар суботы ніколі не бывае простым, трэба днём заўсёды гуляць. Бо ўвечары залятаюць трайхарды. Ага, эту штуку нельзя разбить. Бля. Дзякую. Я забрала обжектив. Угу. Добра. Ох, І халеры зрабілі таймінг на змену гэтага, блин, да ты задолбал! Не больш Мерся раздражняе. Мерся пісос лётае. Не Ну, яна ведаю, малайчына. Мерся мне ніяк не перашкаджае, затое гэты дай за мной просто ходзяць мне дебіл. Ну, зараз я яе заб'ю, чыста ўсё, забіла Мерсю. Блин. Я толькі сяду, ён адразу мне ў сраку раз. Нам трэба групацца. Я здохла. Трэба групацца, бо мы ідзем у сола, аддаем душу не Тодару. І паміраем. Мне душы, усе душы мне. Ну, все души, все для Тодора. Да як ты задолбал? Дай, що нічого тобі не дам, курва. Сюда ему ды дай. Ой. Даслаў Ой. скрыну ты гэта. Буде баема. Хто даслаў? М? Даслаў баеме скрын у ТГ, Хедхампер піша. Ой, добре. Мы як здохнем і прайграем, я погляджу. Блять, не зауважила. Ё-моё. Потные киберкотлеты. Як же классно. Я не ведаю, як вы можете падоўгу гэта гуляць. Бастион, реролл, Фармвиль. Ідзі ў сраку. Давай мы яго рэпортнем. Навошта? Ну, типу, Таму што гэта. ён мяне Фармвілем назваў? Ну, А Токсик. гэта дрэннае слово? Ну так. А ты як думаеш? Я не ведаю. Я заўсёды, ну, калі штосьці пішуць, я такая: ну добра, напэўна, я не ведаю, што гэта значыць, напэўна. Ну, ён літаральна сказаў, што я сраны фідзер. А. Блин, ну вось я нават не подумала. Токсики. Токсики, токсики. Ой. Так, Ты мне куды даслаў? О, у Discord. Зараз. Ці не ці У куды? ТГ ён напісаў. ТГ. Добра, зараз. Що там, скрин маска? Я не ведаю, що там за скрин зараз. Я думаю, так. Маски, які тарба мийнять. Так. Дзе? Напэўна, смешней было б толькі, калі б ён этого, мыйніў Бастіёна на рэлізе. Карацей, там дыялог у Твиттары. Ілон Маск запытваюць: «Do you main Torb on Overwatch?» Ён адказвае: «Yes». Яму адказваюць: «Fucking noob». Ну, блядь, так, я згодная. Пайшоў у сраку. Не, ну я насамрэч як бы супраць скілшэймінга. Ілона Маска, я не Але не бачу, чаму ну Ілон Маска можна, ну Маска можна. Не, ну просто разумееш, Торб гэта, ну, гэта заўсёды быў трол-пік. Ну, у сэнсе, я не ведаю, я разумею, што ёсць людзі, якія сур'ёзна вельмі любяць Торба, але, ну, не ведаю, у кам'юніці гэта, Я ну, сур'ёзна люблю Торба. Я реально не разумею, мне нават крыўдна крышачку, што яго сруць. Прычым абсалютна неабаснавана, ён класны, і ён дамажыць. Класны. Рэгай. Дамажыць нават калі ў цябе рукі са сракі, як у мяне. Гэта не значыць, што гэта херовы Паема. персонаж, разумееш? Так, так, запускаем. Так, давайте у классику. Не хочете? А, не будем у классику. Я Да і подумала, хоць у там рандомы, ще пофігу. Умираць. О, рандомные герои. Ось зараз. Памірайце, дык ну. Дык Так, я памірайце. смакчу гэтую гульню настолькі моцна, што мне ўсё роўна дзе смактаць. У. Такие все боньк, боньк, боньк. На жаль, не ў гэтым сэнсе. Ну, Дзе? Дзе? О. ну, боньк. Аднаго раза мала. Так, пакуль мы гэтае самае, слухай, Тодора, можа быць, мы заўтра будзем Што? снедаць сасіскамі ў цесце? У, а сосиски есть? Вось я закажу зараз Есть сосиски. захотелось. Сосиски ў цесце. Ну, не сосисок у тесте, але есть бы. Было б неблага. Калафёрчик есть? Internet connection. У мяне няма. А есть что поесть? Ёсць. Добра. Я сёння просто не ела дома, таму Кальрабі, дарэчы, даела? То? Кальрабі у цябе ў лядоўні. Я не, там а што гэта? Я ж табе казала, што гэта такая капуста. А, тая Украінская. капуста, якая. Так, не, я не даела. На смак, але, ну, саладзейшая. Не такая У мяне горкая. не было Класная. настрою яе чапаць. Таму яна для мяне выглядае гэта як пагроза, таму што гэта незнаёмае нешта. Трэба Я табе вельмі раю. Я Глядзі, табе падсядзеш на раю. фінаркату. Яна класная. Яна, тыпу, як гэта сказаць? Калі ты сочыш за вагай, напрыклад, яна супер класная, таму што яна якраз мае той баланс, які дазваляе табе яе жраць, вось кшталту. Яе можна есці, не асабліва лічыць колькі. Ну. Яна смачная, яна карысная, у ёй вельмі шмат усялякіх вітамінаў. Яна глікемічны індэкс моцна не гэтае самы нізкі будзе глікемічны індэкс, то бок есці нават ноччу. Ну, карацей, это сплошныя плюсы. Ну так. Яшчэ яна і смачная, гэта ж класна. Боже, потныя кіберкатлеты прыйшлі, а каткі не шукаюцца. Таму што потныя кіберкатлеты ідуць у анранкет і ранкет. А ў класіцы не сядзяць? Лепш няхай усе ідуць у ранкет. Мы там. А мы не ў класіку пайшлі, мы ў Mystery Heroes. Там заўсёды менш людзей сядзіць. Mystery Heroes. Якім я буду героем? Ой. Ай, скінчык не той. Як у гэта гуляць? А просто Трэба я скінчык ведаю. пераключыць. Ты памрэш і будзеш новым персонажам цалкам, таму. А што робіць Ешка? Таму глядзі, выходзіш і адразу ідзеш направа, О, ось праваруч, там жопу. фідзіш машыну, і все. Жопу пакеш. Prefer to work alone. But I suppose you will do. О, Ой, ты мне тут, Чакай, здаецца. О. Ой, ой, што ты мне засунула туды? Я табе буб раблю, божухна. Глядзі, а? Пастражца, а? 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 Заебись. Дык што робіць Ешка? ЗВС. Эха? Я не ведаю, я Божа, не. Добра ідзе. A fine Ха-ха-ха-ха-ха! О, гэта быў, конечно, флік. Эхам не гуляў. Бляха, які злы Люсёк. I need heal. Я не хил. Sorry. Sorry, guys. Дзе ён? Я б яго застрэліў. О, я могу лётаць. Цудоўна. Ай, наши памёрлі. Вылезь, вылезь, Люсёк. Боже, Зара, куды яго павяла? Стоять. А! Памры. Гэта жывая? Ну. Так. Вось, а кажаш, што ты смокчаш у гэтай гульні. Ну. Я Абсалютна не ведаю, як гэты персонаж гуляецца. Але жывеш. Барда Бачыш? пей хуха. Блин, вось вы сказалі пра гэтыя сасіскі ў цесце, як жа мне захацелася жраць. Таму што мой арганізм знянацку успомніў, што ўсё, што я ела сёння, гэта дзве капучынкі і дзве булачкі. Ну Всё. так сабе, конечно, если у табе рацион. Ён толькі снедаў сёння. Абед ён прапусціў, вячэру ён прапусціў. Нормально. Мяне все задавальняе. Ну я просто запозна да хаты вярнулася з тусоўкі з Дык як ты сяброўкай. мяне закалебала? Мяне забіла сіметрыю назад. Скаціна. І мяне забілі таксама. Так што ты кажаш, позна вярнулася? З тусоўкі з сяброўкай. Ну, тусоўка скончылася рана, просто я яшчэ у гандлёвым цэнтры 3 гадзіны была. І занадта позна вярнулася, і я ўжо, для мяне запозна, каб есці. Таму я не паела. А якая розніца, позна, не позна, калі ты будзеш есці? Ну, я калі запозна ем для сябе, мне пасля блага. Таму Ну, I need я healing. звычайна. Я ніколі такога не I need healing. Дзе healing? Я не А ведаю, няма О, хілінг. я нейкая фігня з аўтаматамі, я нават не ведаю, як яно называецца. Ай! No one can hide from my sight. Ідзі ў сраку. I totally feel alive. Там Райан амаль гатовы Дзе там? быў. Быў. Ну, у мяне дамага няма, каб яго Каля шчыты разбіць. А, ж. Все, Што, мне. адхіліўся, паскуда. Ой, нифига себе, я яшчэ і это надамажыў. Нифига себе. А, ну крыху больш, чым хілы. Ну, крыху больш, чым хілы. Арыса. Ларыса. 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 Ларыса, Ларыса. Ой, Адкуль тут гэта 40 фігня піліць? У гэтым горадзе 40 ступняў па Цельсію. Я Вот это actually пот. Горячая женщина железная. Так. Я завалила Райана нарэшце. Мы. Играть. Я якраз реснулась. Алікай. У нас хіл з'явіўся. Ай! А, у Все, нас забили у мою нас Арису. есть Она, у нас есть бабулька. Бабка? Бабка. Ну, яна наша бабка, У кедах? не бабуля. Як задзяўбаў мяне іхны крыс. Бля. Наш... Эрику забили. Боже. Так, я мовчаю. Я пакуль не ведаю. Мокры. Мне сёння Ай! толькі тыя персонажы, якімі я не ўмею гуляць. Цуку падобна, што пашанцавала. А не. Каціна. Don't worry, I'll be right Ой, што гэта ў мяне? А. Бля, меня забили. I'm here to support. Як? Не падняў. У мяне сёння была смажана каўбаса з бульбай і засоленай капустай, кажа Хедхантер. Ну ты, канешне, Хедхантер. Я паважаю, канешне, такі абед, але... Уф. Не дапамагаеш у гэтай складанай сітуацыі. Ты у нас одни хилы ці што? Поесть? М? Ты реально не можешь нават крышечку поесть? Мне пасля будзе блага і, ну, звычайна, ў такіх сітуацыях просто цярплю да заўтра. Ну, я падумаю над гэтым. Мажліва, я, карацей, падумаю трошачкі. Это жесть. Ну, О, ёсць такое. Але, ну, я ўсё адно паела сёння штосьці, таму насамрэч Так. не так хуёва. Мне будзе больш хуёва, чым калі я паем, калі я увогуле за дзень нічога не з'ела і мне пры гэтым хацелася паесці. Гэта, дарэчы, дзіўна працуе. Кшталту мне будзе ўсё адно, калі я нічога не хацела есці увесь дзень і не паела, мне будзе пофіг. Але калі я хацела есці і я не паела, то на наступны дзень мне будзе супер херова. Я не ведаю, як гэта працуе. Дзе не адно і тое ж, але ў залежнасці ад апетыту наступствы цалкам іншыя. Ну слухай, я тым больш не разумею, як гэта ў цябе працуе. Для мяне гучыць вельмі дзіўна. З улікам таго, што мне пашанцавала, хаця б у гэтым сэнсе РПП у мяне ніякіх няма, і у мяне тупо просто я хачу есці, я ем. Endorsement. Адзінае, што, типу, цяпер мне нельга перакусваць, і таму я ем кшталту тры разы ў дзень па распісе. Нормальный план. Тю-тю-тю-тю-тю. Манга? Боже, што гэта такое? Манга? Какое манга? Вось гэты мужик з гэтымі з кулямётамі, гэта Мауга. Мауга, так. Танк такі. RQ. Танк? Цісні RQ. Не, я пойду, напэўна, А. сабе гарбатку зраблю, што-небудзь у сябе закіну, таму што вы что-то там гаварылі, гаварылі, думаю, добра, паспрабую што-небудзь сабе закінуць. Паспрабуй. Не есці гэта ж таксама не. Ну Да я так. паела, я паела дзве булачкі і два капучынкі. Два капучынкі, абасрацца ты наелася. Вот ты обожралася просто. Ну, булачкі былі вельмі, вельмі найс. Жирненькія такія. Гэта былі сінабончыкі. Па сінабончыках я сам. На бонки. Вось вы не былі, у Кракаве ёсць вельмі класная кавярня з сінабоначкамі. Вось просто вось сёння мы там былі з сяброўкай, боже, а якія яны там. Они там Сінабон. ідэальныя, не занадта салодкія, як у сінабоне. У сінабоне там просто пипец, усё Але яны ўсё знікне. роўна суперцукровыя, нам усё роўна такое нельга. Але, но там сінабоначкі, яны не такія цукровыя. Каб яны там бесцукровыя Там нават былі. Там Так, нават яны веганскія бесцукровыя. сінабоначкі ёсць, разумееце, просто свята. Можна узяць капучынку на міндальным малаке і веганскую сінабоначку. Просто вось дзень цудоўны. Да. Што? Добра, пайшла я сабе гарбатку Давай, ставіць. бяжы. Калі ж хочаце пагуляць, я зараз выйду з цімы. Я хочу зрабіць лісака, пока ты ходзіш. А, добра. Так я туды это, буду завершаць гэта ўсё. Добра, стрым маеш на Ну, так. Ну, добра. Можам зрабіць паузу і потым пагуляць, калі хочаш. Ну, можна так. Угу. Ну, там звяжемся тады. Я тады якраз пайду павячэраю, то я увесь дзень нічога не еў. Таксама. Ну, можам. Не, ну, лісак ён у вас прыйдзе, калі Не, дык разам у дыскордзе не пажрэм. Ну, можам разам у дыскордзе пажэрці і ўсё. Можам, не праблема. Зараз я толькі рэйд скіну, таму Так. я тут. Зараз стрыміць вершнік сталкера другога, Локі разам з Шаграэлем і магільшчыкам гуляюць у Панікор. Эх. І на гэтым, мне здаецца, ўсё. А хто там першы быў? Вершнік гуляю у Сталкер 2. Эх. Я нават не ведаю, хто. Я на яго не падпісаны, напэўна, нават. Я могу скинуть спасылачку ў Дыскорд. Хочаш? Завершнік. Не кіновы? А, Ну, нейкі з новенькіх адносна, мне здаецца, можа, месяцы тры, два, дзесьці так, нават больш. Ага. У яго там нічога. Нічога? Ну. Сэнсе? Ён не стрым? Ну, у яго Там баннер просто зараз АФК. верціцца і ўсё. А, ну ясна. Тады, значыцца, кагосьці з тых, хто гуляе ў Панікор, там, не ведаю, Локі, Локі даўно не Давайте было, можа. Локі. Можем до Локі Локі. прыйсці, так. Экс. Як гэта ўсё робіцца? Каб ён там не расслабляўся. Локі рэкардсмен па біцах у цябе на канале. Во да яго. Во, кажа Хамбі. Дзе там гэтая Всё. кнопка? Локі. Кнопку згубіў. Ось она тут. Локі шэйх. Локі шэйх, так. Так. Лохі шэйк. Увогуле. На. Вадзічку нам. Ну. Поп'ем водички. Ніхто не кідаў. Эп. Каго яшчэ хтосьці ёсць? У яго трэці герой, я нават не ведаў гэтага чала. Кого? Прышпільненька. Не, вось хедхампер кінуў некага чаліка. А як анрэйд зрабіць? Пенсил. Дзе? Ну, Локі, ну, што тут? Да пайшлі Ну, я до зараз Локі. пагляджу. Я таксама зараз пагляджу, трэба зафолавіць. Ну, чалавек гуляе ў трэці герою, і на якой ён мове? Піша беларуская мова. Арыгана нават да яго прыйшла гадзіну таму. Блин. Мгм. А што, блин? Ну, кшталту хочацца новенькіх рэдзіць, але не мой стрым. Я б пайшла да яго, але стрым тодараўскі, Тодар вырашае, шэйху ці да новага. Хм-хм-хм-хм. Трэція героі. Трэція героі ці хорар, у якім яны маўчаць. Зрабі тое, за што малаток будзе ганарыцца табой. Да малатка схадзіць? Героя Малаток не стрыміць. Э? Малаток адпачывае. Малаток адпачывае. Кажу, проста малаточак будзе ганарыцца табой, калі ты абярэш трэці герояў. А пакуль мы трындзелі, нікога і не засталося ўжо. Всё, можна проста зварочвацца. Не, ну всё, значыць, да чала, які трэці герояў, ён дагэтуль стрыміць. Пагналі да яго. Пагналі. Так, Let's і тут go. гэта пісаць. Утрох просто заляцім. І ўсе зафолавім яго, каб ён парадаваўся, спадзяюсь, у яго алёрт ё. Raid has been created. Е, всё, засталіся мы ўтрох і трох да яго прыйдзем. Ей. Дзе, чаму кнопка знікла? О, мы ўжо прилетели. Да, прилетели. Не ведаю, давайте.